Justin. Ach fiú an fuaim a chasadh as, an féidir é a chur ar mute? Na ríomhairí seo? Níl siad sin istigh. Ó, b'fhearr leat go mbeadh siad ar oscailt. Tuig go n-amharcfadh níos fearr, cuma níos gnóthaí. Yeah, yeah, oh sorry, yeah, yeah, pé rud. Just é a fhágáil ar mute daoibhse agus just Seán amháin. Agus nuair atá Seán uaidh ansin just a ríomhaire siúd a chasadh píosa i dtreo an cheamara. Close Joe. Istigh, ó, b'fhearr leat go mbeadh siad ar oscailt. Tuig go n-amharcfadh níos fearr, cuma níos gnóthaí. Yeah, yeah, oh sorry, yeah, yeah, pé rud. Agus tá Coláiste an Eachréidh istigh. Okay. So is dócha just fáilte a chur rompu agus then iarraidh ar Barbara, bhfuil sibh socair le cúrsaí fuaime? Tá sinne go breá. Just má thiontaíonn Seán an ríomhaire. Sean, if you come this way. Yeah. This way. Yeah. Keep coming and, this and way. Turn, and turn. Turn the ríomhaire that Yeah. way. Yeah, that, and a little more. Thank you. Yeah, This way? Sin é, yeah, go raibh míle maith agat. So go mbeidh ligint so Gary mise cúpla focal agus mé Barbara. Okay. Mar deirim, tá súil agam cainte ó Barbara a chur isteach sa tuairisc go maith. Sin é, yeah. Labhair Seán léi so tá sí ag rá faoi sin. Dia dhaoibh. Sin am tá sé an Cloisim sibhse Seán. Cloiseann sibhse muide? Cloiseann muid thú. All right, iontach. Cén bhfuil gach duine uaibh bhfuil? Maith sibh, maith sibh. All right. Gabh i leith a chairde míle buíochas as a bheith linn. A Bharbara, ar mhaith leat cúpla focal a rá ar son Choláiste Eachréidh? Cinnte. So Dia dhaoibh inniu. Is muide Coláiste an Eachréidh agus tá muid fíorbhródúil dhul agus tús oifigiúil a chur le Comhrá 23. Tá muid seo le roinnt mhaith blianta anois ó 2015 agus is mór go deo an onóir dúinn go bhfuil deis tugtha dhúinn a bheith mar tús a chur leis. Is breá le bhur daltaí an ardán seo, is áit a dhéanann muid ceiliúradh agus taispeánann muid don domhan mhór cé chomh bródúil atá muid as ár nGaeilge, ár dteanga agus tá uainn í roinnt le chuile dhuine beo amuigh ansin. So tús iontach le Comhrá 23 le cúnamh Dé. Míle buíochas. Maith sibh. So anseo inniu tá mná tí agam, so beidh Aedín Breathnach as bliain 6, beidh sí sin ar ceann de na mná tí sin, tá Danielle Nic Giolla Phádraig agam mar an dara bean tí as an séú bliain agus ar ndóigh an tríú duine, siod í Sarah. Agus sin, díreach taobh thiar dhóibh sin, feicfidh tú ansin, tá daoine an Coiste Gaeilge againn, tá Eoin agus Eoin, Saoirse, Emer, Aisling, Luca agus tá daltaí bliain 1 taobh thiar. Agus bliain a dó ansin, ar aghaidh linn, agus trí, agus tá muid seo le Máistir Páraic, a bhíonns linn ar an Choiste Gaeilge. So, ar aghaidh libh, daoine. Maith sibh uilig. Maith sibh. Maith sibh. Maith sibh. Okay. Just one second, just stop a second. Well, thig leat sin labhairt leofa. Rachaidh tusa. So. Sea. So Aedín, seo cé tá anseo againn inniu anois inniu tá an Coiste Gaeilge. Luca, cé mhéad bliain tá tú féin ar an Choiste Gaeilge? Ó thosaigh mé féin ar an gcoiste nuair a bhí mé i mbliain. Agus cén bhliain atá tú anois? Is an idirbhliain. Ah. Céard fút féin, Aislinn? Bhí mé anseo ó dara bliain. Céard é an rud is deise leat féin faoin Choiste Gaeilge, Emer? Céard é an rud is deise leat féin faoin Choiste Gaeilge? A bheith ceangal le gach uile duine sa scoil agus chun an Ghaeilge a chur chun cinn agus na lá amuigh ón scoil freisin tá sí go hiontach. Sarah, céard é an lá is deise a thaitnigh leatsa a bhí taobh amuigh den scoil? Na lá ar dtéis a thart na sna imeachtaí a bhíonn ar siúl taobh amuigh den scoil agus bíonn spraoi againn trí mheán na Gaeilge. Fear mór díospóireacht tú fhéin, Eoin. Inis dúinn faoi na díospóireachtaí a bhí tú páirteach ann. Sea, cinnte, anuraidh bhí díospóireacht agus bhí chuaigh go dtí an Leathchraobh na hÉireann i díospóireacht le haghaidh na scoile ar fad, sóisear agus sinsir, a d'éirigh go han-mhaith linn sa deireadh. Iontach, iontach. Agus Saoirse, an féidir leat labhairt liom faoi an córas aitheanta labhairt na Gaeilge, na comharthaí Gaeilge a bhfuil déanta ag an scoil? Sea, so an bhliain seo caite rinne muid na comharthaí glasa, sin sórt córas pointí saghas éigin. Thuilltear na pointí glasa nuair a bhíonn like Gaeilge maith á úsáid agat agus tá 10 cinn ceapaim ag cur trí gach mí agus tá. Like rudaí chun buachaint sa seachtain ceapaim tá €5 don dalta leis an méid sin agus so bhí tá sé an rang leis an méid sin acu. Iontach, iontach. Bhfuil aon cártaí buaite ag aon duine anseo? Yeah, Ó, yeah. iontach, iontach, iontach. Um, Aisling, uh, Gaoth Dobhair, labhair liom faoi. Tá cúig cúpla suas cuid den suas Gaoth Dobhair mbus agus cúpla scoil eile le díospóireacht a dhéanamh. Chuaigh Colm a bhfuil imithe anois suas agus labhair sé ar feadh cúpla nóiméad. Chuaigh muid ar aghaidh le é a rá don pholaiteoirí a raibh san áit agus bhí muid sa tóir ar bhuaigh. Iontach, iontach, an-spéisiúil. Luca, an cúrsa ginearálta Chonradh na Gaeilge, céard é sin? Ní raibh ann ach cúpla rudaí a dhéanamh faoi Ghaeilge a fhorbairt sa bpobal, i bpobal na scoile agus chomh maith leis sin inár bpobail áitiúil. Iontach, iontach, agus ar bhain tú taitneamh as é sin? Creidim gur bhain gach éinne a bhí ann an-taitneamh as. An-bhuntáistiúil. Emer, chuaigh tú féin go dtí Bronnadh na Gaelbhratach i Baile Átha Cliath, an raibh sé sin anuraidh? Sea, bhí sin anuraidh, bhí an t-ádh liom, chuaigh mé dhá uair anois. Bhí an spraoi den scoth againn ar dtús. Téim chuig halla mór agus bíonn go leor daoine atá bainteach leis an Ghaelbhratach, atá bainteach le Conradh na Gaeilge scata, bíonn siad ag labhairt faoi faoi postanna a bhí acu leis an Ghaeilge, faoi an scoil, an raibh siad i Gaelscoil nó ar phioc siad suas an Ghaeilge amuigh ón scoil agus tá sé an-suimiúil chun sórt saol duine atá ann leis an Ghaeilge nó nuair a phioc siad suas an Ghaeilge tar éis. Tá sé an-suimiúil. Agus tú féin, cén áit a fuair tusa an Ghaeilge? So, fuair mé mo Ghaeilge ar scoil, fuair mé sa i mo scoil náisiúnta, Scoil Uí Chearnaigh, labhair muid go leor Gaeilge ansin agus ansin bhí mé ag iarraidh mo Ghaeilge Bhí mé ag iarraidh m'oideachas a dhéanamh go léir trí Ghaeilge agus sin agus chuaigh ár seanmháistir sa teach inár scoil agus bhí fhios agam ansin bhí mé ag iarraidh Gaeilge a dhéanamh san sa meánscoil ansin. Agus céard faoi an ollscoil, an bhfuil tú ag smaoineamh dul ar aghaidh chun Gaeilge a dhéanamh or aon rud mar sin? Sea, sílim Níl fhios agam cad ba mhaith liom a dhéanamh ach tá mo mham mar altra agus tá sí tá sí ag déanamh cúrsa i Gaillimh anois, sa chathair, atá bainteach leis an leigheas le Gaeilge. Agus sílim b'fhéidir 25 nó 26 beidh sé riachtanach Gaeilge a fhoghlaim leis an leigheas agus leis an altracht sin freisin. Go leor deiseanna ann anois leis an Ghaeilge. Tábhachtach go gcoinneoidh muid an Ghaeilge beo agus an teanga a thabhairt áit na So, so céard é spriocanna atá os bhur gcomhair i mbliana anois? Yeah, céard tá muid ag iarraidh féachaint leis an Ghaeilge an bhliain seo? Aon rud nua ag teacht suas, aon rud céard iad na spriocanna? Well, tá muid just ag iarraidh an Ghaeilge a spreagadh le níos mó like um, seachas é a bheith mar ábhar scoile is teanga é freisin a bhíonn á labhairt ag daoine timpeall an domhain. Iontach, iontach agus tá na cártaí Gaeilge sin ag cur sin chun cinn go hollmhór. An bhfeiceann sibh go bhfuil daoine ag úsáid an Ghaeilge i bhfad níos mó timpeall na scoile? Sea, mar like bíonn déanann uaireanta na múinteoirí dearmad air ach ansin bíonn siad like oh tá na cártaí Gaeilge agam. An-spraíúil freisin cosúil le cluiche é. Cad é an rud is deise féin faoi Seachtain na Gaeilge, Emer? Faoi Seachtain na Gaeilge? Is aoibhinn liom an siúlóid a dhéanann an scoil go léir timpeall Bhaile Átha an Rí agus bíonn damhsa an dreoilín tar éis é sin, is aoibhinn liom damhsa an dreoilín agus bímid ag cleachtadh gach uile lá den seachtain roimhe agus ansin bíonn comórtas againn. Sea, is lá iontach é, sílim. Agus fuair muid na hataí glasa álainn seo isteach. Bhí gach duine ag caitheamh na hacaí sin agus ag déanamh damhsa an dreoilín so. So Eoin, le haghaidh Amhrán an Dreoilín, ndearna sibhse aon rud difriúil? Rinne, bhí muid ag déanamh damhsaí agus rinne muid damhsaí súl agus bhí gach duine ag déanamh rudaí difriúla, ag rith tríd línte is rudaí, bhí sé an-craiceáilte ag an tús ach tháinig sé le chéile faoi dheireadh. Cé mhéad cleachtadh a rinne sibh air? Ó, an iomarca i ndáiríre. An raibh an bua agaibh sa deireadh? Ní raibh. Cén grúpa a bhuaigh an comórtas sin? Rang eile. Iontach, iontach. I mbliana cén grúpa atá ag dul a bhuachaint? An deireadh. An duais, cén duais a raibh á fháil againn? Ceapaim go bhfuair muid pancóga, ceapaim daoine seo á soláthar Bhí sin muid, eh? Rinne múinteoir Gary sin, an ndearna? Bíonn tú ag seinnt ceoil ansin tú féin Aisling, cén uirlis a sheinneann tú? Seinnim feadóg mhór, feadóg stáin agus an pianó bíonn sa grúpa trad sin ar an Máirt agus bíonn an-spraoi againn ansin. Bhfuil traidisiún láidir i trad anseo, Baile Átha Rí? Sea. Tá. Is bhfuil aon uirlis, cén uirlis a bhíonns tú féin ag seinnt ansin, Luca? Seinnim an dordghiotár. Agus mbíonn tú ag amhránaíocht as Gaeilge? Mé ag triail cúpla rudaí a scríobh trí Ghaeilge. Bíonn tusa ag amhránaíocht as Gaeilge, Emer, an mbíonn? Bíonn, tá mé ag fáil mo cheann anois agus tá mé i gcónaí ag foghlaim amhráin tapúla agus téim chuig seisiún gach Déardaoin agus i gcónaí bíonn am againn chun amhrán a chanadh. Sea, sílim go bhfuil na amhráin Gaeilge an-tapaí, tá siad mar amhráin is fearr. Sin níos éasca. Damhsóir den scoth thú Sarah, bhfuil aon damhsa, an mbíonn tú ag déanamh aon damhsa ar an sean-nós? So Saoirse, no, Sarah, is damhsóir iontach thú. An mbíonn tú ag damhsa ar an sean-nós? No, ní bhím ag damhsa sean-nós, no, ní Rinne, Damhsóir den scoth anseo í. Yeah. Alright. So mar sin, so lámh suas na daoine atá in ann damhsa anseo. Duine? Ó, a lámh thall ansin, anseo. Gach duine eile, Sin. dreoilíní. Yeah. Tá muid ábalta, come on, tá muid ábalta. Um, so um, um, bhí uh, bhí cuid agaibh páirteach anseo sa ceoldráma anuraidh nó arú anuraidh freisin sibhse a chailíní um, Yeah. sibh féin. Yeah. So um, cén páirt a bhí agat féin Daniel? Bhí mise Sandy agus Mise Frenchie, rinne muid rinne muid Grease. Grease, yeah. Mise Cha Cha. So bhí sí ag damhsa ag damhsa sin an páirt a bhí aici ag damhsa. Yeah. I don't sé iontach. Rinne muid an ceoldráma trí Ghaeilge um, ach yeah, dar ndóigh. Agus tá mé ag ceapadh gur thuig gach duine a bhí like, na moms agus na dads a bhí ag suí Bhí Gaeilge ag mo thuistí ach like, thuig siad cad a bhí á tharlú. Leis an aisteoireacht iontach. Yeah, Thuig yeah, gach duine. yeah. Agus is bealach an-deas an Ghaeilge a thabhairt isteach. So, Bhí pobal Átha Rí an-bhródúil asti, nach raibh agus pobal na scoile freisin. Ba chóir dóibh a bheith, bhí muid freisin. Let's go, yeah, let's go. Agus anuraidh faoi Léiríonn seo an cúlra bhí. Mamma Mia. Mamma Mia. Bhí tusa ag canadh. A bhí, bhí mé ag canadh amhrán amháin agus a yeah, bhí an ceoldráma den scoth againn. Seo is páirt iontach mór den idirbhliain é agus le haghaidh na daoine go háirithe na daoine atá ag déanamh an ceoldráma an bhliain seo, sílim go bhfuil sé an t-am is fearr den idirbhliain agus ceanglaíonn siad ceanglaíonn sé gach uile duine sa rang le chéile. Sea, tá sé iontach tábhachtach le haghaidh sin agus yeah, tóg d'am é mar théann sé ró-thapaidh, tá mé fós ag mothú go bhfuil mé san idirbhliain. Cad faoin turas thar lear, Emer? Turas thar lear. Ó, bhí sé mo Sílim nach raibh mé ar eitleán ó bhí mé 4 bliana d'aois. Bhí mé an-scanraithe ar fad agam ach an t-am iontach é. Chuaigh muid ag gach áit, chuaigh muid chuig Verona ar an chéad lá, Venice, Gardaland. Loch Garda tá sí just as den scoth an Iodáil agus bhfuil sibhse ag dul chuig an Iodáil an bhliain seo? Beidh. Ó beidh am den scoth agaibh agus tá a mháistreás Áine atá i gceannas ar an idirbhliain tá sí go hiontach le haghaidh gach rud eile a dhéanamh. Triail gach rud, triail an uachtar reoite, tá sé an uachtar reoite is fearr sa domhan sílim. Cá raibh sibhse a chailíní? Bhí muid san áit chéanna. So is ea. Áit ceannann céanna bhí muid Loch Garda. So rinne muid na imeachtaí céanna agus bhain muid turas is fearr riamh. Agus bhí sé go hálainn dul ar an turas le do chairde ar fad seachas a dul ar na deartháir agus deirfiúr. Turas an-difriúil a bhí ach Caithfidh tú an bia ar fad a bhlaiseadh le. Sin an rud is fearr an bia san Iodáil. Sin pasta. Pasta. Pizza. Pizza. Ó, pizza. Beidh bia againn níos deireanaí, but níl sé againn sin. So, so más muid ag bogadh ar aghaidh ansin go dtí b'fhéidir bliain a haon, níl ceoldráma. No. So, so má bheidh le bliain a haon tíocht isteach anois agus má suím muid ag cuid an siar píosa. Fáilte bliain a haon. Conas atá sibh? Maith. Deas sibh go léir a fheiceáil. So tá Caoimhe, Caoimhe agus Isabella David, Danu, an bhfuil sin i gceart agam? Perfect. Laura agus Dara. Conas go bhfuil sibh go léir? Maith. Yeah. Inis dom faoi an turas Ceapach na gCapall a bhí agaibhse, Isabella. Bhí sé an-mhaith, bhí an craic go léir againn. Céard a bhí á dhéanamh agaibh ann? Bhí muid ag déanamh go leor rudaí san uisce, like bhí muid ag déanamh cadhcáil, bhí muid ag déanamh like like bhí muid ar an oileán seo agus bhí muid ag dul tríd like go leor rudaí agus fuair bhí sé an-craic agus rinne Chuaigh muid ar siúlóid tríd like bhí sé an-mhaith agus bhí an bhí muid ag spraoi sacar ar an féar an ar a raibh um am breise againn. Ó iontach, an raibh sibh briste suas sa seomraí beaga freisin? Yeah. Cé mhéad a bhí sa seomra? Triúr. Triúr nó ceathrar. Ó iontach, iontach. An rinne sibh an siúlóid tríd an abhainn freisin? Yeah. Yeah, sin píosa craic, nuair a bhí mise sa chéad bhliain, yeah. Cuimhin liom é sin. Agus an déanamh an bricfeasta agus an glanadh suas. Yeah. Yeah, mar aon duine anseo ar maidin. Bricfeasta, yeah. Bhí sé. Uafásach. Yeah, ní raibh. Agus anois, céard é an difríocht idir an bunscoil agus an meánscoil díobh? So, Dara. I mo thuairimse an príomhdhifríocht ná lá níos faide ag dul ó leathuair tar éis a dó, 3 a chlog go 4 a chlog. Yeah, an raibh sin deacair oraibh dul ó leathuair tar éis a dó, 3 a chlog go dtí 4 nó an raibh sé thall leis nó just uair eile ar scoil? Bhí sé deacair ach ceapaim go bhfuil ag dul i dtaithí air anois. Yeah, céard iad na hábhair gur phioc sibh nó an bhfuil sibh fós ag Ó, tá sibh fós ag déanamh é. Céard tá sibh i mbun faoi láthair, Laura? Tá mé ag déanamh ar an tseachtain seo tá mé ag déanamh gnó, tíreolas agus modheolaithe. Ó, iontach, cad a cheapann tú faoi? Is maith liom. Ó, sin an fírinne. Yeah. Céard faoi Yeah, no. Danu brón orm faoi tusa céard iad na hábhair atá á dhéanamh agat faoi láthair? Aclaí Amada agus Aclaí Amada agus An bhfuil sé ceann de na hábhair praiticiúil nó ábhar mar tíreolas? Agus suas go dtí seo, cad é an t-ábhar is fearr libh? An Le Turlock. Gach duine, adhmadóireacht. I ndáiríre, sin iontach le haghaidh Turlough, beidh rang nua aige. Agus an bhfuil seo Ted? Yeah, Dia duit, conas atá tú? Yeah, céard a cheap tú tusa faoi an turas ag Ceapach na gCapall? Yeah. Gur an páirt is fearrde. Sa oíche, Ar bhí sibh i bhur gcodladh de? Sa codladh. An rinne sibh an tóraíocht taisce sa oíche freisin? Yeah, bhí sé sin iontach. Rith timpeall an áit. An dorcha amuigh. Agus inis dom an bhfuil sé fós adhmadóireacht do ábhar is fearr go dtí seo? Yeah. Cad faoi na hábhair eile? Céard é like an ábhar is measa Níl aon ábhar, níl aon ábhar. No, maith libh gach ceann. Agus cén uair a mbeidh sibh ag piocadh bhur ábhar an bhfuil fhios agaibh go fóill? Seachtain seo chugainn. Pioc cinn maithe, beidh sibh á déanamh iad le haghaidh an chéad 3 bliain eile. Agus bhfuil aon rud eile déanta agaibh i mbliana? An turas siúil nó siúlóid? Rinne muid rinne muid an rud trí Bhaile an Mhúraigh like ar an ar an chéad dara lá chéad nó dara lá agus bhí Chuir taisce agus ansin bhí uachtar reoite tar éis. An bhfuair aon duine anseo an tóraíocht taisce? No, no, no. Bhuaigh mo ghrúpa é, An bródúil as sin. An cuimhin libhse bhur chéad lá ar scoil? An cuimhin libhse an chéad bhliain? Píosaí de, ní cuimhin like bhí muid ar deireadh scoil. Yeah, bhí muid fós ansin sna exams. Different, different. Yeah. An ceann eile i mo chroí le. Yeah. Bhí an t-atmaisféar just go hálainn. Bhí orainn siúl taobh amuigh chun dul chuig gach rang. Ach bhí sé uafásach, bhí sé ag cur báistí. Bhí sé ag cur báistí, oh no. But an scoil seo go deas freisin. Bhí áit na eolaíochta go hálainn againn sa saotharlann den scoth. An an yeah. Agus ar rinne sibh mórán eolaíocht sa mbunscoil? No. Seo bhur chéad uair riamh ag eolaíocht. Cad a ceapann sibh faoi? An dtaitníonn sé libh? Yeah, ma. An bhfuil aon turgnamh déanta agaibh? No. No, ní go fóill. Ach gairid. An bhfuil an microscope úsáidte agat? B'amhlaidh a úsáideann siad sin an rud is fearr, rud is fearr na turgnaimh ar fad. Rialacha saotharlann. Yeah. Yeah, rinne muid é sin an chéad lá. So, Iontach, iontach. Agus fuair muid agus fuair muid múinteoir nua Seán. Againne le haghaidh eolaíochta, yeah. Ceoldráma. Ceoldráma. Well, go raibh míle maith agat, bhí sé iontach labhairt libh. Bain taitneamh as bhur am lóin. Right, tá na daoine ón ceoldráma chun teacht isteach agus labhairt linn anois. Tá am Okay, so Finn, Alyssa agus Luca. Cén ceoldráma atá á dhéanamh agaibh i mbliana? Back to the 80s. Cá bhfuil sibh ag smaoineamh faoi sin? An dtaitníonn sé libh go dtí seo? Thaitin sé go mór. Well, is maith liomsa é. Téim abhaile gach lá le Footloose i mo cheann. So an páirt agaibh sa cheoldráma? Okay, inis dom. Is mise Tiffany agus Is mise Corey Junior. Okay. Corey Junior. Corey Junior, okay. Agus is mise Fergal Bobby McFerrin the third. Okay, b'fhéidir sin athrá sin arís. Fergal Bobby McFerrin the third. Fergal Bobby McFerrin the third. Okay, Ainm gearr é sin. Oh, well. So I'm sin like 340. Yeah. Cén sórt daoine sibh sa cheoldráma? Níl a rian saol ach sa cheoldráma. Is é Corey Junior an charachtar is fearr, tá sé go deas le gach duine. Okay. Tá Tiffany tá sí cineál aisteach, like uaireanta tá sí go deas agus uaireanta tá sí cineál gránna le Corey. Okay. Agus Fergal, Fergal bocht, Fergal. Is fuath le chuile dhuine Fergal. Fergal bocht. Á mar ó tá seisean ait, tá smaointe aite aige, tá seisean Tá sé amach smaoineamh faoi teicneolaíocht i gcónaí. Tá an elf alleged nerd. Agus deireann cock ar an rud céanna. Yeah, yeah, múinteoir. So bhfuil go leor like príomhpháirteanna i bhur gceoldráma? Like an bhfuil like línte ag go leor daoine? Yeah. Well, níl a lán, yeah, like, yeah, níl a lán lads san like rang so tá príomhpháirt ag beagnach gach lad. Oh, Yeah. sin go maith. Yeah. Agus bhfuil sibh ag baint taitneamh as go dtí seo ar aon nós? Yeah. Cén pháirt is fearr libh, an aisteoireacht, an damhsa, an canadh? Taitníonn an aisteoireacht liom ach is grúpa níos lú é sin. Okay. Agus ansin déanann muid damhsa agus tá sé gach duine, tá sé like Yeah. an like Chuile háit, tá gach chuile háit, oh yeah. Agus é ag teacht le chéile. Cathain atá sé ar siúl? Um, tráthnóna an cúigiú agus an, no, an cúigiú lá déag agus an séú lá déag de mí. Oh. One true sin. Yeah. Sin go deimhin. Ah, beidh rud éigin le suas le deireadh an tseachtain, Dé hAoine, yeah, Dé hAoine. Ó, níl sé ar siúl Dé hAoine. Ní raibh siad ábalta an ceol a fháil ar Dé hAoine, so Déardaoin. All right, mar scrúduithe. Déardaoin agus Dé Céadaoin, yeah. B'fhéidir beidh ríomhaí beaga ann. Yeah. Yeah. So bhfuil aon like amhránaíocht á dhéanamh agaibh? Like an bhfuil aon taithí agaibh ag déanamh Um, an well, rud seo? Finn, tá Finn. Uh, yeah, so I'm doing like growing up live, cúpla bliain anois b'fhéidir Like- 11, uh, Trading Places is the uh, Gaillimh agus Cén sin ann? yeah, tá sé iontach, like is aoibhinn liom an aisteoireacht, tá mo chroí isteach ann, Yeah. so tá sé go maith chun teacht isteach ar scoil agus aisteoireacht a Yeah. dhéanamh in ann like mata nó rud éigin mar sin. Yeah. Rinne mise aisteoireacht le cúpla bliain freisin, rinne mé cúpla ceoldráma, like rinne mé Grease. Agus rinne mé High School Musical actually ach níl sé chomh proifisiúnta ná. Agus tá go leor taithí agat. Agus tusa Luca. Ó níl aon taithí agam. No. Caife stop. Stop Fergal. Seo an rolla seo leis an amhrán iontach seo. So an gcaithfidh sibh canadh sa cheoldráma? Like, cén amhrán a bhíonn an canadh? Well, tá amhrán ag mise agus Alyssa mar tá Corey iontach smaointe i Tiffany sin é an rud ach um, Tá Tiffany cineál gránna. yeah yeah Romeo and Juliet. Times my life Oh, yeah. Dirty Dancing. I'm not aware. Yeah. Uh, Didn't she run lift more? Oh, no. No. Ach um, tá amhrán agamsa freisin le leaid darb ainm Jamie ag uh, troid in aghaidh Tiffany like le haghaidh Tiffany. So that's it. Um, I would walk 500 miles. Oh, yes. Yeah. Mise ag seasamh ansin agus an bheirt buachaillí ag Troid. Agus aon amhrán agat sa cheoldráma? Beidh mé féin ag canadh uh, Video Killed the Radio Star. Oh, yes, yes. Oh, tá na amhrán. Beidh na múinteoirí go léir ag damhsa. Yeah. Caithfidh sé go mór le Lorraine. Gach uair ag damhsa tá sí ag teacht amach as an oifig just like tá sé iontach. Like yeah, like well tá an aisteoireacht go maith, tá rud éigin spéisiúil faoi an damhsa. Yeah. Just like caite amach é ach tá sé go maith ach tá sé. An dtéann sibh mórán cleachtadh like ar sin like le linn ranganna? No, tá sé gach Dé hAoine agus sin ar. Tá sé ar an am clár like. Agus leis an aisteoireacht ansin an gcuireann sibh amach as aon ranganna breise? Ní bhfuil. Maith. Yeah. Go like cleachtadh breise. Bhain sibh amach as an rang mata. Mata agus oideachas. Ceapaim go bhfuil time with bugger right? Well, Well, aon rud actually eile déanta agaibh i mbliana? Aon turas ceoil? Bhí muid go Delphi. Delphi, ó, labhair liom faoi é sin. Bhí sé suimiúil. Anois a haon, eisean agus na leaids eile sa seomra liom suas an oíche ar fad. Tá brón orm. Caint, caint, caint. Caint, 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 yeah. Troid mé. Bhí siad mar cailíní sa seomra. Cén sórt rudaí a bhí á dhéanamh agaibh? Bhí muid ag draíochtáil agus bhí sé iontach ach deacair. Deacair. An-deacair. Rith muid trí portach agus bhí an uisce just ní raibh sé like portach ceart, sé just uisce salach. Yeah, uisce salach, sin é. Agus bhí muid like ag léimt isteach ann ó. Oh yeah. Tá sé scriosta anois. Yeah. Ní raibh sé in ann an dan brúigh é. Corcra imithe. Yeah. Ach bhí sí oh bhí sí chomh sách tá like tá like step ansin le brógaí daoine eile agus tá like brógaí an-deas ansin just talamh agus bhí mé actually ag iarraidh dul abhaile. Bhí sin freisin ag an oíche. Oh yeah bhí yeah agus bhí um marshmallows Oh Bhí air Big early Bhí an áit suas. Tá sé bhliain anois. Labhair liom faoi. Agus anois beidh muid ag labhairt le daoine faoin Ghaeltacht. So beidh Iontach. So beidh Oisín, Conor, Matthew, Carla, Conor agus Aodh. Aideen. Aideen. Ainm céanna liomsa. So chuaigh sibhse go léir go dtí an Ghaeltacht an samhradh seo an raibh sé? Seo, yeah. Iontach. Ar chuaigh sibh go dtí an Ghaeltacht céanna or cén cén áit a chuaigh sibh? Chuaigh chuaigh mise agus Oisín go dtí an ceann céanna. Cén áit a chuaigh sibhse? Coláiste Sheosaimh, Carna. Carna. Ó, níor chuala mé an ceann sin cheana féin. Agus cén sórt rudaí ar dhearna sibh ansin? Spórt na céilí agus ranganna sa maidin. Ó, iontach, iontach, iontach. Agus ar d'fhan sibh le bean an tí le haghaidh Yeah. seachtain? Mar sin go deas. Really? Cé mhéad daoine eile a raibh ag fanacht sa teach an raibh go leor agaibh? 12. Haon duine dhéag. Cad raibh an bord cosúil le ag bricfeasta an raibh just mílte leaid timpeall an bhoird. Oh yeah. D'ith sibh an gach rud ansin. Céard faoi thall anseo cén Ghaeltacht ar chuaigh sibhse ann? Drumree, Contae na Mí. Contae na Mí! Wow! Iontach. Agus bhí tú chomh fhada ó do theach? Bhí, bhí. Bhí tú abhaile ar an deireadh seachtaine nó raibh tú imithe le haghaidh an trí seachtain? Gach Domhnach tháinig mo thuismitheoirí agus bhí muid amach. Gleoite, gleoite, bhí ceann deacair tháinig. Agus ar dhearna tusa na rudaí céanna le na lads? Sea, bhí. Cén fhad a mhair bhur like ranganna? Ceithre nóiméad, sea. Yeah, agus ansin bhí like 20 nóiméad briseadh nó. Oh, okay, ní raibh againn. Agus tusa, thall anseo, cén Ghaeltacht atá tusa ann? Coláiste na nOileán. Agus cén áit a bhfuil sé sin? Leitir Móir. Leitir Móir, right. Agus an raibh sé trí seachtainí freisin? Bhí sé dhá sheachtain. Dhá sheachtain, ah right. Agus rudaí céanna le na lads? Yeah, rudaí céanna. Agus tusa, ní raibh mé ag labhairt leat cheana féin. Yeah, Coláiste San Joseph freisin. Ó, iontach, iontach, iontach. Agus bhain tú taitneamh as? Yeah. Ar rinne sibh go leor cairde ann ach an fós i dteagmháil le daoine? An gceapann sibh go léir gur tháinig feabhas ar do Ghaeilge mar gheall ar Sin an príomhrud. Yeah. An raibh sibh ag labhairt Gaeilge an t-am ar fad? Yeah. An raibh siad dian ar an Ghaeilge? Céard céard a tharla? An raibh an leabhar rud? Bhí leabhar ar an leabhar Oh yeah. Oh. Ní ní fuair aon duine anseo seolta abhaile, no? Gach gach duine anseo go maith. Iontach. An an raibh aon rud éagsúla i do Ghaeltacht nach aon rud ar sheas amach? Bhí muid go dtí an an trá cúpla uair then. Oh, exact. Raibh an aimsir go deas. Bhí sé an. Cén mí a raibh tú ann? An Chéadaoin. Meitheamh. Oh yeah, bhí an bhí an aimsir an aimsir go hálainn. Ní raibh an aimsir go maith mí Iúil. Bhí go leor smuggler ann. Sin mar thoradh den téamh domhanda ar fad atá ag tarlú gach Mar sin na cinn donn nó na cinn corcra? Nimhneach. Oh yeah, na cinn donn. Oh yeah. Na cinn sin ceart go leor ach na cinn donn like oh tá siad chomh pianmhar. Oh no. Ar ar dúisigh go luath ar maidin then. Ar an Satharn nó ar an Domhnach bhí muid in ann codladh isteach. Céard a tharla le bhur bhfón póca ar a thóg siad? Bhí siad againn le haghaidh an chéad oíche ach thóg siad é. Uair agaibh gach oíche. Uair gach oíche. Sin am sin am. Is 30 nóiméad gach seachtain. Yeah. An raibh sibh ceart go leor gan an fón le haghaidh an seachtain? Ní fuair sibh Fón oíche. Ní raibh tú in ann teagmháil le do thuistí nó na Ní bheadh mé in ann é sin a dhéanamh like ní. Ach an bhfuair tú like bhur do fón ar ais ar an Domhnach ar bhí sé go Sea. Okay. Céard faoi tusa cén céard raibh an chéad an fón? Yeah, bhí like 30 nóiméad gach seachtain. Gach seachtain. Ní bheadh mé in ann é sin a dhéanamh. No. Níl sé chomh deacair sin. Bhfuil sé go maith don sláinte agus gach rud mar sin gan bheith ar an bhfón. I'd say bhí mise ar an bhfón b'fhéidir 3 uair in aghaidh an lá, like níos mó ná sin. Mé dé sin tá Oh, sin go dona. So rinne sibh aon rud deas like aon turas siopa turas álainn like an cathair uair amháin like i nGaillimh an siopadóir go dtí Leisureland. Leisureland ó áine. An raibh céilís agaibh gach Gach oíche. Raibh like Bhí disco. Oh, disco an Ar ar gléas tú a tharla. Sea, bhí tae gach lá. So ar d'fhoghlaim sibh dance, go leor damhsa éagsúla? Sea. Sea, an dreoilín. An dreoilín, ó wow. Beidh sibh beidh sibhse iontach le haghaidh Seachtain na Demo Gaeilge. beag a dhéanamh. Demo beag. Bhfuil mé dearmad ar an damhsa. Ó, ní dhearna. Rinne tú é inné, Rinne tú é inné. Beidh sibh go léir An raibh sé dreoilín difriúil or ón scoil nó No, an chéan ceann céanna, sea. Céanna, beidh sibh. Beidh caithfidh bhur grúpa an duais a bhuachan sa bhliain le haghaidh Seachtain na Gaeilge an comórtas dreoilín. Yeah. Yeah. Ní maith. Ní maith leat an dreoilín? Amach leat. Tá sé pianmhar. Oh no, it's nonsense. Okay. Tá raibh like na rudaí céanna á dhéanamh agus i do Ghaeltacht. An chéile gach oíche difriúil, yeah. Téamaí difriúil. But ar like an oíche is fearr, like an téama is fearr. Yeah, Hawaii. Hawaii. Fear mór. Bhí nó bhí an ceann is fearr níl a fhios agam é Gaeilge ach an oiread leis na buachaillí mar chailíní an Bhí na like na couples bhí siad ag thug na disco dresses go dtí na buachaillí. Bhuel pictiúirí agaibhse ina gúnaí seo. Gúnaí á chaitheamh agaibh. Bhí siad An-deas. An raibh smid an raibh smidiú oraibh freisin? Smidiú? Ó sin ó sin yeah bhí sin ná deireanach. Alright, well go raibh míle maith agaibh as ucht labhairt linn. Sportsland. Okay. Oh, Seán agus Éile mar seo. Chloe agus Isabel. Yeah. Okay. Ding. Hey. Sibhse. Cén spórt atá á dhéanamh agaibh sa scoil? Soccer. Gach éis an faoi? Tá 3 foireann ann. 3 foireann? Foireann faoi 15, faoi 17 agus faoi 19. Bíonn traenáil ann Dé Luain agus Dé Céadaoin agus spórt mór againn, scoil linn soccer. Is cuimhin liom bhí sibh an-rathúil mar sin an bhliain seo caite. Bhí fuair muid cluiche ceannais faoi 15 agus faoi 17. Yeah, bhí sibh an-rathúil. Agus an t- an imríonn sibh amach as an scoil freisin? Le cén cumann? Baile Átha Rí. Baile Átha Rí. Baile Átha Rí. Ó, an-mhaith. Okay. Agus an an mbíonn mórán daoine den ansin ar bhur bhliain ag imirt? Nó? Bíonn, tá cuid is mó den chéad bhliain. Le cé mhéad a bheadh ar an painéal? B'fhéidir bíonn 30 daoine. Agus an bhfuil mórán cluichí agaibh? Níl anois ach beidh tosnaíonn an séasúr i mí na Samhna. Mí na Samhna, okay. Beidh neart cluichí ann. That's very so. Traenáil go dian. Yeah. Traenáil inniu. Bhí ar an. Oh yeah, amach. Oh no. Agus cispheil le cailíní. Inis dom faoi. Tá muid ag déanamh ár bpríomhshéis ag roinnt na cluichí. Freisin ag críochnú suas an cúpla seachtain. So tá cluichí imeartha agaibh cheana féin. An raibh na torthaí go maith? Yeah. In Baile Átha an Rí? Yeah. Sin bhí muid go maith. Scoil Okay. Agus like an bhfuil like cluiche ceannais den ansin an bhfuil an sé just cluichí cairdiúil? Actually, yeah. Okay. So an bhfuil siad tríd nó an bhfuil like leath ceannais? Okay, agus an imir sibh taobh amuigh den scoil? Agus an cumann i mBaile Átha an Rí nó? Baile Átha an Rí. Okay, agus cé atá againn anois? Rugbaí! Inis dom faoi. Bhuel, níor thosaigh ár séasúr go fóill ach níl go leor oibrithe ag an nóiméad seo. Ach b'fhéidir ag deireadh an bhliain beidh feabhas ann anseo. Agus cén múinteoir de sin nó an sé ag an amach? Brendan. An imríonn sibh taobh amuigh den scoil so. Cén cumann? Corinthians. Corinthians. Oh, okay. So an imríonn sibh in aghaidh a chéile? Níl aoisghrúpa faoi 15 acu i dTuaim ach tá ag Corinthians. Corinthians, so ní imríonn sibh in aghaidh a chéile. No. Agus tá go leor spóirt eile sa scoil. Eitpheil! Eitpheil, d'imríonn an. Yeah. An imríonn aon duine eile anseo eitpheil? Eitpheil, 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 wow! Ceapaim sin an spórt is mó sa scoil faoi láthair. An spórt is fearr sa scoil. Tá na cailíní faoi cailíní sinsir, tá muid ag imirt ar séasúr tosú ar an Chéadaoin beag seo. Neirbhíseach anois. Get me here, níl muid neirbhíseach. Agus sibhse, an bhfuil bhur séasúr ag tosú go fóill nó níl? Níl sé. Actually, níl aon rud faoi sin, is é cluiche cairdiúil nó rud éicint amárach. Yeah. Yeah, rud mar sin. Tá na traenáil tosú. Agus tá sibhse gach Máirt freisin, nach bhfuil? Agus na buachaillí, eitpheil na buachaillí? Gach Déardaoin traenáil agus níl aon chluiche go fóill ach ceapaim go bhfuil chuile cairde le teacht suas linn. Yeah. Tá na buachaillí sinsir ag imirt ar an Chéadaoin freisin. So. Agus cad a cheapann sibh faoin spórt sa scoil? Agus an dtaitníonn sé libh? Baineann sibh amach as rangannaí? Linn an scoil, or an gceirde? Cailíní, yeah. Go háirithe an eitpheil, gach seachtain beagnach. Yeah. Agus bhain tú deis taisteal go dtí scoileanna eile. Ní bhíonn sibh ar scoil ar chor ar bith. Yeah. Tá sé, imríonn sibh aon spórt eile ansin sa scoil? Like, labhair mé faoi soccer, eitpheil, rugby, ach an déanann sibh aon rud eile? Like iománaíocht? Fuair an iománaíocht agus fuair an peil ann. Fuair muid go dtí an cluiche ceannais Connachta i peil bhí caite fada. Oh! Freaking Godson. Mí-ádh. Seo seo bhur bhliain though. Seo. An sé an aoisghrúpa céanna? Sea. Is faoi 15 bliain seo caite le peil agus faoi 15 agus 17 do sacar. An tá sibh faoi 15 arís? Fingers crossed daoibh. Tháinig leaid isteach sa scoil cúpla seachtain ó shin chun leadóg bhoird a dhéanamh, an raibh aon duine bainteach leis sin? No, no, ní dhearna muid é ach bhí duine éigin proifisiúnta a tháinig isteach chuig an scoil agus rinne siad an leadóg boird. Agus bhain go leor daoine sult as sin agus beidh leadóg boird á imirt mar spórt ceart sa scoil anois. An mbeidh aon duine a shíneáil suas chuig leadóg boird? No, níl aon duine. Oh, Carol! Oh, Carol, yeah. Iontach. Ailin, tá tú féin roghnaithe ar, tá tú féin ag imirt do Galway United, an bhfuil? Sea, tá triúr eile sa scoil freisin. Cén t-ainm atá orthu? Alan Duffy agus Cillian Smith sa tríú bliain agus Luke Grealish sa idirbhliain. Is bhfuil sé fíor go bhfuil tú éis, bhfuil foireann na hÉireann suim acu ionatsa? Níl fhios agam fós. Sin rud mór. So mar like trialacha dóibh sin nó? Sea, uair sa mhí. Gach mí? So cén áit a mbeidh sé sin ar siúl? Sa Bleá Cliath, tá Sports Complex sa Bleá Cliath. Níl mé cinnte cén t-ainm air. Cé chomh fada an bhfuil sé sin ó do teach? B'fhéidir uair go leith. Ó my, gach, gach uair sa mhí? Yeah. Agus bhí sé ar feadh lá ar leith then ansin. Tá sé ar cén fhad a maireann an traenáil? 3 uair go leith. 3 uair go leith? Meascán de traenáil agus cluichí agus neart spraoi ann freisin. Bhí mórán daoine suas ann nó? Bhí gearrann siad é gach mí so. Okay. Bíonn bhí ceathracha ceathracha duine ann uair deireadh na ceapadh. Beidh siad ag gearradh arís dó. Arís. Le cé méid atá siad ag iarraidh sa deireadh? 20 duine tá mé ag ceapadh. 22. Agus go n-éirí leat. Scéal iontach. Ar ais chuig an eitpheil, bhí tusa ag imirt eitpheil ar an trá an Ar an trá, yeah. Céard céard a raibh sé sin? Abair linn faoi sin. Níl fhios a'm. An raibh sé níos deacra ar an trá nó Oh yeah, tá sé an-deacair bogadh i gaineamh. Titeann sé. Titeann sé, like níl tú in ann bogadh ar chor ar bith agus like de ghnáth tá seisear ar an gcúirt ach ar an trá níl ann ach beirt. Sin níos deacra. An bhfuil an cúirt níos lú? Níl mórán níos lú ná, ceapaim. Méadar agus méadar tógtha as. Céard faoi in Éirinn? Tá like an aimsir Iontach, yeah. Oh yeah, iontach in Éirinn. Ní ní cuireann an aimsir isteach ar Ní cuireann. Céard faoi leis an céard faoi leis an ghaoth? An ghaoth, yeah. MRI. Oh my Yeah, yeah. ní point like bhí muid ag traenáil, well bhí muid ag traenáil ceithre nó cúig uair sa seachtain. Ceithre nó cúig. Yeah, ar feadh trí, ceithre uair, so bhí muid Chuaigh muid i dtaithí air, I suppose, ar an aimsir. Ar bhuaigh tú aon rud an samhradh? Yeah, bhuaigh muid cúpla comórtas beag, bhí like um, these like coastal tours a bhí siad air, so bhí siad ar siúl i Corcaigh, Baile Átha Cliath agus i Gaillimh. Yeah, bhí iontach. Bhfuil tú ag iarraidh a dhéanamh an samhradh seo chugainn? Oh, tá, tá go deimhin. Well, go raibh míle maith agaibh as an chaint sin, tá caithfidh muid obair slán mar tá daoine eile. Tá déanamh Féile agus raidió raidió le chéile anois. Perfect. Tá Féile agus raidió le chéile anois. Raidió na Scoile tá Carla Iseult Isabel Chloe againn agus like Tech Féile Carol, Charlie, Owen, Clodagh agus Áine. An bhfuil no one quite Linn. Dia dhuit. Labhróidh muid faoi raidió na scoile so Carla, Iseult, Isabel is Carla i láthair. No. Tá Iseult againne agus Chloe anseo ón raidió. Iseult agus Chloe. Foirfe. So inis dúinn faoin trealamh atá agaibh don raidió na scoile. Tá headphones, like microphone agus tá like little sound box rud againn. Like Tá sin an thing like an just an foireann a bhfuil sa seomra agus cé bhfuil ag caint, cé bhfuil ag labhairt ag an am. Tá like sound effects there, tá like laughs. Yeah, nach beaga. Yeah, ceann Éamonn amháin like it's DJ. Yeah, leis na cnaibí bog suas. Yeah, she is. Oh, sin é like but you're not like yeah, tá like an casa rud. Oh! I'm with Sin na beats. Oh wow. So sin like where céad uair I suppose ag imirt nó ag leis an trealamh sin. Yeah. Bhí like bhí mé bhí mé tinn an lá like ar an oíche oscailte Okay. agus bhí Carla just anseo like le féin ag déanamh é so níl a fhios agam céard a rinne sí. Agus Iseult, cén cineál ábhair ar mhaith leat taifeadadh a dhéanamh air i mbliana? Bhuel, anuraidh rinne muid féile spóirt agus rinne muid na comórtais a bhfuil ag tarlú sa i rith na bliana agus clubanna a bhfuil ar siúl sa scoil agus tá muid ag smaoineamh beagáinín an rud céanna an bhliain seo. So céard na cineál rudaí a bhíonn ag brath agat ar é faoin spórt? Má tá cluiche ag foireann agus b'fhéidir abrann muid like go n-éirí libh nó abrann muid comhghairdeas leis na torthaí agus rudaí. torthaí agus na scóranna. Leis na clubanna, má tá club nua ag má tá club nua sa scoil, beimid ag cur i bhfeidhm so beidh daoine in ann Sorry, a bheith ar eolas faoi. So labhróimid faoi Tech Féile. Tech Féile. Dia dhuit gach duine. Carol, inis dom faoi Tech Féile, céard é agus. Well, i ndáiríre, tá sé just daoine ag téamh suas agus ag imirt le robot. Rud is fearr, like céard atá tú ag iarraidh? Bhí a lán, beidh réidh leis. Bhí muid ag déanamh na robots na b'fhéidir 2 mí roimhe ansin tá iad réitithe agus iad a dheisiú tá siad ag briseadh agus beidh muid bheidh an scoil linn ag a 7 chun fágáil agus téamh suas chuig Baile Átha Cliath agus bhí muid ansin b'fhéidir ag Wow. Yeah. Agus cén sórt robots a dhearna sibh? Bhí sé like ceann beag adhmaid agus bhí like axe ar an mbarr agus bhí So bhfuil siad in ann troid in aghaidh a chéile, an bhfuil siad in ann Iontach. Agus Charlie, cén chaoi ar éirigh sibh le na robots? Bhí robot déanta ag mé féin agus duine eile mo foireann Scott agus bhí Mike Tyson ar an bhféar. Bhí sé an bhí sé an-mhall ach bhí sé an-láidir freisin. So oibrigh sé leath leath agus leath, ní raibh sé chomh maith sa rásaí ach sna cinn eile éirigh sé go maith. Ar bhuaigh sibh aon rud? Bhuaigh muid céad chéad áit ar cheann acu, ceann acu ach ní raibh an. Aon duine sa ghrúpa. Bhí ceann, bhuaigh muid ceann ach sin sin é. Na cinn eile bhí siad á rásaíocht so ní éirigh muid go maith ar an ceann sin. Eoin, céard iad na comórtais eile atá a bhíonn an scoil páirteach ann? Ar an scoil, bhí muid páirteach sa cheol agus físeán chomh maith. So chuir an idirbhliain isteach físeán faoi Liam Ó Maoilíosa agus bhuaigh siad chéad áit. Agus freisin bhuaigh Bairbre Oideachasóir na mBliana. Ó, iontach, iontach. Clodagh, ar bhain tú taitneamh as casadh le scoláirí ó Ghaeltachtaí eile? Yeah, like bhí sé an-suimiúil agus d'fhoghlaim mé a lán like rudaí nua faoi like folklore agus rudaí mar sin. Agus bhí sé an-deas chun labhairt le scoláirí a bhí like spéis acu sa like teicneolaíocht tríd Gaeilge freisin. So bhí sé an- Bhí sé iontach. Bhí mise ann bliain amháin agus bhain mé an méid sin taitneamh as. Just bualadh le daoine nua agus a labhairt faoi na suimeanna céanna agus rudaí mar sin, bhí sé just iontach. Áine, céard ar shíl tú faoi? Ceol a bhí le cloisteáil ann. Oh yeah, bhí d'oscail an cineál like ceiliúradh le ceol agus b'fhéidir bhí banna ann b'fhéidir caite bands agus bhí siad ar fheabhas, bhí cineál like rac-cheol acu ar fad faoi like an Ghaeilge etc. Agus sílim go raibh cailín ón scoil Emer ag d'oscail sí an ceiliúradh freisin. Oh yeah, bhí sibhse ag canadh. Yeah. Yeah. Agus tá na robots anseo ag na lads. Ar an bhfuil seo na cinn a bhuaigh or an bhfuil seo Seo le haghaidh an bhliain seo chugainn? Á, iontach, iontach. Agus cén chaoi a n-oibríonn sé? An bhfuil sin just. Bhuel, na cnaipí agus beidh tú agus na batteries isteach. Tá na motherboards isteach anseo anseo. Rinne tusa ceann. Rinne mé ceann, rinne mé ceann. D'ith sé ar airgead. Sea, sé coinníonn siad airgead sábháilte. Bhain mé sult as an dhéanamh sin. Cén áit ar fhoghlaim sibh iad sin a dhéanamh? Múinteoir Barbara. Iontach. Agus cén mhéad uair sa tseachtain a mbíonn an rang ríomhaireachta agaibh? Uair amháin. Uair amháin. Céard eile a dhéanann sibh sna ranganna ríomhaireachta? Bhí déanamh Scratch cúpla uair agus bhí muid ag déanamh. Clóscríobh chomh maith. Iontach. Bhuel, go raibh míle maith agaibh, lads. Tá muid chun bogadh ar aghaidh go dtí an chéad ghrúpa eile. Yeah. So bhí an banna ceoil agus grúpa deireadh so Emer, Lisa, Aisling, Owen, Saoirse agus an Príomhoide. Conas tá sibh? Maith. Deas sibh a fheiceáil. An bhfuil go maith? Tá, go raibh míle maith agat as ucht é seo a dhéanamh. Tá fáilte romhaibh. So tá muid an-sásta a rá go mbeidh foirgneamh nua againn don scoil. Tá an-shásta ar fad. Tá ar bís. Faoi an foirgneamh nua seo. Go ginearálta, bhuel tá na pleananna thíos staighre, tá na pictiúirí thíos staighre ach táimid ag caint ar 3 stór, bhuel urlár, an chéad urlár agus an dara, so beidh dhá, beidh an chéad urlár, dara urlár, tríú urlár agus táimid ag caint ar 7 rang, 17 seomra ranga agus 6 seomra speisialtóireachta, 3 saotharlanna, 3 seomra le haghaidh foirgníocht agus líníocht theicniúil agus innealtóireacht, seomra riachtanas foghlama ar leith agus beidh gairdín freisin, mar a deir siad i mBéarla, sensory garden ann freisin, 3 chúirt imeartha, 52 spás páirceála. So táimid ag caint ar os cionn 6,000, má dhéanann sé seo ciall daoibh, just le tuairim a thabhairt daoibh, 6,700 méadar carnach ina iomlán. So táimid ag caint ar scoil mhór, so táimid ag caint ar scoil freisin, tógfar an scoil le haghaidh 450 dalta agus táthar ag súil go líonfar é. Tá sé sin níos mó ná mar atá againn i láthair na huaire ach níl sé rómhór agus sin rud mór agus rud atá an-thábhachtach dúinn ar fad, sílim. ná nach mbeidh an scoil riamh rómhór, go mbeidh go leor ann ach nach mbeidh an áit rómhór. Agus ansin, ar ndóigh, tuigeann sibh go bhfuil, tá Gaelscoil Riada ansin ar an suíomh céanna agus beidh an naíonra ann freisin. So beidh ár, ár nGaeltacht féin againn, you know, mar atá anois ach fós ag feidhmiú. So go nuair atá tú in áit atá deas agus tá gach rud mar ba chóir go mbeadh sé agus tá go leor spás agat agus tá na hacmhainní ar fad agat, beimid ag feidhmiú i gceart agus sílim go gcuirfidh sé go mór leis an mbaile. Agus má fhéachann sibh ar na pleananna, tá sé an-tarraingteach ar fad agus beidh sé i bhfad níos deise ná ná an rud atá ann i láthair na huaire. So sílim go gcuirfidh sé go mór agus beidh ár nGaeltacht féin againn anseo i mBaile Átha an Rí. I know, tá fhios agam, tá brón orm. Beidh or, oh, beidh oraibh duit teacht ar ais. Ní bheidh mé in ann fáil réidh libh, beidh sibh ag teacht isteach ar bronntanais beaga nach ea? An mbeidh sibhse mar cúigiú bliain riamh sa scoil? Ní mbeidh. Níl 'fhios a'm, b'fhéidir go mbeidh ach táim an-maith sílim mar nuair atáim sa scoil seo agus táim ag labhairt le mo chol ceathar sílim agus téim isteach chuig Google Maps deireann sé Presentation College agus níl muid sa Presentation Tá muid Coláiste an Eachréidh agus beidh spás Dia daoibh a chairde. Conas tá sibh? Bhí sin go hiontach. Bhain mé an oiread sin sult as. Tá láithreoirí don todhchaí agaibh go cinnte ansin agus d'éirigh go hiontach leis agus feicim na rudaí Gaelbhratach ansin. Sin é, beidh TG4 ag feitheamh ar seo anois ag lorg daoine nua. A chairde, tá an chéad ghrúpa eile linn anois so cuirfidh mé fáilte rompu, but go raibh míle maith agaibh Coláiste an Eachréidh, bhí sin go hiontach. Go raibh maith agat. Slán. Slán. Actually, daoine mar sin? Ní raibh mé, ní raibh mé ach ag céad. An fág mé Iontach slán Coláiste an Eachréidh agus fáilte romhaibh a chairde. Conas tá tú Pádraig? Sin é. So bhíomar sa Gaillimh ansin chuir Coláiste an Eachréidh tús leis an gcomhrá, so tá fáilte romhaibh anois. Go raibh míle maith agat. Go raibh míle maith agat féin. Tá mise just chun imeacht anois but beidh an comhrá agaibh ar feadh uair a chloig agus beidh Seán ar an dtaobh eile den camera má bhíonn aon ceisteanna agaibh. All right. Iontach. Ádh mór, go raibh míle maith agaibh, a chairde. All right. Tá Seán ann. Ní bhfuil Seán, yeah. Pádraig, ar aghaidh leat, Pádraig, ar aghaidh leat. Ok, well, um, ag tosú anois, táimid uh, sa Craobh an Sean-Clochar i Mulranny agus ar, ar, ar tuaisceart Chuan Mó agus díreach amach as na fuinneoige Cruach Phádraig. Ar na blianta deireanach rinneamar athchóiriú ar an clochar agus linn sa foirgneamh anseo bíonn ealaíontóirí sa grúpa Mulranny Arts ag obair freisin agus dá mbeadh sibh ag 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 iarraidh eolais eile féach ar Mulranny Arts agus gheobhaidh sibh ár nuacht. Agus le haghaidh an nuacht, an rud is tábhachtaí dúinn anois, fé láthair, go raibh ár gciorcal comhrá 2 bliain d'aois an tseachtain seo caite. Agus leis sin, fáilte do gach duine linn inniu, agus ar dtús, lig dom sibh a chur in aithne le. Mimi McAnally. Agus. Is mise Gearóidín Ní Mhóráin. Gearóidín. Is mise Pádraig de Brún agus táimid an-bhuíoch do Conradh na Gaeilge chun a bheith ar Zoom leis na Gaeilgeoirí eile trasna an domhain. So, bhfuil aon rud aon rud nua agus aon scéal eile agus. Scéal ar dtús na gabhar, tá muid i Maoil ach abair focal le nó dhó faoi na gabhair atá anseo. Tá go leor gabhar anseo agus tá tusa ag obair, nach bhfuil, an-chrua leis na gabhair. Tá tá oifigeach onórach agam leis sin mar chathaoirleach den Cumann na Sean-Ghabhar Gaelach agus ar an bhfalla anois tá pictiúr mór agus an bhfuil seans againn an pictiúr sin a fheiceáil? Agus an rud is breá rud is breá is iontach maith leis na seanghabhair ná gabhar Éireannach é agus ag dul siar go dtí am Neolithic leis na feirmeoirí agus rudaí mar sin agus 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 status status stairiúil agus ins na nósanna, ins an cultúr ag baint leis na na sean-ghabhair. Níl, tá milliún gabhar trasna an domhain ach an an na hainmhithe atá againn ná leis an DNA agus leis an saghas scrúdú sin, is gabhar iontach maith, níl siad cosúil le aon ghabhar eile, cosúil mar gheall ar an DNA agus rudaí mar sin. Agus bhí siad i mbaol. 7 nó 8 bliain ó shin agus thosaíomar ag cur ag cur cumann le chéile chun iad a bheith ag cosaint agus a sábháilte. Agus leis sin tá bhíonn siad. Tá museum ann freisin, nach bhfuil? Ionad cultúir i Mallaranny agus tá dhá ghabhar os a chomhair sa ghairdín agus go mórmhór tá a lán mór gabhar. Tá siad faoi mbaol mar níl a lán gabhar againn, faoi 100 gabhar nó mar sin. Ach na gabhair eile tá siad trasna na tíortha chun iad a bheith ag cosnú roimh roimh saghas Covid eile a bheith againn agus mar sin dá mbeadh siad scartha trasna na tíre beidh siad, is níos fearr é sin ná go mbeadh Covid ag ag teacht amach i mBaile Átha Cliath, beidh siad, bheadh siad sábháilte i Luimneach, rudaí mar sin. Agus tá tá siad i Baile Átha Cliath anois, nach bhfuil? Ó, sin scéal mór. Sin scéal eile, yeah. Sin scéal eile. Tá dream ansin, nach bhfuil? Tá roinnt mó díobh ar Binn Éadair agus nuair a chuadar suas go dtí Binn Éadair chun caomhnú a chur ar an timpeallacht, an environment, bhí an scéal sin trasna an domhain agus anois b'fhéidir go mbeadh 70 nó mar sin i Binn Éadair agus ag ithe an an biomass agus leis sin beidh níos beidh sé beidh gá níos luath go mbeadh tinte ag bheith i Binn Éadair agus leis sin táim an táimid an-sásta ach tá obair le déanamh fós chun iad a sábháilte. Níl níl cosaint againn leis na dlíthe, mar shampla, chun iad, tá seans ag daoine amuigh chun iad a mharú, níl an chosaint sin againn. Agus tá sé ann fós, tá, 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 oh my God. Agus is breá é sin, agus is breá go bhfuil, go bhfuil Maoil Raithní ceangailte leis, leis an scéal sin agus is maith an brat, an fógra mór ná Mulranny Home of the Old Irish Goat. Ach leis sin, leis sin, níl an gabhar againne, níl sé, níl, níl, níl na gabhair, ár gabhair, ach do na daoine trasna na tíre, do na hÉireannaigh ar fad, mar tagann siad as an stair agus as an culture agus as an tradition agus rudaí mar sin. They don't belong to us. Ach do chuile dhuine atá ag éisteacht nó ag breathnú anois. We're saghas protectors and tá súil agam go mbeadh na daoine eile sa tír seo protectors freisin agus oidhreacht, legacy a thabhairt do na daoine óga agus iad ag. Agus an obair atá le dhéanamh acu anois i Binn Éadair, sin obair nádúrtha, níl aon chemicals nó sprays nó obair nádúrtha. Ceart go leor. Ag úsáid na ngabhar. Ceart go leor. Yeah. Chaith na daoine i gContae Chláir na mílte euro le machinery agus rudaí mar sin chun iad ag troid i gcoinne na invasive agus na agus na tinte. Ach leis na gabhair, bíonn siad ag obair leis an rud is fearr leo, í a bheith ag ithe na invasive species agus an biomass. Sin an rud, tá sé cosúil le rhubarb, céard é, céard é? Conaire, conaire. Yeah, conaire, yeah, yeah, mar itheann siad, chonaic mé iad. Conaire, conaire saghas, saghas dessert, sure. Yeah, yeah, dessert. Dessert do na ngabhar. Agus leis sin, yeah, it's, it's just chun a bheith ag cabhrú le traidisiún Gaelach, ag, ag, ag tabhairt oidhreacht, legacy do na daoine óga. Agus nuair a bhíonn siad ag an ionad gabhar agus iad ag feiceáil ar na, na, na kids, Cuireann sé sin gáire ar na gasúir agus ar na thuismitheoirí go mór. Téann siad abhaile agus bíonn t-shirt ar na páistí agus deireann ar an t-shirt i mBéarla, All my friends are kids. Bhuel now, tá scéal eile agam faoi na gabhair. Bhí mise i mo chónaí in Inis Meáin i bhfad ó shin agus bhí gabhar ann. British Stallion, sin na purebreds. Agus an chéad lá a bhí mé ag dul amach, chuir mé gabhar amháin ar an mbád agus thóg mé an ceann, an kid, i mo lámha ar an plane. Bhí súdar ar mo mhéar agus isteach ar an plane, yeah. Agus i ndiaidh sin then, thóg mé amach Anglo, Anglo-Nubian. Buck goat, Billy, a Billy, agus bhí na floppy ears aige agus ar feadh cúpla bliain ina dhiaidh sin chuile ghabhar in Inis Meáin bhí floppy ears. Yeah. Sin sin rud difriúil. Absolutely. Idir na seanghabhair. Mistake mór is yeah, yeah. Tá na cluais Yeah. beag agus pointy ag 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 na gabhair fiáin, ceart go leor. Agus an fáth go bhfuil sé mar sin ná nuair a bhíonn siad ar na sléibhte agus agus an aimsir an-fhuar agus rudaí mar sin, is is fearr is níos fearr go go mbeadh na cluais beag agus ní bheidh siad exposed. Ceist amháin now fé na ngabhar. Cad faoi na little na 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 tassels atá Yeah, tassels. Níl siad ag chuile ghabhar now just tá siad ag Yeah. Sin ceist mór agus ceist iontach agus b'fhéidir nach bhfuil an freagra chomh mór mar ba mhaith leat. Bhuel, ar dtús, tuigimid nach bhfuil an carachtar sin cruinneas leis an seanghabhar Éireannach. Níl sin carachtar den seanghabhar atá againn. Agus nuair a feicimid é sin, cuireann sé pointe síos níos lú ar na markers agus go mórmhór táim ag iarraidh ag an am seo ag iarraidh chun iad a bheith gan tassels mar saghas mar saghas you know interruption with the gene pool. So ag an am seo táimid ag iarraidh gabhair nach mbeadh aon tassels acu. Tá ceart agat. Tá na tassels ag gabhair eile in áiteanna eile agus rudaí mar sin. Agus cé go bhfuil sé sin ann, b'fhéidir nach bhfuil sé sin cos níl sé sin carachtar de na gabhair Éireannacha. Nó b'fhéidir go bhfuil like cosúil leis an rud a rinne mise mar sin, an botún mór, an Anglo-Nubian a chur isteach, chur isteach. Tá rán orm. Agus bhuaile buaile. Yeah, yeah. Yeah. Agus b'fhéidir nach bhfuil siad ag múineadh faoi na gabhair ins na scoileanna agus. Yeah, sin botún mór. Yeah. Ach nuair a tagann siad go dtí an ionad, bíonn áthas go mór ar na ar na páistí. Yeah. Sin ceist ortsa mar agus ar ar mar sin. Cén fáth nach bhfuil rudaí mar sin sna scoileanna? Rudaí like, you know... Nádúr? Well, ní hé nádúr ach ón timpeallacht. You know, an timpeallacht, b'fhéidir stair timpeallacht, rudaí timpeallacht. Níl sin sin sa scoil anois. Tá rudaí ag athrú, ceapaim, agus todhchaí, dócha. Tá súil agam go mbeidh rudaí mar sin ar siúl, you know, mar just timpeall na háite tá daoine ag, you know, gach duine anois ag caint faoi nádúr agus ag caint faoi, you know, conas gur féidir linn athrú a dhéanamh agus nach mbeadh, you know, an truailliú agus rudaí mar sin ar siúl, nach ea? So, níl fhios agam, níl dáiríre agam. Níl tú ag múineadh fós. Yeah, yeah. We kind of took it for granted an nádúr. Tá béim anois b'fhéidir sa scoileanna agus linn go léir ar na rudaí atá ag tarlú, you know, an nádúr ag dul i léig agus an truailliú, mar a dúirt tú, ag éirí níos mó. Cad é mar atá sibh? Go hiontach. Right, just ceist, Seanchlochar, ab é sin Maigh Eo? Yeah, i Mulranny. Mulranny. Iarthuaisceart. Yeah, is cuimhin liom. Mise Seán Ó Murchú, bhí cónaí orm uair amháin i mo shaol. Well, just ar feadh tam cúpla mí i mBéal an Átha, but bheinn ar mo bhealach, I suppose ar an bhealach go dtí Acaill bheadh ag dul tríd Mulranny, nach ea? Yeah, ceart go leor. Bhfuil áit ann the Mulranny Inn nó Mulranny Hotel nó rud nó? Tá, tá. Tá óstán ann. Óstán mór ann, Mulranny Inn, Mulranny, níl 's a'm cén t-ainm atá air, Mulranny Inn an bhfuil? Mulranny Park Hotel. Mulranny Park Hotel. Mulranny Park Hotel, sin é, sin cad a shíl mé. Great Southern a bhí ann ar dtús. Great Southern, b'ea. An t-ainm a bhí air agus seomraí dedicated do John Lennon freisin mar bhí sé ann, mar bhí oileán Cuan Mó Agus agus Ono. Agus Ono agus Yoko freisin agus Yoko, yeah, yeah. Yoko, oh dear. Yoko, yeah. Yeah, tá an seomra sin ann. Yeah. Ok. So tá sibhse cóngarach go leor do Baile Chroch, Baile Chroí, Ballycroy, bhfuil? Sea. Síos an bóthar. Yeah. Yeah, is cuimhin liom, yeah, Ballycroy, is fada an lá go raibh mé thíos an treo sin. Agus, eh, cá, bhuel, dar ndóigh ar Acaill chomh maith. Eh, Agus Cathair na Mart. Cathair na Mart, agus bhí mé ar Acaill, bhí mé ag an leacht chuimhneacháin le haghaidh, eh, Tommy Patton, fear a bhí cogadh. An dornálaíocht, no? No, ní hé, um, cogadh cathrach na Spáinne, the Spanish Civil War. Oh, yeah, yeah, yeah. Duiga, sílim, Duiga. Duiga, yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. So yeah, píosa beag ceantar ar eolas agam. Uh, píosa beag, píosa beag. An bhfuil tú ag teacht ar ais? Tá mé ag smaointiú faoi sin, bhfuil seo bhí mé, caithfidh mé, tá mo chailín ag rá liom caithfidh mé, caithfidh mé áit deireadh seachtaine a bhookáil don deireadh seachtaine lá saoire bainc agus dúirt sí tá mé ag fágáil leatsa é anois, caithfidh tusa é a dhéanamh, so b'fhéidir go bhfeicfidh sibh mé thíos i Contae Mhaigh Eo. All right. Ach bhí tú ann, bhí tú i Béal an Átha, raibh? Bhí, bhí mé ar tréimhse beag i mBéal an Átha, but bhí taithí agam ar Béal an Átha, Caisleán Bharraigh, Baile, Baile Chathail nó Charlestown, na ceantracha sin uilig, so sin mar atá. Yeah, yeah, so. So now ag caint faoi, ag caint faoi Charlestown. Yeah. Oh yeah, John Healy. John Healy, no one shouted stop. Death of an Irish Town. Irish Town, John Healy, tá sé sin scríofa faoi Baile Chathail. An leabhar sin, mar as Baile Chathail é John Healy, so tá an leabhar sin scríofa aige faoi. Timpiste aer-eitleán nó rud éigin. Cad a tharla do John, do John, John Heaney, John Healy? Tá sé imithe ar shlí na fírinne ar feadh tamaillín maith. Tá an, tá an, tá an líne, tá an líne ag briseadh anois, tá tú ag dul amach Oh yeah. Yeah. Tá tú ar An raibh John Healy an bhfuair bás go nádúrtha nó an bhfuair sé bás i timpiste? No, no, nádúrtha, nádúrtha, yeah. Nádúrtha, okay. Yeah, iriseoir. All right. Agus More, yeah, yeah, but no, is cuimhin liom an leabhar sin uh, Death, uh, Death of an Irish Town, all right, yeah. Well now tá an leabhar sin uh, atá aistriúchán déanta ag Seán Ó Héalaí. All right. Seán Ó Héalaí imithe ar shlí na fírinne freisin, Seán um, craoltóir, ab ea? Yeah. Yeah, craoltóir, Seán Ó Héalaí, yeah. An RnaG, yeah. So, le cúnamh Dé, um, b'fhéidir an bliain seo chugainn beidh sé sin faoi chóip freisin. Le cúnamh Dé, b'fhéidir. Uh, leagan Gaeilge de? Yes. Oh, yes. Oh, Sé sin kind of, you know. Yeah. So, a chairde, an bhfuil sibh uilig ó, ó, ón ceantar go, ó dhúchais nó ar bhog sibh isteach sa cheantar? Ó, ón cheantar, ón cheantar, ón cheantar. Yeah. Oh. Maith sibh, maith sibh. Well, is as, as Muineachán mise. Good. Cén áit i Muineachán? Uh, Baile Mhuineacháin. Oh, all right, okay. Baile Mhuineacháin, yeah, yeah. So Kavanagh country mar sin. Yeah. All right, well, bhí, bhí Patrick Kavanagh ó deisceart an chontae agus bhí mise, tá mise ag Baile Mhuineacháin ag tuaisceart an chontae ansin, you know, níos mó um, I suppose Barry McGuigan sin Cluain Eois agus oh, uh, Clonus, yeah, Clonus, yeah. Big Tom Castle. ar daoine i Lattin. Lattin. Oh yeah. Yeah, yeah. Yeah, it's fine. Sráidbhaile beag, but lán, lán le beocht, tá siad go maith ag an peil. Tá siad an-mhaith. Yeah. Tá siad go maith ag an pheil. Actually, a chairde, má tá sibh ansin anois, an mbeadh sé alright go bhfaigheadh mise grianghraf díbh? An bhfuil sé alright? So b'fhéidir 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 an ghruaig go hiontach breathnaíonn go hiontach. Tabhair soicind dom anois agus tá mé chun é seo a ghlacadh, so just tabhair soicind dom. Just tabhair soicind dom anois. 1, 2. Iontach! An-mhaith, a chairde. An-job. Sin sórt screenshot nó rud éigin mar sin. Díreach é, is saghas screenshot, is saghas, you know, agus so cuirim, beidh muid ag saghas ag cur collage le chéile de cúpla de na grúpaí le chéile, so beidh sibhse ann, alright, no, so maith sibh. Tá mise chun sibh a fhágáil ar feadh cúpla bomaite, but tiocfaidh mé ar ais arís, bhfuil sin ok? Alright, ok. Agus caithfidh sibh, caithfidh sibh gach duine, caithfidh gach duine a bheith ceist, ceist amháin ar a laghad a bheith agaibh, agaibh domsa, ok? Ok. Alright, ok. Fágfaidh mé sibh. Alright, slán. Fear na féasóg. Well, sin rud nach raibh againn an bhliain seo caite, so an, an, an structure Sórt difriúil. Saghas difriúil. Is breá go bhfuil siad ag cur an saghas marathon ar siúl, you know, sprioc a chur sa Ghaeilge ón áiteanna gach áit agus b'fhéidir go mbeidh daoine in Agus Abu Dhabi ag tír seo nó bhfuil siad ag dul bhfuil siad ag dul Trasna an domhain. Trasna an domhain. Saghas saghas World Cup. World Cup, yeah. Corn Domhanda atá againn. Táimid, táimid, b'fhéidir go mbeimid in sa dara leath anois. So ba cheart dúinn dedications agus requests anois ó daoine, you know, san Astráil agus Meiriceá agus chuile áit, you know. So cén ceist atá agaibh? Don fear. A chur ar an fear. Cén ceist? Bhuel, bhfuil sí ábalta Na Fields of Athenry a chanadh as Gaeilge. Sin ceist amháin. Cuirfidh mise ceist ar an bhféasóg. Cén fáth a bhfuil féasóg ann? Cad gur féidir cén ceist? No. Well, think, think about it. Right. Yeah. Yeah. Um, Bhuel, abair an scéal faoi sin. Fields of Athenry, tá go leor daoine ag breathnú agus ag éisteacht agus tá fhios agat. Bhuel, bhí gearán gearán agam, I was complaining. Cúpla, b'fhéidir coicís ó shin i Carn na mBocht agus tá ciorcal comhrá breá, breá, iontach breá i Carn na mBocht agus sa leabharlann. Agus Yeah, tá sé cur le chéile ag Noreen Gannon as Achta. Tá sé Agus bíonn an ciorcal comhrá gach iarnóin Dé Céadaoin ar a dó a chlog. Ar a dó a chlog. Agus an gearán a bhí complaint a bhí agamsa ná go raibh go raibh amhráin i mBéarla ag baint leis an tír seo agus an cultúr agus rudaí mar sin, ach ní raibh aon aistriúchán againn chun é a chanadh agus rudaí mar sin. Agus ceann amháin a bhí agamsa ná leis an rugbaí agus na rudaí sin, The Fields of Athenry. Agus bhí mé ag ar mire, mad, sort. Agus i gceann seachtain, Bhí Séamus Ó Conghaile, ceoltóir agus amhránaí agus fear maith, agus bhí sé ar ais agus bhí Fields of Athenry, an aistriúchán sin déanta aige agus sin é an thing. Agus chas sé sin, an amhrán sin sa Clew Bay Folk Club inné. I dteach tábhairne Matt Molloy's. Inné. Inné, yeah, yeah, yeah. Sin an fáth bhí sé ag canadh. Yeah, bhí sé ag casadh an amhrán, yeah, canadh an amhrán, yeah, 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 yeah. Agus is iontach agus dar liomsa dá mbeadh níl aon fadhb leis an leis an amhrán cé go raibh sé i mBéarla ar dtús agus Gaeilge anois. Ach Cuireann sé lena chéile le na nósanna atá againn leis na cultúr na hÉireann agus rudaí mar sin. Saghas amhrán a bhíonn, dá mbeadh tú ag canadh é i mBéarla nó Gaeilge, is cuma. Agus leis sin, dá mbeadh siad ag canadh as Gaeilge nó i mBéarla, sin an trophy atá ann. So, okay, ar aghaidh leat. Well, I could almost say. Ar aghaidh leat. Taobh le, okay, let me get started. Taobh le, taobh le baile prison duairc bhí cailín óg ag screadaíl. A Mhícheáil, tá tú sciobtha acu glan. Ó Trevelyan ghoid tú grán chun ár leanbh a bheith ag coinneáil slán. Príosún, long príosúin anois ag fanacht ort sa chuan. Mín réidh na garraithe Átha an Rí, áit a bhreathnaís le héinín ar an gclaí. Bhí ár ngrá ag eitilt slán, bhí dóchas againn is amhrán. Anois tá uaigneas thart ar gharraithe Átha an Rí. Le taobh le taobh le taobh le baile baile príosún duairc, bhí ógánach ag screadaíl, a Mháire saoirse an rud a theastaíonn níos mó in aghaidh an ghort is an choróin. Ní raibh an bua agam ó shoin. Anois tá ort ár leanbh a thógáil le bród. Mín réidh na garraithe a Rí, áit a bhreathnaís le héinín ar an gclaí. Bhí ár ngrá ag eitilt slán, bhí dóchas againn is amhrán. Anois tá uaigneas thart ag garraí Átha Rí. Ar gcéibh ar gcéibh is í faoi bhrón, ar gcéibh is í faoi bhrón, Chonaic sí réalta reatha, an long phríosúin ag seoladh ar aghaidh faoin spéir. Is í ag fanacht is ag guí ar a grá i Mahony Bay. Anois tá uaigneas thart ar gharraithe Átha Rí. Mín réidh ar gharraithe Átha Rí, áit a bhreathnaís ar éinín ar an gclaí. Bhí ár ngrá ag eitilt slán, bhí dóchas againn is amhrán. Anois tá uaigneas thart ar gharraithe Átha Rí. Oh, Oh, our, our cairde, our cara back. Well, Ar chuala tú an masterpiece? Chuala mé sin agus, you know, um, ní raibh na focail agam os mo chomhair thosaigh mé díreach á lorg agus but then bhí sibh críochnaithe faoin am gur gur tháinig gur tháinig mé ní tháinig mé orthu go fóill. Séamus Ó Conghaile, Carna Mart, yeah. Ó ba, an-mhaith. Now ní raibh sin ar eolas agam ar chor ar bith. Um, tá rudaí ar nós tá leagan de Gaeilge de The Bold Fenian Men cloiste. No, no, Glory O, Glory O to the Bold Fenian Men. Tá Glory O, Glory O to the Yeah. Bold Agus then bhí leagan eile do, he? Tá dhá ceist agamsa. I've forgotten the first one. An, an Oh yeah, domsa, come on. Cé, cé nach bhfuil níos mó aistriúchán déanta ar na, ar na amhráin mar sin, you know, as, as aistriúchán don Ghaeilge. Aontaím agus, well, níl 'fhios a'm, tá cuid acu, tá leabhrán agam sa bhaile agus tá roinnt, you know, leagan Gaeilge de amhráin éagsúla ar nós, I don't know, cuir mar shampla, más buan mo chuimhne bhí, you know, Limerick You're My Lady, bhí leagan de, leagan Gaeilge de sin, alright. But tá Foggy Dew, uh, Glory O, Glory O to the Bold Fenian Men, uh, uh, tá 'fhios agam go bhfuil leagan Gaeilge dó siúd. Um, cé bhfuil ceann nó dhó eile? Uh, Grace, tá leagan Gaeilge de Grace. Yeah. You know, so, but, but yeah, cinnte, ba mhaith liom. I suppose it bíonn i gcónaí ann Cad gur féidir liom a rá? Sílim go bhfuil an ceart agat, ba chóir go mbeadh leagan Gaeilge de na cinn sin chomh maith, but tá sé tábhachtach then go maith go mbeadh pobal na Gaeilge ag cumadh a gcuid amhrán nua you know, nua-chumtha iad féin seachas ag déanamh aistriúchán. But you know, tá sé deas, tá's againn anois, cloisimse nuair a bhí mise sa Ghaeltacht, sa Choláiste Samhraidh, fear óg, bhí you know bhí mé ag foghlaim ólaim punch is ólaim tae agus you know Nancy bhí le grá agus um, cad é sin don tae sin agus óm gur you know agus yeah Peggy Leitir Móir but feic cloisimse anois sa Ghaeltacht um, cuid mhaith dóibh eh, bíonn siad ag canadh leagan Gaeilge de na saghas pop songs agus tuigim an Oh, yeah, okay. but We're losing him again. Bhí briseadh suas, yeah. Féin, but. No, no, ní leat, ansin. No, tá daoine ó. Tá tú ag briseadh, tá, tá, tá an líne ag. An bhfuil sé ar ais? Níl sé. No, níl sé ar ais fós. No. Tá mise anseo. Oh yeah, tá tú ar ais arís anois. Oh yeah, tá tú. Iontach, tá tú go hálainn ar fad. Bhfuil ceisteanna? Tá mé Tá tú imithe arís. Tá sibh, yeah, chaith, níl an líne ró-iontach, tá brón orm a chairde. Yeah. Tá mé ag seasamh le aerial taobh amuigh den fhuinneog ansin. Agus aon cos in airde. Aon cos in airde, tá cara agam. So cad iad na ceisteanna atá agaibh dom? Oh no, an chéad cheann, cén fáth an féasóg? Cén fáth an féasóg? Tá mé leisciúil, tá mé leisciúil. Ní, ní fear mór mé chun éirí gach maidin agus an ghruaig a bhaint, like, you know, so uh, féasóg leisciúil. Agus chun bheith fir, chun bheith macánta chomh maith nuair mar dhéagóir ghlac sé tamaillín fada dom féasóg a fháil, so nuair a fuair mé ceann bhí mé an-sásta agus dúirt mé tá mé chun é a choinneáil. All right, all right, all right. Yeah, no, bhí ceann agamsa freisin. Níl a fhios agam. Cén aois thú? Cén aois a cheapann sibh? Cén aois? Bhí mé just ag smaoineamh. 40? Oh no, yeah. Too much? Yeah, it is, yeah. 40. Cuir 10 mbliain leis. Yeah, 3. Oh. No, no, cuir. 50. 50, really? Oh, well. An bhfuil tú pósta? Sin fáth go bhfuil cuma óg orm, níl mé pósta. Well, comhghairdeas. Yeah. No, tell you, 50, God sake. You're wearing well, mar a deireann siad. Okay. Yeah, yeah, yeah. Yeah, well no, sin an rud, you know, ag an aistriúchán sin, sin an rud. Cad é an tríú? No, tá tú ag briseadh suas arís. Bhfuil tú ann? Bhfuil tú ábalta? Bhfuil tú beo fós? Tá mé beo, tá mé beo. 50 agus beo. Yeah. An mbíonn tú ábalta muidne a chloisteáil nuair a bhris an ceangal? Bíonn sibh saghas reoite nó frozen in amannaí. An rud céanna. An rud céanna, yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, I see, okay. Ah, b'é sin. Níl an high speed broadband sa Muineachán fós, so mar sin, an bhfuil? Ah, no, shíl mise go raibh an locht oraibhse. Cruach Phádraig, sin an. No, tá sé anseo nach bhfuil Michael Ring againn mar TD, for God's sake, nach bhfuil. Sin é go díreach. Ah, Michael Ring, yeah, Mícheál Ó Rinn, yeah. Mícheál Ó Rinn agus Mícheál Ó Rinn, Mícheál Ó Rinn atá scríofa ar a doras, ar a... Sin ceart, sin ceart. Oifig, an t-ainm atá air, as Gaeilge, yeah, yeah, tá. Oh, yeah. Agus tá tá Gaeilge ag Dara Calleary nach bhfuil? Oh, neart Gaeilge ag Dara, tá, yeah, yeah, yeah. Ní dóigh liom, an bhean atá in aice libhse, Rose Conway Rose Conway Walsh, yeah. Níl Gaeilge ag Rose. No, oh, tá cúpla focal aici, tá cúpla focal aici, you know, yeah, yeah. Cúpla. Okay, okay. Well, she's, I said, she's not afraid. Okay, okay, okay. Iontach maith. So, a chairde, tá 'fhios agam gur Maigh Léana sibhse, but like, tá sibh in aice le Oileán Acla ansin agus tá, nach bhfuil oifigeach pleanáil teanga ansin, tá, tá saghas, Tá. Tá. Rudaí ag dul ar aghaidh ansin, so an gcloiseann sibh faoi na rudaí sin, yeah? Bíonn sibh ag, Yeah. tá 'fhios agaibh go bhfuil rudaí ag dul ar aghaidh ansin. Yeah, Colm Mac Cárthaigh, yeah, sin é an oifigeach Gaeilge. An-mhaith, an-mhaith. Yeah. Agus céard é, chuir muid, chuireamar cuireadh don fear Oh yeah, John Twin. John Twin McNamara, bhí sé anseo againn cúpla mí ó shin. Okay, John okay. Twin, John Twin, as I say, you know, uh, Mr. Achill, Gaeilge. Oh yeah. Bhí, bhí McNamara's bainteach le, bhí saghas, uh, bhí banna, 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 Banna píobairí. Yeah, yeah, yeah. Tá go leor banna poiblí in áit agus Lá Fhéile Pádraig bíonn siad ag d'éirigh siad go luath ar maidin agus tagann siad le chéile ag Agus anseo freisin. Eaglais Dúcan eile. Yeah. Ag an lá sin beidh seans go go chuir siad rialtas maith ar an oileán oileán mór mar tá an arm arm mór acu. ag an am sin leis na píobairí agus na huirlisí sin. Luaigh tú ansin McNamara, an bhfuil, cad é an fear bhí siad, rinne sé rud éigin ar nós Stonehenge, nach raibh seisean McNamara? Oh yeah, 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 yeah. Tá sé, tá sé sa Bhreatain anois agus é ag déanamh an rud céanna in aice leis an M25. Sórt jab a fuair sé do duine eicínt agus fuair siad pleananna agus tá sé suas anois agus tá na soilse ann agus yeah, yeah. Yeah, So an, an, an ceann a bhí i, in Acaill, an bhfuil sé fós ann? Ó tá, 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 tá. Ok, ok. Ní, ní fhaca mé é, but bheadh suim agam dul chun é a fheiceáil. Ach bhuel tá sé, níl sé, bhuel tá sé éasca, níl sé ró-éasca é a fháil, you know, suas an, suas an agus an sliabh nó sliabh, yeah, ach tá sé ann anyway, yeah. Ó, aye, an-mhaith. A chairde, tá mé, caithfidh mé imeacht arís, but beidh mé ar ais agaibh, you know, i gceann cúpla bomaite, you know, roimh, roimh deireadh, roimh deireadh an tréimhse agus eh, Is iontach an rud go bhfuil sibh páirteach. Chuala mé sibh ag caint faoin an world record nó an churiarracht so is deas go bhfuil sibh linn agus tá's agaibh go mbeidh grúpaí ann ó um, ooh, Copenhagen agus Paris agus Los Angeles oh, agus uh, Brisbane uh, agus mm. Canada. So, you know, sin a cháit, but níl aon tábhacht leo siúd, sibhse an dream is tábhachtaí. Alright, fágfaidh sibh ar feadh tamaill. Tá rud a bhí tú ag caint faoi now, you know, aistriúchán sin, sin an rud a rinne FNT le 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 cabhair ón rialtas. deontas ón rialtas chun na leabhair, you know, English books to translate into Irish. Agus Pádraig Ó Móráin a bhí anseo, an múinteoir, rinne sé go leor acu agus sin an fáth a bhfuil an FNT, Foilseacháin Náisiúnta Teoranta, bhí siad i gCathair na Mart. Ar mhaith libh tae? Ar mhaith libh tá tae ann freisin, ó. Bhuel, táimid fós. Tá bean an tí ag. Tabharfaidh mé cupán tae. Ok. Ag cur síos ar an leabhar eile, Mimi, ní fhaca. Seo é. Annála Beaga Paróiste Mhuirisiúil, A Short Account of the History of Burrishoole Parish. Sin an fear a bhí muid ag caint faoi, Pádraig Ó Móráin. Rinne sé go leor. Burrishoole, sin ár áit dhúchais, sin an parish Burrishoole agus. Burrishoole. Yeah, Baile Íocáin agus áiteanna eile, sin Burrishoole. Ar mhaith leat cupán tae? Yeah, cuir chugam é le do thoil más féidir. Siúcra nó bainne? Tá map againn. Breoite. Níos mó. Ach féach, tá sé fuar go leor ceapaim. Níos mó. Now, má tá daoine ag iarraidh, cén áit a bhfuil muid? Burrishoole, seo é Burrishoole. Fan nóiméad ná cuir mé sin. Parish of Burrishoole. Breathnóidh ar sin. Parish of Burrishoole. Áit ina raibh Gráinne Mhaol agus na saighdiúirí sin. Clann Ó Máille, bhí siad an-tábhachtach agus arís ina dhiaidh sin na Barretts san Iorras agus clann mar sin, tá siad linn fós. You know? Agus de Brúns, tú féin, clann de Brún, tá siad ann fós. Beidh mé ag déanamh ceartúchán ar an méid sin mar ní hea, is the Browns of Mulranny muid. Níleamar the Browns of Sligo, Browns of Westport, Browns of Foxford. Ní hea na Browns eile agus muidne Browns of Mulranny. Browns of Mulranny. So níor tháinig sibh isteach. Ní raibh plantation againn. Nó rudaí mar sin. Fós, fós. Rudaí mar sin. Is is ag baint leis na rudaí sin, an paróiste agus na clann atá ann, tá Maigh Eo tá torthaí mór le fáil sa stair ag baint le Contae Mhaigh Eo agus téann an stair i bhfad i bhfad go dtí the early days of Christianity, you know, because Maigh Eo, bhí sé sin mar saghas ollscoil. Sea, sin Mayo Abbey, Mayo Abbey anois. Na manaigh ón Bhreatain agus áiteanna eile ag teacht go dtí Maigh Eo. Agus sin an t-ainm a bhí orthu ná Mayo of the Saxons, mar bhí go leor acu. Ag teacht ón. Ag teacht ón Bhreatain, yeah. Yeah, yeah, yeah. Agus iad ag ag foghlaim nó. Yeah, sin, yeah. Yeah. Mar bhí an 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 Abbey curtha, sin an focal nó tógadh le Naomh Colmán. Tháinig sé ar ais ón Lindisfarne agus mar sin agus tógadh é sin, Mayo of the Saxons. Sin an focal, sin an t-ainm a bhí air, Mayo of the Saxons, yeah. An raibh foireann Gaelach againn ag an t-am sin? Foireann Gaelach? Yeah. Bhí foireann foireann peile againn ag an t-am sin. Yeah, Maigh Eo, bhí, nach raibh. Conas a raibh? The green above the red, yes, yes. Níor tharla aon míorúilt againn ón am sin. No, níor tharla. Níor tharla. Tá mé ag iarraidh míorúilt le foireann Mhaigh Eo. Tá muid go léir. Agus tá muid go léir ag iarraidh míorúilt, sea, yeah. Tá sin am dul anois, tá sin am. B'fhéidir an bhliain, bhuel ní hé an bhliain seo, tá an bhliain seo thart anois nach bhfuil an All Ireland mí Iúil an bhliain seo go bhfóire Dia orainn. So agus an rud céanna tá mé ag ceapadh an chéad bhliain eile. Ach tá dóchas againn. Tá dóchas, yeah, yeah. Dóchas go deo. Dóchas go deo. Mar a deireann siad i mBéarla, you know, may oh God help us. Ní hé sin an rud ceart ach may oh God helps us. Mar tá tá, you know, tá Crochán Phádraig ann, tá Cnoc Mhuire ann, tá Ballintubber ann, you know, go leor. Áiteanna naofa. Naofa, yeah. Agus an mbíonn an mbíonn na statues ag gluaiseacht i Mhaigh Eo? No, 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 tá siad de run out, níl aon oileán, tá siad run out of oil, petrol. Statue sin dealbh. Dealbh. So níl níl na dealbh No, níl siad ag gluaiseacht. No, níl anseo. No, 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 no. Well, I don't know, sin sin Corcaigh Corcaigh an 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 áit is fearr na dealbh a ghluaiseacht. Yeah. Bhí bhí fonn mór ar mo mháthair ag teacht ar ais in America agus bhí bhí sí bhí sí lag go mór ag an ag an am céanna bhí suim mór aici uirthi. Aici, bhí suim aici. Aici ar an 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 dealbh a bhí ag gluaiseacht síos i Baile an Spidéil agus bhí mé ag cur ceist uirthi agus tá náire orm anois na rud na ceisteanna a bhí ag bhí mé ag cur uirthi mar bhí mé ag pulling her leg agus na Hello, a Phádraig. Chaill muid tú. Seán Ó Murchú anseo, Conradh na Gaeilge. Yeah, bhris sé. An gcuirfidh mé an nasc ar ais chugat? An gcuirfidh mé é chugat arís? Just cuirfidh mé email chugat anois agus déan iarracht. Yeah, okay, okay, tabhair second dom. Ai, ai, ai. Chun é a chur Oh yes, cuimhin liom sin. L O G yeah. Just for a second dom. Bhí mé ag éisteacht faoi faoi Mayo God Help You níos luaithe. Chuala mé chuala mé sin. All right. To... Oh yeah, Baile an Spittle, chuala mé thú ag rá sin chomh maith. Yeah, right. So, Is breá go bhfuil tú ann. Okay. Tá nasc curtha agam, so b'fhéidir go dtiocfaidh sibh isteach i gceann bomaite. Okay, okay. Du, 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 du. Coinneoidh mé súil amach daoibh. Caithfidh mé níos mó a chloisteáil faoi. Chuala mé, cad eile chuala mé faoi tú ag caint faoi an Baile an Tobair. Chuala mé duine éigin ag caint faoi Baile an Tobair. Yeah. Sin é. So tá mise anseo ag caint. A chairde, b'fhéidir nach bhfeiceann sibh muintir Mhaigh Eo ansin faoi láthair, Sean Chlochar, but tá siad, tá siad, tá mise fós ag caint leo. So sin an chraic ansin. Okay, well, um, ar, ar sheol, ar sheol tú um, Chuir mé, teachtaireacht domsa? yeah, chuir mé nasc chugat uh, ansin bomaite ó shin. Chuir mé Okay, email níl chugat. sé againn, níl sé againn. Okay, okay. Logos on a, logo, logos on a roll at Yahoo, right? Sin cad, sin, yeah, rinne mé, oops, uh, yeah, um, yep, um, sin cad a bhí sé. Okay, I don't have that. Chuir mé, chuir mé ó snag ponc, um, uh, snag ag cnag ponc ie bomaite ó shin. So b'fhéidir gur chuir sibh go mbeidh sé agaibh, níl fhios agam. Uh, logos, yeah, chuir mé chugat é ansin agus le nasc logos on a roll uh, at yahoo.com. Yeah, correct. Correct. Yep. Níl fhios agam. Well, sure, leanfaimid ar aghaidh ag caint ar aon nós. So, sin. Uh, I, I have no explanation here. Níl aon rud ag tarlú, níl aon rud ag teacht i do threo, nó? A Dhia, tóg cabhair dúinn. Cuirfidh mé chugat é arís. Déanfaidh mé, cuirfidh mé rud ar email arís chugat, ba chóir go mbeidh sé agat. Cuirfidh mé ó mo chuntas féin chomh maith. Ok. So just tabhair second dom. But tá sé curtha chugat bomaite ó shin. Ní just nóiméad a bheith. Ah yeah, ní bheidh sibh. Right, tá mise tar éis é a chur ó mo chuntas féin chomh maith. Ok. So le cuidiú Dé beidh sé libh. Tá mé ag iarraidh go mbeidh sibh ar líne liom mar bhí mé an-sásta nuair a dúirt sibh nach raibh cuma 50 orm, go raibh mé níos cosúil le fear 40. So a chairde, súil agam go bhfuil sibh go maith. Bhí muid, chuir muid tús inniu le Coláiste an Eachréidh i oirthear na Gaillimhe. Agus anois tá muid leis an Chorca Chomhrá ar an Seanchlochar, sna Malaney taobh thiar sin. Cloisimse iad. So ní bhfuair tú é a Phádraig, a Phádraig, nó ní go fóill? Yeah, chuir mé ríomhphost chugaibh. Is féidir liom, is féidir liom, b'fhéidir, is féidir liom é a chur, is am, WhatsApp nó rud éigin, is am. If I go back to the original one, would that help? B'fhéidir, yeah, téigh ar ais ag an ceann a fuair tú, yeah, sin ceart, bain triail as sin. All right, here we go. Beidh mise ag coinneáil súil amach daoibh. Yeah, tá mise ag fanacht. De ghnáth faighimse De ghnáth faighimse teachtaireacht beag ag rá go mbíonn sibh ag iarraidh teacht isteach. Cad é an craic libh sin? Is léir nach ní maith libh mise. Níl sibh ag iarraidh labhairt liom. An bhfuil? Yeah, tá mise anseo, cé gur as Muineachán mé, tá mé anseo i mBaile Átha Cliath inniu. Tá mé anseo i stiúideo Raidió Rí-Rá. Ah, sure, look it. Tá fhios agam. Sin sin mo shaol uilig. So ar chuir tú nasc ar ar ndearna tú clic ar an nasc arís a Phádraig? Níl aon rud ag tarlú leis. An bhfuil mé ag brú ar an signal? Ag brú agus ag brú. Aha, aha. But an bhfuil, an bhfuil, an bhfuil, an bhfuil passcode agus ID agat, you know, freisin? Yeah, féidir liom sin a chur chugat go maith, just uh, bainfidh mise triail as. One second. Abair, abair le do thoil. Amach os ard anois. Amach os ard, yeah. Yeah, tá mé fós anseo. Oh, cloisimse rud éigin. Uh, yeah, tá tú ar an bhealach isteach, tá mé chun ligean sibh isteach. Má tá sibh deas. Oh! Now, bhí muid ag caint faoi Mayo God Helps Us agus Mayo God Helps Us. All right, God helps us, yeah. Bhí sé ann. Oh no, chuala mé sin. Bhfuil leagan Gaeilge de The West Awakes chomh maith, nach bhfuil? Tá leagan Gaeilge de The West Awakes, go bhfios dom. Tá sé cloiste agam. Tá ag Luminaire, nach bhfuil? An ea? Ó, b'fhéidir é. Is maith liom Luminaire. Dún Chaoin, yeah. Níl mé cinnte now, no, casann siad an amhrán i mBéarla anyway, so, you know. Yeah, yeah, yeah. Oh, go hálainn. Wow. Uh, so sin an craic. Eh, cad eile faoi Chontae Mhaigh Eo? Well, Shrule, uh, Baile an Tobair, um, Bhí tusa i Béal an Átha, nach raibh? So tá Clochar, Béal an Átha. Jackie Clarke, Jackie Clarke Library ansin. Jackie Clarke Library agus Clarke's Fish Shop ansin, yeah. Uh, uh, sin ceart. Yeah, ní raibh an library ann nuair a bhí mise ann ach tá's agam cá bhfuil sé. Well now, nuair a mbeidh tú ann arís, ceart duit é, you know, uh, Ah, ba mhaith liom dul ann, ba mhaith liom. Oh, wow, Bhí fhios yeah. agam go raibh an, bhí an, chuala mé a lán, nuair a bhí cónaí orm i, i, i mBéal an Átha, chuala mé a lán faoi Jackie Clarke agus um, bhí, bhí deir, deirfiúr aici ansin, Loretta nó rud éigin, Loretta Clarke. Ha! An raibh aithne agat ar Loretta? Bhí Loretta ina charachtar. Féidir at. Ach an raibh aithne agatsa? Uh, well, chas, chas mé uirthi uair nó dhó agus eh, mar deirimse bhí sí ina, bhí pearsanta láidir aici. Nach bhfuil fhios a'm, bhí muid an-chairdiúil, go ndéana Dia trócaire uirthi. Yeah, yeah. Bhí muid an-chairdiúil now, an-chairdiúil ar fad. Tá go leor scéalta amach. Ní hé anois seo nó anseo. No, no, scéalta le haghaidh lá éigin eile dar ndóigh. Yeah, Bhí baint aici leis an bhí baint aici leis an Cumann na nDumhaí Náisiúnta, National Greys Association, bhí baint aici leis. Bhí, bhí, yeah, i ndáiríre bhí, yeah, agus bhí. Agus agus bhí, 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 bhí bailiúchán aici, Ba an bailiúchán is tábhachtaí sa tír seo ar an The Women Revolutionaries. Mná na hÉireann. Bhí an bailiúchán sin agus bhí sé ag caint, oh Lord God, bhí sé ag caint leis an rialtas ag an am chun é a fháil ach ní raibh aon suim acu. Nach raibh? Short story, tá an bailiúchán sin sa Burns Library i Boston College i Meiriceá anois. Agus tá go leor rudaí ann freisin. Bhí, yes, no. Sa tír seo. Sin suimiúil. No, is cuimhin liom cad a bhí mé chun a rá. No, bhí chas mé uirthi agus cad eile, cad é na ceantracha eile go raibh mé mé ann? Ah, sure, look, bhí mé i mBéal an Mhuirthead agus Baile an Chaisil agus an é Leathan nó rud éigin nó Ní cuimhin liom. Bonniconlon agus bhí mé achan cuid de Chontae Mhaigh Eo bhí mé ann. Bhí mé ann. Bhuel rud beag b'fhéidir nach raibh eolas agatsa faoi ná sa cheantar seo tá fear meánaois b'fhéidir darbh ainm Robert Hogan agus is é seaimpín sa tír seo, b'fhéidir sa domhan, ag le le speedy golf. Agus sin sin é an cluiche nuair a bhíonn tú ag dul trasna an cúrsa gailf agus ag bualadh an liathróid agus an t-am atá déanta agatsa an an 18 poll a choimeád agus an t-am agus an uimhir san áireamh na buailte ar an liathróid, sin na huimhreacha lena chéile, sin an toradh atá agatsa agus an duine leis an uimhir níos lúite, níos lú, níos lú, sin é an fear a bheidh an bua leis. Tá sé sin anois i Maoil Raithní agus Watch this space leis na daoine óga ag dul in aois agus iad speed golfers! Bhuel, caithfidh tú, caithfidh tú b'fhéidir sin a chur chugam, a Pháraic. Bheadh sé sin an-suimiúil, nó bheadh suim agam é sin. Ok, good. Bheadh sin an-suimiúil, alright. So sin an craic. Cad eile, cén áit eile a raibh mé? Ah sure look bhí mé beag nó mór. Raibh tú i Cluain Cearbán nó Clár Chlainne Mhuiris agus Cluain Cearbán agus cad é Coillte Mach bhí leabhar ann faoi Óstán Chill Éadain i Coillte Mach. Clár Chlár Mhuiris. Anois teacht an earraigh. Bhí mé Ward's Pub i Clár Clainne Mhuiris. Ballydowane. Sure look. Tá mé tar éis an contae uilig a thaisteal a chairde. Tá, tá, tá. Cos cén t-ainm atá, Seán, cén t-ainm eile atá, Seán? Bhuel, cuireann daoine Seán Rua orm ach Seán Ó Murchú. Seán Ó Murchú. Seán Rua. Cad é Baile Baile Uí Baile Uí Fhiaich? An é Newport? Baile Uí Fhiaich? An raibh áit éigin ann darbh ainm an é cad é Newport? Baile Uí Fhiacháin. Baile Uí Fhiacháin, ah, sin é, sin é. Is an droichead mór álainn. Baile Dan Hoban a bhí Seán. Dan Hoban a fuair bás ansin cúpla bliain ó shin, sin ceart, yeah. Dan. Chas mé, chas mé ar Dan i Muineachán, bhí sé ag dul ag rud éigin agus chas mé leis an right, yeah. Ah, tá an dream sin, an glúin sin imithe anois, yeah. Agus Dan Hoban agus, yeah, yeah, go leor daoine mar sin, yeah. Agus, um, Cad eile a bhí ann? Béal Átha hAmhnais agus. Agus tá an feachtas ann, cad é faoin feachtas West on Track, an bhfuil sin fós ag dul ar aghaidh? Ó tá, tá, tá sé ann agus tá, tá, tá brú, tá siad go léir ag cur brú ar an rialtas anois chun an West on, Western Rail Corridor a oscailt. Sin é, sin é, yeah. Cén fáth a bhfuil siad ag fanacht ar an rialtas? Bhuel, níl, tá Muineachán, níl aon cheann againn i Muineachán, b'aoibhinn liomsa é a fheiceáil chomh maith go mbeadh, you know, is trua gur, is trua gur dhruid siad na, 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 na hiarnróid fadó fadó, is trua go hiomlán ó thaobh sin de. So yeah, bhí, oh no. I suppose rudaí, shíl siad go raibh siad ciallmhar ag an am, but anois nuair a smaoiníonn tú faoi na fadhbanna atá againn leis an timpeallacht agus an iomarca gluaisteáin ar an bhóthar agus mar sin de. Ach anois táimid in ann rothaíocht agus siúl anois ar. Oh yes, tá, nach bhfuil, tá an, yeah, yeah, tá an, an, an glasbhealach, an glasbhealach, nach ea? An tá sé sin go hiontach agus tagann an-chuid turasóirí an áit go eile. Aha, an-mhaith, an-mhaith, an-mhaith. Tá sé beagnach ag an críoch anois. Tá gach seans go mbeidh dream ag teacht isteach anois agus b'fhéidir go mbeidh deis agaibh labhairt leo. Tá súil agam go mbeidh siad linn. As cén áit? As Coláiste Mhuire gan Smál. Coláiste Mhuire gan Smál. Cad é Coláiste Mhuire? An é sin? Luimneach, maybe? Luimneach go bhfios dúinn, nach ea? So bheadh sé deas labhairt leo siúd ar feadh bomaite nó dhó agus Dia dhuit a rá leo. Agus thig libh a rá leo cé chomh iontach is atá Contae Mhaigh Eo. Feicfimid, tá fear le bheith liom anois ag an bhomaite, so tchífimid. Le cuidiú Dé tiocfaidh sé isteach anseo i gceann soicind agus feicfimid cén dóigh ina bhfuil rudaí. Cad é mar tá tú? Buail isteach más maith leat. Bhí mo chomhghleacaí chun bualadh isteach anseo but tá sé díreach tar éis imeacht. Sin gar clár seo, just chun cruinniú, ó tá tú ag obair. Le comhrá. Bhuel, thig liomsa dul suas staighre, bogfaidh mé an rud seo. A chairde, fan ar líne ansin agus beidh mé, tá mé chun bheith bogadh so feicfidh sibh cuid den, tá muid, tá's agaibh go bhfuil muid anseo i Ard-Oifig Chonradh na Gaeilge agus seo an áit ina raibh Mícheál Ó Coileáin ag obair ann agus mar sin de. Má thagann sibh riamh ar turas anseo, gheobhaidh sibh turas timpeall na háite agus you know bhí seo an áit ina raibh Sinn Féin you know i 1918 agus an toghchán agus bhí Mícheál Ó Coileáin ag obair ón áit seo. So tá mé tá brón orm caithfidh mé bogadh mar tá cairde de mo chuid ag ag lorg cruinniú. Here a chairde, abair díobh. Seo muintir Mhic anseo, seo cuid de mo chomhghleacaithe ansin. All right, fadhb ar bith, fadhb ar bith. Yeah, just bhí orainn bogadh le cruinniú ag dul ar aghaidh ansin. So tá muid fanacht ar an chéad dream eile. Cad é mar atá sibh? Dia daoibh a chairde, tá sibh. Seo seo bainisteoir. Bhuail mé leo ag an tús. Oh yeah, sin ceart. Sea, sea, sin é. Bhí muid bhí muid ag canadh leagan Gaeilge de Fields of Athenry. Foghlaim na leagan Gaeilge. Seo Dara ag teacht isteach anois. Tá mise chun imeacht Seán just beidh mé sa bhaile ionas go mbeidh mé in ann malartú leat then. Iontach maith. Feicfidh mé so. Ok, tá mé. Right a chairde, just tabhair second dom agus ligfidh mé. Bhfuil recording, bhfuil recording, an bhfuil recording agatsa ar an méid seo? Um, yeah, tá sé fós recording, go bhfios dom. Just tabhair second dom. Cad é mar atá sibh. Chairde, caithfidh sibh Dia dhuit a rá le. Seo dream anseo ó foireann Chonradh na Gaeilge anseo ag obair, tá sibh ag féachaint ar na hoifig. Right, tá brón orm, just beidh mé bomaite. Right, tá ligfimid do Choláiste Mhuire gan Smál teacht isteach agus le cuidiú Dé beidh deis agaibh labhairt leo. Feicim go bhfuil duine éigin ag teacht isteach, Dara, Dara Ó Loingsigh. Gan smál. Fan go bhfeicfimid, tá Dara i bhfolach go fóill. Ó, duine ann! Hello, tá sibh. Dara, cad é mar tá tú? Go maith anois, conas tá tusa? Ah, tá mé go breá. Seo Seán, mise Seán Ó Murchú, Chonradh na Gaeilge agus just beidh mise ag coinneáil súil ar gach rud. So cé atá anseo? Dara agus cé eile? Mark. Dara agus Mark, yeah. Mark, maith sibh, maith sibh. Bhuel, gabh i leith a chairde, tá sibh, fuair bomaite, tá na daoine eile atá anseo, seo, seo an Ciorcal Comhrá i Seanchlochar i Chontae Mhaigh Eo, Iarthar Mhaigh Eo. So, bhí siad anseo romhaibh. Bhfuil sibh ansin? Tá sibh tar éis. Tá muid anseo. Dia daoibh, lads. Hello, cad sibh? Cad as sibhse, Dara agus Mark? Dia agus slán. Sin é, sin é. Here, ligfidh mé sibhse imeacht fíorbhuíoch a chairde. All right, okay, Seán, go raibh míle maith agat. Go raibh maith Here, caithfidh tú, caithfidh sibh, caithfidh sibh an, na, na, Caithfidh sibh na focail de Fields of Athenry a chur chugam as Gaeilge. All right, yeah. Slán anois. Slán, slán. Slán, tabhair. Bhí siad san achan. Bhuel a chairde. Anois. Conas atá sibh? Go maith anois, go maith. Cárb as sibh féin? Hmm? Cárb as sibh féin? Corcaigh. Tá mé ag freastal ar Choláiste Mhuire gan Smál i Luimneach. Contae Luimnigh, sea? Or cathair Luimnigh is dócha. Agus Mark, nach ea? Cárb as tusa Mark? Corcaigh chomh maith? Corcaigh chomh maith, ach is as Conamara í máthair Dara. Sin é, yeah. Is as Conamara do mhamaí, or do sheanmháthair? Sí, yeah. Mo mham, yeah. Alright, cén cuid de Chonamara í? An Cheathrú Rua. So lads a bhí so bhfuil sibh bhfuil cumann Gaelach ansin san ollscoil ansin an bhfuil sa Tá, yeah. Cé tá ansin an bhfuil aithne agam tá bean éigin an é Caoimhe Breathnach Caoimhe Bhreathnach nó an bhfuil sise? Um, Mr. Bean Oifigeach a bhí ann. Duine éigin Breathnach. Yeah, níl aithne uirthi mar thosaigh just muid an bhliain seo. So tá mise mar an cumann i Luimneach agus tá Dara Dooley freisin mar oifigeach i Durlas, so idir na dhá campus. Oh right, so okay, oh Durlas, yeah. So the campus ansin, yeah, an Cumann Gaelach, yeah, bhí mé ag caint leo siúd. Agus ceist agam duit, cén áit i gCorcaigh sibhse, lads? Is as an Ghráinseach mise, gar go Douglas. Douglas, yeah. Agus cad fútsa, a Mharc? An bhfuil fhios agat an Bhlarna, so Caisleán na mBlarnan. Yeah, well, chuala mé níos níos mó faoi ná rá ní raibh mé, ní dóigh liom go raibh mé riamh Blarna, like, you know. Sin leithscéal a bhfuil ann toisc gur spreag tú mé anois. Tá go maith, tá go maith. So, um, go raibh míle maith agat as a bheith páirteach i gcomhrá agus um, Bhí sin dream as Maigh Eo ansin agus i bhur ndiaidh then beidh muid ag dul ar aghaidh go dtí beidh Raidió Rí-Rá ag dul ar aghaidh ag a ceathair a chlog so sin stáisiún raidió b'fhéidir gur chuala sibh trácht ar Raidió Rí-Rá. Yeah, yeah, bhí muid tá an CD I think ag Congan na cairde atá ag duine eile sa chumann so bhí sé air an t-am uilig ina charr. Yeah. Go maith, go maith. Agus bhí Go on, Leonard. Yeah, bhí bhí mé féin actually agus Orla, bhí muid bhí muid suas i Baile Átha Cliath i gConradh na Gaeilge le haghaidh traenáil an chumainn an deireadh seachtaine. So bhí muid gar don stiúideo agus other, yeah. An job, maith thú, maith maith thú. So inis dom aon rud faoi Choláiste Mhuire gan Smál. Um, just go ginearálta? Well, Feicimse na laethanta seo i Luimneach, bíonn Pop-Up Gaeltacht ann sa chathair ó am go chéile, nach mbíonn? Bíonn, yeah. So beidh Pop-Up Gaeltacht ann anois amárach, actually, i Sextons. Muid féin, an Cumann Gaelach agus an Trad Society freisin. So beidh muid ag teacht le chéile chun seisiún ceoil agus Pop-Up Gaeilge ag an am céanna. So beidh sé sin go deas. Ach yeah, agus bhí bhí Bleaist Pop-Up Gaeltacht anuraidh freisin. Maith, maith. So goidé lads, an bhfuil ceist, bhfuil cead agam má tá sé ceart go leor b'fhéidir go bhfaighidh mé grianghraf den bheirt agaibh mar just beidh muid ag cur saghas collage amach le chéile de gach duine. Sin thú, Dara, maith thú, cruthú, bí cinnte go bhfuil do ghruaig in áit cheart. All right, just tabhair second dom agus just gheobhaidh mé seo. So, second, haon, haon, dó, sin é, maith sibh, maith sibh. Right, ceann amháin eile. Ní raibh tú ag taispeáint na fiacla an t-am sin Dara. Right, a haon, dó, trí. Maith sibh, an-mhaith, cairde. Lads, maith sibh. Goidé, tá mise, bhfuil sibh fós ansin? Tá mise chun sibh a fhágáil ar feadh cúpla bomaite chun labhairt ionaibh féin, you know, libh féin agus beidh mé ar ais, buailfidh mé isteach is amach mar just tá mé ag ullmhú rudaí do chéad babhta eile. But go raibh míle maith agat as ucht bheith linn ar aon nós agus píosa craic. But beidh mé ag lorg níos mó eolais uaibh. So just mar eolas, tá mise, agus mar mise Seán Ó Murchú, tá mise as Muineachán. Ok? So an, you know, an áit is fearr ar an domhan, so caithfidh sibh, so tá gur as Seán Ó Murchú mé agus gur as Maigh Nuadhat mé, so caithfidh, tá mé, beidh mé ag lorg ar a laghad ceist amháin ó gach duine, níl ach beirt agaibh, so níl, píosa craic. Ok, beidh mé ar ais chugaibh. Ok, Green one. Slán. Slán. Ó, tá mé ag caint san fhéin, bhfuil? Tá. Bhfuil muid ceaptha ag caint faoi an Conradh Gaeilge agus Seán nó? Iontach, ok. Wúhú as Gaeilge. Sin an chéad uair a chuala mé sin actually. Wúhú. Ó, is é go chaoi má tá an sin a chur isteach a abairt. Is an séú agus you know? Um, okay, well, for an charger sin anyway. Bhí muid bhí mé ag caint le just go chuig go raibh muid anseo, bhí mé ag caint le Dara Ó Dúgáin, an oifigeach i Dúrlas ar traenáil an cumann. Um, ar an deireadh seachtaine agus just bhí sé ag caint linn faoin chomhrá agus bhí sé ag iarraidh daoine dul ach tá yeah tá muid anseo dúirt sé 3 a chlog má tá aon duine ann ag sos ag an am sin so yeah níl a lán eolas againn fírinneach ach tá muid anseo chun craic agus comhrá a bheith ar ar fad. Tá mar sos actually, suas. Tá mé ag ceapadh go sé go bhfuil daoine like as like an an tír uilig nó b'fhéidir yeah Comhrá 23 Seachtain na Gaeilge. So is rud Seachtain na Gaeilge atá ann. Yeah, fud fad an domhain. Óg agus aosta. So I think just tá mé ag ceapadh just daoine a labhraíonn Gaeilge trasna an domhain uilig a chur le chéile like that. Oh, okay. Yeah, sin tá mar banner anseo. Agus beidh sé uilig greamaithe. Yeah. An focal ceart ar fad? Greamaithe. Yeah, yeah. Yeah. And then beidh sé just uilig cur le chéile. So Cur le ní chéile. ní rud like ní bhaineann sé amháin le mac léinn. Ní mé ceapadh no, sure bhí na daoine sin ó Mayo ní rud. Agus ghearr an seirbhís amach nuair a nuair a bhí Seán cé a bhí iontu ach ní sa. B'fhéidir daoine as Ní. Ó yeah, is Gaeltacht é sin. Sure b'fhéidir is Gaeltacht. Agus b'fhéidir ar an mhórthír chomh maith ach ní like ní sé ní sé Gaeltacht ní Gaeltacht ceart é. Ní sé chomh mór le Gaillimh. Ach bhí cailín i gcampas na cathrach anuraidh agus ba as Oileán Acaill í. Agus ba í an Ghaeilge a theanga dúchais. As Maigh Eo. Yeah. Is cén t-am atá an Ghaeltacht ann. So yeah, so beidh, tá muid ag plé Comhrá 23 seo. Beidh comhrá ar siúl ón naoú lá agus, ok, so le haghaidh mí agus píosaí. Go dtí cén am mar bheidh orm, b'fhéidir go mbeidh orm like fágáil. Cén chlog? Yeah, sin ceart go leor. Sin ceart go leor. Ar bhfuil as Gaeilge? Ar bhfuil as Gaeilge? Sin ceart go leor, yeah. Oh yeah. Beidh orm fágáil le haghaidh mata. Yeah, yeah, tá léacht ann. Tá sé tá sé seo tá mé ceapadh sé cur. Dúirt sé dúirt sé go nach bhfuil. Níl clue agam. Tá mé dúirt sé go sé recorded. So beidh siad cur le chéile di písíní. Oh. Yeah. So beidh sé ar YouTube nó rud éigin. Ceapaim b'fhéidir go mbeadh. TikTok. Um, so I think bhfuil siad like tá siad ag déanamh taifeadta ar an comhrá a mbeidh idir mise agus tusa. And then sure, okay. Tá sé ar nós Gogglebox nó rud éigin. Yeah, Gogglebox as Gaeilge. Réalta comhrá. Yeah. Um, so our yeah. Ó, sin é, I think tá chun comhrá Gaeilge a choinneáil air le haghaidh. Ó, sin é! Yeah, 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 sin, yeah, yeah. Ach chonaic mé é sin agus cheapas go raibh like turas domhanda like fisiciúil like sin an rud a bhí like cheap mé go raibh Yeah, so like dul ar thuras domhanda agus íoc as agus mar sin de ach ní ní raibh Comhrá, yeah, comhrá leanúnach Gaeilge é comhrá a bhíonn ar siúl ar líne gach bliain. Glacann go leor grúpaí páirt sa chomhrá, grúpaí Gaeilge agus Gaeltachta, cumainn tríú leibhéal, scoileanna, tír, clubanna GLG, CLG, stáisiúin raidió, craobhacha, Conradh na Gaeilge agus go leor grúpaí pobail eile. So tá sé ar ón naoú lá go mí Meán Fómhair go dtí an dara lá déag. So tá sé ar like 3 lá straight labhairt Gaeilge. Yeah. So I think go gheobhann siad daoine eile ar daoine difriúla ar an Zoom chuile píosa. Yeah. Ní cheart duine bheith ar mute an t-am sin so stop with an hour. Ah no, no, bhí mé ag labhairt Gaeilge. Bhí mé ag labhairt Gaeilge. Caithfidh sé sin caithfidh iad a chur ar eolas go raibh labhairt Gaeilge idir an lá sin go raibh muted. Oh yeah. Um, yeah, so like uh, comhrá 2014 rinne siad like 179 uair a chloig caint as Gaeilge. Yeah. Yeah, like chonaic mé sin ar like an screen ach níor níor thuig mé like cad a bhí i gceist leis. Hmm. Yeah. Yeah, meas tú meas tú an bhfuil like Dara Dara Hart because dúirt sé an oifigeach Gaeilge tar éis seo an email so. Um, An bhfuil sé ar nós Omegle Seans. Cosúil le email as Gaeilge. Yeah. Cos bhí parents as sin as Gaeilge. Chuir siad chuir siad woohoo as Gaeilge so aon rud a chuir sé. Omegle. Like, uh, like, ó fada apostrophe. Like tagann sé ó Mhígeal. Like is áit é Mhígeal. Bro, Ó Mhíchíl, Ó Mhíchíl. Ó Mhíchíl. Ó Mhíchíl. Sin é. Ó Mhíchíl. Is bhfuil, yeah. Ah, sé seans maith go bhfuil lean ag ar na daoine eile a bhfuil páirteach anseo freisin. Mar tá sé go bhfuil an tionchar mór ar feadh like 170 daoine difriúla. Yeah. Tá mé sásta go bhfuil tusa liom. Mar céard a tharlódh? Tharlódh mise anseo liom féin agus bheadh mé ag isteach i screen dubh caint liom féin. Bhuel beidh orm fágáil ag cúpla nóiméad. Cúpla nóiméad? Tá do léacht ag suas ar an bhfón. Ó, iontach. Rinne tú a chríochnaigh tú an coláiste in am nuair a d'fhág tú ag 5 chun an uair sin. Well, yeah, sin sin seomra ranga difriúil nó. Ach, yeah, ach sure, like, ní thosódh do lecture léacht sin go dtí. Bhuel, tá orm dul go dtí barr barr. An Barr an bhFoirgnimh. Barr an bhFoirgnimh. Oh yeah, no, fáilte go bhfuil sé freisin bunúsach. Áit ag an domhan sé seo go mór le leo. Muid ag caint faoi tuiseal ginideach agus triail fáil amach na rialacha. Barr Barr na Tara. Barr na Tara? Tá mé ag dul chun Barr na Tara chun mo léas matamaitic. Agus ansin beidh cúpla Heinemax agam. Le mo bhros. BHRO fada. Cúpla cúpla Heinemax le mo bhró. Girl, sorry. Girl, sorry. Girl, sorry. Goa. Goa, yeah. Goa. Níl an níl an níl an kind of ring céanna ar Goa ná atá ag Gibraltar. An raibh tú riamh san san Ind san Ind san India in India? Ní raibh. No, bhí mo dad bhí mo dad san Ind. Le Dhá uair tá mé ag ceapadh. Chuaigh sé go dtí le Edmund Rice. Le Edmund Rice, yeah. Edmund Rice, yeah. Um, Chuaigh sé bhí Edmund Rice conference ann cúpla bliain ó shin cúpla bliain mall. Yeah. Cé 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 fáth tú gur cheist? Bhuel tá áit san Ind atá le Goa an t-ainm atá air. Tá sé like ar an ar an bhfarraige agus tá sé go hálainn. Ar an bhfarraige? Go hálainn. Téann roinnt roinnt daoine ann don like cad é honeymoon. Laethanta saoire. Goa. Ní conversation againn so tá sé go hálainn. Tá Tá trá, tránna, tránna, tránna. Yeah, tá sin, tá sin suimiúil mar ní, like, nuair a chuimhníonn mise ar an Ind, ní fheicim tránna, you know? Ach tá, like, tá sé ar an bhfarraige, ach tá. Yeah, tá bleaist ón Ind ar an bhfarraige. Goa, an, an stát is lú atá ag India. Oh yeah, yeah. Agus an ceithre cheann is lú. an like pop pop population public okay. Tá Goa oh yeah tá tá cáiliúil le haghaidh tránna agus áiteanna kind of um, reiligiúnach meas tú? Mm. Yeah. Yeah, tour yeah so oh, okay yeah bheadh sé go hálainn. Yeah. Wow. Ó thaobh like fén mhéid de tá an um, tá an mhéid is mó like Caitlicigh Okay. Má dhéanann sé sin ciall. Meas tú an mbíonn an an festival sin leis na leis na dathanna? Ó Dali ab ea? B'fhéidir, b'fhéidir. An sé sin thart sin? Ó Diwali? Diwali, yeah. Dali sin an áit i gCorcaigh. Nó an nó an péintéir sin, an ealaíontóir Salvador. Salvador Dali. Seo content iontach, tá caint Má tá sé seo like, má taifead iontach é seo like, like, thosaigh muid amach ag caint faoi like, céard céard é agus anois tá muid ag caint faoi Salvador Dali agus Goa san Ind agus gan ar os ard. Níl fiú rud agam cad atá ar siúl anseo ach yeah, tá sé Sé iontach actually, yeah. But check out like doing you just caint as Gaeilge. Yeah. Mm. Yeah. So just I'd say go bhfuil like tá seo go raibh ar chúinne agus Woohoo. Woohoo. Ar imir tú The Sims riamh? Sims? Yeah. I think gur ceann de na rudaí sin ann ar mo Nintendo DS nuair a 64 cluiche ag cárta amháin. I gcárta amháin. An bhfuil fhios agat like an t-ainm atá ar ghnéas in The Sims? Woohoo, yeah. Níor saw sin. So like is féidir leat woohoo a dhéanamh le sim eile. Agus sin cluiche le haghaidh gasúr like. Well, ní. Well, bhí, yeah, like, sé, nach ea? Ach tá ábalta, níl aon age restriction ar. B'fhéidir. Yeah, game suimiúil, cluiche suimiúil, The Sims. Bhí mise i bhfad níos, bhí suim a'msa i bhfad níos mó i Mario Kart agus an Mario, an domhan, domhan, an domhan an Mario, domhan na Mario. Domhan na Mario, yeah. Bhfuil Mario firinscneach? Lol, meas tú? Caithfidh mé breathnú suas ar tada. Lol. Téarma ponc ie Goa. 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 Téarma ponc ie, yeah. Bhí muid actually, bhí muid ag traenáil na gCumann. Caithfidh muid an cruinniú sin a bheith againn anocht mar tá bleaist le rá againn. Ach bhí siad ag caint faoi like an méid obair atá tú in ann a dhéanamh théis théis an ollscoil like le Gaeilge. Like bhí cineáilín scholarship ann Fulbright tá Bhfuil caint Fulbright. Tá tú in ann dul thall dtí Meiriceá agus masters a dhéanamh saor in aisce má múineann tú 10 rang Gaeilge chuile seachtain. So déanann tú 10 uair ag múineadh Gaeilge agus an cuid eile in do masters. Saor. Cá i Meiriceá. Oh. Bhí daoine i Connecticut, i Notre Dame, Milwaukee, tá mé ag ceapadh. Agus sin like. Masters saor in Meiriceá, sin crazy. Sa Ghaeilge like. No, no, no. Máistreacht, aon máistreacht. Really? Fad is tú. Oh. Sea. Reoite. Tá ár bpianó an-an-mhall. Tá sé mall agus. Oh yeah, cloisim. Tá mé ag ceapadh, oh no, tá tú, tá sé cineáilín, tá sé cineáilín mall. Ach, I think. Yeah, b'fhéidir an fadhb. Yeah. Cloisim tú anois? Gcloiseann sibh mé? Yeah, cloisim. Bhí mé ag rá go bhfuil Fulbright ann agus tá ICUF ansin do Cheanada. Yeah, sin é. Yeah, yeah. ICUF, yeah. As go go thar go dtí. Hmm? Níor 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 rug ar an call sin. Eh? Níor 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 chuala muid é sin. Níor chuala muid an loga. Níl níl an seirbhís rómhaith ar bith. Meas tú? Fágfaidh mé sibh ag caint. Ach, yeah, no, tá sé níl sé go chor bith. Tá súil agam má tá taifead á dhéanamh go bhfuil sé níos fearr ná seo. Ach ceart amach an seirbhís ok seo gan. Nach bhfuil an leathanbhanda againn. Yeah, ceart sin a bheith iontach ach tá muid ag oibriú as hotspot mo fón. Tá muid i lóistín do like daltaí i Luimneach agus níl siad níl na níl na háiseanna Tá na ballaí wasna chéile le sellotape. Yeah. Ach tá súil agam tá súil agam go mbeidh go mbeidh an taifead alright. Lean ar aghaidh yeah okay do go maith. Tá an Gaeilge an keyboard keyboard Gaeilge chomh handy má tá tú ag tá iPad agat. So déanann sé particular text as Gaeilge. Yeah. Um, so, ach yeah, Fulbright aon master aon máistreacht uh, So like bheadh tú bheadh tú ag iarraidh like máistreacht like Orla anois tá sí ag iarraidh máistreacht a dhéanamh sa síceolaíocht. So bheadh sí ábalta dul ann as sin you know. Yeah. Ní bheinn like róchinnte faoi like b'fhéidir go mbraithfeadh sé ar like dá mbeadh like athrú poist uaim. Mm, yeah, yeah, sure, like cén fáth a ndéanfadh tú é má tá tú just ag iarraidh dul isteach sa mhúinteoireacht. Yeah, just bhraithfeadh. Yeah, bhí bhí mise going kind of an cineál focal ar wait, you know. Yeah. Like, I don't know, dá mbeadh orm, dá mbeadh fonn orm a bheith i mo phríomhoide nó rud éigin mar sin, Yeah. just ceann like ginearálta a dhéanamh, b'fhéidir. Bhí an máistreacht sa san oideachas. Nó like literacy? Liter no, literature. Literacy is literature. Literature ní sin. No, scríbhneoireacht sin sin writing. Literacy. Áit áit in between na dhá focal sin. Ach you know, tá mé ag déanamh an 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 rud Béarla mar mo mar mo modúl. Mo mhodúl? Mo mhodúl ealaín le haghaidh le haghaidh an semester seo agus tá más ann so. B'fhéidir like mar tá like tá like you know máistreacht féin i like níos alcohol so like máistreacht féin i aon Yeah. Well yeah tá Gearmáinis á dhéanamh agam so like agus tá like beidh na na páistí bunscoile ag foghlaim like Yeah so seo heavy yeah. teangacha so like b'fhéidir like I don't know like Braitheann sé ar an méid daoine i bunscoileanna a mbeidh ag déanamh Gearmáinis. Yeah dá mbeadh like dá mbeadh um like máistreacht ar fáil ag like maidir le like múineadh na teangacha ar nós Gearmáinis nó mar sin de agus ansin b'fhéidir like go scríobhfainn like curriculum nó rud éigin mar sin. Sin é. Tá sé tá sé le lorg daoine le haghaidh curriculum a scríobh suas mar sin. Scríobh sé i nGearmáinis. Nó bheith mo léachtóir. Yeah. Sin é. Címid. Címid. Chuir tú seanfhocal sin ach é. Gheobhaidh muid pointí má chaithimid anseo seanfhocal. Díreach leis an Ardteist le. Caithfidh tú na seanfhocail sin a úsáid. Cad é an seanfhocal sin is maith liom é ach ní ní ceann like ró um, well known é. Is féidir síoda a chur ar gharbh nó rud éigin. Ní féidir scamall a dhéanamh de chluas muice? No. No. Oh, Is é an ceann is fearr liomsa ná nach fánach an áit a bhfaightheá gliomach. Sin go hiontach like. Is féidir. Cuireann sé like nach go mbeidh tú go bhfuil tú ábalta aon rud a fháil in aon áit, you know, agus like. Síoda a chur ar. Like i 10 mbliana má shiúlann mise isteach in Áras an Uachtaráin le haghaidh fáth éicint agus má fheicim thusa just ann mar an Uachtarán, ó, déarfaidh mé, nach fánach an áit a bhfaightheá gliomach. Lol. Seo é, is féidir síoda a chur ar ghabhar ach is gabhar i gcónaí é, i gcónaí é. Ah, yeah. Yeah. Yes. Tá, tá, tá version de sin as Béarla freisin, as cineál difriúil. You can't polish a, uh, you can't polish a turd. Alright. B'in é. Well, B'fhéidir bhfuil ceann níos níos yeah, níos yeah, níos níos le níos mó saibhreas. Saibhreas? Níl leis an saibhreas. Glanadh turds. Más ag ar máiste féin sa turd glanadh beidh an go bhfuil fáil i Meiriceá sin freisin. Goa, goa, goa. Caithfimid é sin a caithfimid é sin a kind of a thógáil isteach sa sa folklore. Sa folklore gairmiúil time. Just chuile lá like. Agus daoine breathnú orainn. Goa, cá raibh sé? Lá as Gaeilge. Cén chaoi ar tú Ijabal as Gaeilge? Ooh. Phléasc mé amach ag gáire. Phléasc. So Pmag. Pmag? Yeah. Pmag. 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 Tá an Pmag. Running off RFL. Ooh. Ag casadh ar an ar an urlár ag gáire. So, ag casadh. Ag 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 ag. Níl an níl an yeah. Níl an áilleacht céanna ann. No, no. Raffle. Le mé, le mé, le mé, le mé raffle. Anois. Ag gáire mo thóin. Tá sé sin deacair anois. Right. Ag gáire as. Tá mé ag gáire chomh crua gur thit mo thóin as. Ag gáire mo thóin as ach ní dhéanann sé sin ciall. Ní dhéanann. Aon aon seanfhocal eile? Cén seanfhocal eile atá a dtaitníonn leat? Cén seanfhocal a úsáid tú le haghaidh do d'Ardteist? Actually, má tá sé seo le taifeadadh, b'fhéidir ba cheart just a rá cé chomh dona go bhfuil an córas, no, no, an Ghaeilge san Ardteist. Bhuel, thaitin Mike Dineen go mór liom. I think gur ceann gur thaitin Mike Dineen le go leor daoine. Bhí na prose iontach actually agus bhí like pro na prose bhí siad pizzazz. Níor thaitin Hurla mo Bhoc liom in aon chor. Bhí sé cineál deacair ach is í bhí na níl a fhios agam cén focal air extracts. Bhí siad ró-bheag, níl tú in ann an comhthéacs níos níos leathan a fheiceáil. Agus ó An an ceann leis an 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 gnáthshaol or something. An fear céile agus an bhean chéile agus bhí siad just ag caint agus ní raibh aon scéal ag baint leis i ndáiríre. Yeah, cén ceann é sin arís? Dís? Dís. Dís, oh, bhí sin go hainnis. Rud éicint faoi nuachtán or something. Yeah, yeah, bhí sé sin chomh weird. Agus chuir sí an ad, an fógra sa nuachtán. Bhí sé cineál cosúil Ní cuimhin liom é, like. Bhí sé cineál cosúil le an Pina Colada song. Chuir sí chuir sí ad sa pháipéar and then um, mar, I don't know, bhí níos mar sin. Dís. Yeah, bhí dís. Ach Agus obviously bhí an scrúdú béil, like rinne sé sin ciall. Ach bhí muid ann actually ag an traenáil i gCumann agus just bhí bhí muid ag déanamh kind of díospóireacht. Bhfuil sé kind of díospóireacht daoine atá nó tosaíonn tú amach sa lár agus déanann an cuireann an duine ceist agus má aontaíonn tú gabhann tú ar dheis agus má aontaíonn tú gabhann tú ar chlé. So rinne muid ceann acu sin agus bhí ceann acu faoi kind of córas na Gaeilge trí Ar nós like, do you know, ar Jubilee. Yeah, yeah Jubilee yeah, cut, yeah, yeah. Gearr. Cut in as Gaeilge, gearr. Uh, ach like, cad a tharla, yeah. So yeah, córas oideachais na Gaeilge agus rudaí agus ceann acu, like, céard a cheapas tú faoi, no, an gceapann tú go mba cheart go mbeadh uh, an Ghaeilge, like, um, obligatory níl a fhios agam an focal. Ach bhí daoine ag rá, ceapaim go raibh sé seo suimiúil, an Ghaeilge a bhriseadh isteach i dhá ábhar. T1 agus T2? No, Scríbhneoireacht agus, Yeah. ok. So kind of teanga agus scríbhneoireacht, so prós agus filíocht ar an taobh amháin agus, you know. Yeah, bhí sé suimiúil. Ach má tá má tá duine prós agus filíocht agus scríbhneoireacht, sin just stair nó Béarla ach just níos deacra. Ach cad é like. Ach ar an chreach sin freisin, go tá daoine ón Ghaeltacht agus ní fhaigheann siad marcanna maith sa Ghaeilge scaití mar ceapann siad go bhfuil siad like tá an teanga foirfe acu, tá siad ábalta a labhairt ach nuair a thagann sé go dtí an essay an aiste, níl an saibhreas sin, bhuel, no, not saibhreas, ach níl, d'fhéadfadh sé nach bhfuil an structure agus an saibhreas scríbhneoireachta acu agus sin cailleann siad an marcanna. So má tá siad just faoi an teanga as líofacht, tá sé sin níos éasca, and then daoine níos acadúla agus daoine a bhfuil suim acu sa scríobh agus sa prós agus sa litríocht, tá siad ábalta é sin a dhéanamh. Ach san ábhar san ábhar atá ann amach ann i gcónaí. Like, Ceapann tú, yeah. Yeah, tá meascán de rudaí difriúla agus like, Tá, yeah. mm, tá sé níos taitneamhaí mar sin b'fhéidir. B'fhéidir. Ok, so tú tú tusa ag rá go bhfuil sé actually go maith. Yeah, dá mbeifeá ag déanamh like filíochta. an t-am ar fad. No, yeah, tá an ceart agat, yeah, yeah. Ní bheadh suim céanna agat. Tá, yeah, no, tá, yeah. Tá an cineál balance go maith ach ní aontaím mise go pearsanta le foghlaim aistí de ghnáth. No. Ar aon chor, like, Gaeilge, Béarla, stair, aon, aon rud. Oh, oh. Cad a tharla? Is ea. Muid just fásta tríd an fhéin. Muid fós beo, anyway. Deireann sé live. Tá muid fós beo. Tá fós beo. Ach, yeah, so ní aontaím le. D'fhéadfadh siad clip a dhéanamh dhó sin. What's that? Just like, comhrá, 23, just mar just go mar seo. Ceapaim bíonn daoine ag ag gearán faoin faoin tslí a múintear Gaeilge ach don chuid is mó bíonn siad ag gearán faoi like sa mheánscoil faoin gcaoi a múintear sa mheánscoil. Tosaíonn sé amach sa mbunscoil. Yeah, sin sin an rud a deirim like Yeah. like Muna bhfuil sé ceart sa mbunscoil just yeah. tríd an. Ach ba chóir just an Ghaeilge a mhúineadh trí Ghaeilge ó like ó na naíonáin ar aghaidh agus i slí éifeachtach like cad cad é an focal ar immersion? Níl 's a'm yeah ach yeah lán lán immersion. Yeah sin an rud like. An taobh down like off the deep end. An tús. Mar yeah ní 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 raibh aon líofacht agam really go dtí go raibh mé sa cúigiú bliain ar scoil mar just Ach bhí an t-ádh leatsa gur actually gur mhúscail do mhúinteoir suim agat sa Ghaeilge. Bheinn caillte gan í like. Yeah. Bheinn Ach tá sé sin iontach ach sin like you know sin múinteoir amháin actually well no sin taispeánann sé sin cé chomh maith a raibh an múinteoir sin mar d'oibrigh sí in aghaidh na laigeachtaí a raibh leis an chóras ón bhunscoil you know. Caithfidh sé go raibh sin iontach. Yeah. Ó bhí sí agus bheinn like bheinn ag streachailt anois gan í like yeah. Ach yeah, múineadh Gaeilge trí Ghaeilge ón tús. Yeah, ní bheinn in ann é seo a dhéanamh. No, sin é, yeah, tá tú go maith. Tá sin is Gaeilge líofa líofa agamsa ó Chonamara agus tá tú Cuig cuig like. Agus bhí sé áis Gaeilge an deireadh seachtaine leo freisin. Bhí sé cineál úsáideach. Ach bhuel, immersion, is tá tú níos fearr. Sin é. Ach yeah, no, cinnte. Tosaíonn sé ag an tús. Agus roimhe sin, agus like na cad cad é an t-ainm atá ar na naíonraí? Yeah. Naíonraí agus roimhe sin chomh maith ag ag baile agus bhíos istigh i gCurrys mar ag obair like agus chuala mé like tuismitheoirí ag labhairt Gaeilge lena lena pháistí agus just is aoibhinn liom é sin a chloisint. Bhí an máthair ag rá like Beidh na milseáin againn don don oíche leabhar agus nó rud éigin mar sin agus just bhíos like aw like is maith liom é sin a Yeah, sin go hálainn. Agus tá tá I think bhfuil scéimeanna amuigh ann bhí bhí Conradh na Gaeilge ag caint faoi actually. Bhí scéimeanna le haghaidh daoine atá ag iarraidh tógáil clainne trí Ghaeilge. So sé sin iontach go bhfuil sé sin ar fáil freisin. Like daoine nach bhfuil nach raibh líofa ach le haghaidh fáth éigin tá siad ag iarraidh. Ach ba cheart go mbeadh níos mó daoine ag iarraidh sin a dhéanamh. Mar sin má tá má tá generation is an focal nua Glúin? Glúin, oh yeah, fair play, see. Yeah. That's that's amach. No, no. Sé ag múineadh ag múineadh tusa. Yeah, no, cén méid seo. Coinnigh ort, like, tá sé tá sé oscailte le bheith múinte. Ach yeah, so daoine nach raibh líofa agus tá tá siad ag iarraidh clainne a dhéanamh, tógáil clainne trí Ghaeilge. Agus tá, yeah. Cad a cheapann tusa, bheadh tusa ag iarraidh tógáil trí Ghaeilge? Bhuel, bheinn, bheinn ag caitheamh isteach sa, sa Ghaelscoil. Do chaitheamh isteach? I mBun. Ar aon nós, anyway, but um, yeah, agus b'fhéidir, b'fhéidir Gaeilge a labhairt. leo chomh maith ag an am. Yeah, cúpla focal. Tóg sé cúnamh, like, mar nuair a chloiseann daoine go raibh Gaeilge a'msa ó dhúchas, bíonn siad i gcónaí like, oh, like, I wish gur fhoghlaim mé Gaeilge, Gaeilge agus I wish go raibh sé a'm, like, you know. Yeah. Um, so tá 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 suim ag daoine ann ach just ní raibh sé really múinte go maith. Yeah. Ag an tús. Go luath, like luath sa sa phróiseas. Yeah. Ach ba chóir go mbeadh sé ag gach duine ó birth, like. Ó dhúchas. Yeah. Ach ní sin mar atá. Well, there are a couple of extenuating circumstances mar there. Le achar le achar go gaedar le. Yeah. Extenuating circumstances. Sin é zero. Yeah. Ach uaireanta ní dhéanann daoine an ceangal sin like bíonn um, bíonn daoine bíonn daoine Éireannacha ag tabhairt amach faoin Ghaeilge agus just ní thuigim é like in aon chor mar Yeah, like, is like go leor na daoine is fuath leo an Ghaeilge. Yeah. Mar gheall gur nár thuig siad é, mar ní raibh sé múinte i gceart. Yeah. Agus bím ag bím ag rá like nach gcloiseann tú tú féin like ag gearán faoi do like do theanga féin like bíonn sé le do Cibé daoine ar throid roimhe thusa like. Like baineann sé le do um do thír like agus Yeah. do just Do chuid do chlann dul ar ais. yeah do chuid oidhreachta agus Yeah. Oidhreacht, yeah, sin é. Ah, sin focal. Yeah. Go go go. Uh, oidhreacht, yeah. Ach sure like ár shean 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 thuismitheoirí or whatever bhí Gaeilge acu. Yeah. Ach go luath. Agus anois tá siad ag casadh ag casadh cad é graves Casadh sa reilig nó reilig sin ag casadh sa talamh. Casadh sa talamh, yeah. A grave. So reilig sin graveyard. Is that a grave? It's a castle. Yeah. Oh well. Um, yeah. B'fhéidir fágáil, b'fhéidir go dtiocfaidh Conchúr isteach agus go mbeidh sé in ann Tá mar Seán tá take over. Yeah, ach tá an seirbhís go huafásach. Mr. Raibh sé just raibh sé go dona like níl san Seán tá chuirsa ach raibh sé go dona ar an taobh sin nó ar an taobh seo. Ceapaim go raibh go raibh nó go bhfuil siad in ann muid a chloisint. Yeah, caithfidh sé go bhfuil because nuair nuair a bhí muid ag caint faoi cé bhí muid ag caint faoi an Na scholarships. Na scholarships, yeah, Fulbright. Oh. Okay, oh, dúirt mé Thug siad? Dúirt mé rud éigin go dona. Cé dúirt mé? Lol. Um, yeah. B'fhéidir, má tá sé sé má tá sé ag fáil ann, agus níl muid ag fáil ciceáilte amach, surely tá an tseirbhís go maith ann. Mm. No? Ní san is go. Surely tá tá sé cosúil le Gagglebox leis an Tá sé. Sé an-chosúil leis. Oh. Go raibh maith agat. No, sin mise. Réalt comhrá trí mas ann go seach. Oh. Is that how other people see me? Oh my god. Ó sin go dona. Tá sé. No, Brian does go hálainn, ní Brian anois. No, there's a reason why he was like, oh, take another one. No, mar bhí ní raibh mise ag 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 smile on. What are you doing? Tá sé Oh, sé fós Tá sé fós live. No, no, no. Tá sé fós beo like. Just get you just kill clip. Comhrá 23. Way. Oh God, tá sé chomh funny. Tá mé chomh íseal, chomh maith, chomh íseal. Yeah, basically, uh, déanamh é seo. Just, zero. Um, yeah. Meas tú meas tú cá bhfuil na lads ó Durlas. Ceaptar gur uh, go mbeidh ar ag an am céanna ach apparently apparently as Gaeilge. Um, ní b'fhéidir go bhfuil slot acu. No, sure, dúirt sé Níl ann. Mura bhfuil fhios agat, níl fhios agam. Mise an t-aon duine so tá sé an tmáth I'd say. Bhí an slot a bhí ann ná trí a chlog nó 4 a chlog agus mm, sure look it. You're so Connemara there with the All right. Oh, yeah. Sure look it. Uh, sure mo sin ná má tá ráite. Banna. Banna banna. Oh God. Ó mhaidin. Yeah, beidh orm fágáil. Ach um, lig lig ort go bhfuilim fós anseo agus Well, just nach bhfuilim. Tá seo tá léach tá léach air, yeah. Yeah. Uh, tá sé seo fós ag dul, so beidh siad ábalta mé a fheiceáil. Mm. So, just lig ort go bhfuilim Ach níl mé ag iarraidh labhairt liom féin. Just labhair le liom cé nach bhfuil mé anseo. Just pretend go Ach bhfuil mé cén fáth nach anseo. bhfuil tú ábalta dul go dtí Matt Ashton Leary? Mar like, ansin bheadh orm fanacht sa choláiste go dtí sé a chlog. Oh, cringe. Okay. Alright. Tá mé anseo liom féin, so. Okay? B'fhéidir go dtiocfadh Conor ar ais beidh sé ábalta. Yeah. Ach see, tá an an duine bailí so níl fhios a'm céard le déanamh. Tá 10 nóiméad fágtha anyway, so so mhair tú mhair tú 5 nóiméad. Mhair tú you lasted 5 nóiméad so. Slán. Slán. Hello. Tá Mark díreach théis imeacht so. Cén fáth gur imigh sé? Bhí mé bhí air dul go dtí léacht, léacht Matt. Matt. Seo comhrá, seo an rud is tábhachtaí ar an domhan, oh mo Dhia. Thriail mé é a rá leis, ach tháinig tú ar ais an am céanna, so. Ceart go leor, bhfuil fhios agat seo, theip ar rud éigin ansin, níl 's a'm, bhí sibhse ag rá go raibh sibhse, tá sibhse ag obair ón hotspot nó rud éigin, ab ea? Yeah, tá. Tá mé ag cur locht oraibhse. Och, ar go leor. Seans go bhfuil an locht, níl 's a'm, bhí fadhb agamsa leis an leis an rud anseo go Yeah, maith. bhí cuimhne faoi agus like ní raibh muide ciceáilte amach um, as an so, so níl 's a'm. I'd say idir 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 an bheirt againn bhí seirbhís dona ag mise I'd say tá sé tá tá mé ag obair ar hotspot so Dara, shíl mé go mbeidh- shíl mé go raibh muid go maith le chéile, but is léir tá tá sin comhartha ó Dhia. Uh, yeah, tusa beidh tusa sa bhfoirgneamh. Yeah, Tá go maith, tá go maith. All right. Tá go maith. Yeah, leanfaimid ar aghaidh ar aon nós just for píosa craic. Bhí comhrá an-mhaith ag dul ar aghaidh agaibh maidir leis an Ghaeilge agus dóigh nach raibh suim ag daoine sa Ghaeilge agus daoine áirithe nach go raibh agus cé a spreag sibh ó thaobh na Gaeilge de. Yeah, bhí sé iontach actually, bhí muid ag labhairt faoi go leor rudaí difriúla. Um, Yeah. Sin é. Oh my God. You've been signed up because you're currently signed up. Hello? Tá sé bailí arís bhfuil. Hello? Oh yeah, tá mé, cloisim thú. Yeah. Woohoo, tá ar ais ar ais arís. Sort second on this was. Yeah, yeah, ceart go leor. Tá mé ar ais arís. Seo. Tá mé ag cur locht ar na Rúisigh, tá siad ag déanamh ionsaí orainn, sin é. Tuigeann na Rúisigh go bhfuil comhrá ag dul ar aghaidh so tá siad ag iarraidh cur isteach orainn. Yeah, gur go stop leis, yeah. Fan go bhfeicfidh, gheobhaidh mé, gheobhaidh mé gearán anois ó Ambasáid na Rúise ag rá go raibh mé ag spochadh astu. B'fhéidir go bhfuil níos rudaí níos tábhachtaí ag dul ar aghaidh acu siúd. So conas é, cá bhfuair tusa suim sa Ghaeilge arís Dara? So is as na Gabhraí mo mham so like Oh yeah. is is í an Ghaeilge mo mo chéad teanga so Ah, so le le do mhamaí ar nós, yeah? Yeah. Agus níor thosaigh mé ag labhairt Béarla go dtí go raibh mé 4. So Yeah. Sin go maith. Oh, go maith, go maith. Yeah. Yes. Tógadh mise le Gaeilge chomh maith, but so tógadh tusa le Gaeilge sa bhaile, but ní ní raibh cé go raibh do mhamaí ón Ghaeltacht, ní hé go raibh cónaí oraibh sa Ghaeltacht. No, tá muid, bhí muid ina chónaí inár gcónaí i gCorca, i gCorcaigh, so ní dheachaigh mé go dtí Gaelscoil ar chor ar bith, so chuaigh mé go dtí bunscoil as Béarla agus meánscoil as Béarla. Ach just labhair muid an Ghaeilge sa mbaile, tá like, mé féin agus mo dhaid freisin, is as Corcaigh mo dhaid ach tá Gaeilge maith aige. Gaeilge mhaith aige. All right. Buíochas le Dia. Ah, yeah, yeah, yeah. Agus um, um, I suppose domsa bhí Gaeilge againn sa bhaile, but ní hé go raibh siad ón Ghaeltacht. Is dócha gur go raibh suim acu sa Ghaeilge. Well, mo mhamaí go háirithe. Uh, so bhí sin an chraic ansin. Uh, so um, yeah, bhí sí an de sin mar atá. Agus cuide so tá Cumann Gaelach anois thíos ansin i Luimneach, yeah? Bhfuil sé deacair teacht ar lóistín i Luimneach? Um, mar a chéile le chuile áit, deirim. Um, bhí, bíonn sé deacair, yeah, bíonn sé sách deacair. Um, yeah, yeah. Um, ach tá, tá go leor lóistín ann do dhaltaí freisin. Tá daoine sa chéad bhliain tá Brú na Cúirte, Cúirt Breac, díreach in aice leis an choláiste agus tá City Campus freisin agus tá like go leor go leor áit ansin agus Áislann agus áiteanna eile ach fós tá cineál easpa ann agus bíonn sé daor. Ach tá teach decent faighte againn anseo so tá muid breá sásta. Ok, ok. Oh, well, ar a laghad sin. Ar a laghad sin. Go maith. Hmm? Go maith. Go maith. So, I mean, nasc an é go bhfuil dhá chumann Ghaelach ann, ceann in Ollscoil Luimnigh is ceann sa Choláiste Mhuire gan Smál, ab ea? Um, yeah, well, tá Níl muid i dteangmháil le an cumann i Ollscoil Luimnigh ach ceart go mbeadh ba mhaith linn rud éicint a dhéanamh idir an trí chumann, an Ollscoil Luimnigh, Coláiste Mhuire gan Smál i Luimneach agus i Dúrlas freisin. Bhuail muid uilig le chéile den chéad uair really an deireadh seachtaine seo caite agus bhí sé deacair rudaí a thosnú mar seo é mo chéad bhliain mar chathaoirleach agus cineáilín thosaigh mé gan aon eolas ar aon rud. Ní raibh an oiread sin cúnamh againn ach tá muid ag súil anois le rudaí rudaí a thosnú suas. Bhí cruinniú againn an deireadh seachtaine seo caite agus beidh ceann againn arís amárach, Pop-up Gaeltacht agus rud trad. agus tá muid ag súil le go leor gníomhaíochtaí eile agus rudaí a eagrú i rith na bliana. Agus le cúnamh Dé anois beidh muid ábalta ball a dhéanamh b'fhéidir i mí ar aghaidh mar ní raibh ann le píosa fada ó roimhe Covid ar a laghad tá mé ag ceapadh. Wow. Yeah, chuir Covid isteach ar go mór go leor rudaí like, you know, so but um Yeah, chuir. Cuid de tá muid ag teacht ar ais chugainn féin, but um, you know, chaill you know, bhain sé an fuinneamh ó go leor daoine chomh maith. Tusa ansin? Yeah, sin é díreach agus yeah tá. Um, yeah. Le, le na cumainn agus na, na, na societies i Mary freisin thug sé a lán gon. Fuinneamh astu mar bhíodh go leor cuid difriúil ann ach anois tá an iománaíocht agus an peil agus rudaí mar sin ach níl an oiread sin cumann difriúil cosúil le ealaíon agus scannán nó spórt difriúil cosúil le b'fhéidir tennis nó badminton nó rugbaí nó rudaí mar sin. Bhíodh siad beag ann ach níl níos mó ach ba an Cumann Gaelach a dhéanamh kind of láidir arís. Tá sé sin go deas. Yeah, bhí, bheadh cinnte. Ná bheadh sé go maith. I suppose, agus cad a shíleann tú faoi Luimneach mar chathair? Ceapaim sé iontach actually. Yeah, tá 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 an saol sóisialta iontach ann agus tá cineáilín ceapann daoine go bhfuil sé níos measa ná atá sé. I mo thuairim. Bhí mé sásta glacadh. Aontaím leat. You know, sílim go bhfuil droch-chlú tagtha ar Luimneach agus níl an locht ar Luimneach go hiomlán agus like bhíos thíos ansin arís ar na mallaibh agus bhí sé bhain mé an-sult as bhí mé tar éis dul amach bhí tar éis bheith ag 2 gigs ansin you know an bhliain seo chaite. Agus just ó thaobh dhul amach ann agus dhul amach fá choinne béile nó just timpeall an bhaile like you know so tá deas agus tá cad é tá an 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 é milk milk market nó an margadh bainne? Sin go hálainn timpeall sin yeah. Tá áit eile anois tá margadh eile cóngarach go leor dó nach bhfuil ar an Domhnach nó um, Ní bíonn mé seo go hiomlán Domhnach ach yeah chuaigh mé go dtí ceolchoirm mé féin sa Milk Market le mo chara an Nollaig seo chaite Fontaine CC so bhí sé sin iontach agus théis dul amach bheadh tú an-sábháilte ann freisin. Caithfidh tú bheith cúramach cosúil le aon áit eile ach níl sé chomh dona is a cheapann tú. Ach yeah no tá agus tá a lán rudaí le déanamh níl sé níl sé leadránach. Tá leis café agus bialanna agus club oíche agus pubs agus rudaí eile yeah. Tá sé go deas. Yeah cinnte. Cinnte. Yeah tá mé just ag fanacht anois. An mhór tá dream eile tá Raidió Rí-Rá le bheith ag teacht isteach anois so just ag fios súil amach dóibh an bhfuil siad an mbeidh siad linn nó cad é an scéal. So cad é, cad iad na hábhair atá tú ag díriú ar Choláiste Mhuire gan Smál? Tá mé ag déanamh staidéar múinteoireacht bunscoile. Tá mise chun éalú anois. Tusa tar isteach. Tá agam, tá mise really réidh. Cad é mar atá Cad é mar atá tú? Right, tá cairde againn anseo agus tá siad chun seilbh a ghlacadh ar rudaí Dara. Muintir Raidió Rí-Rá. Oh, hello. Actually, beidh siad, feicfidh tú iad, actually, beidh siad ar líne leat i gceann soicind. Mise chun éalú as an seomra seo agus. An bhfuil mo luchtaire ansin ar chúl duit, Emma? So, bhfuil, á, b'fhéidir, b'fhéidir gur thóg mé liom é. Ah, an ceann bán. So, caithfidh sibh, lads, caithfidh sibh Dia dhuit a rá le, le Dara anseo agus caithfidh sibh amach, bhí Mark anseo chomh maith. Bhí, d'imigh Mark. Mhothaigh sé go raibh rudaí níos tábhachtaí ina saol cosúil le lucht. Sibhse anseo ar feadh uair a chloig, yeah? Woohoo! Right, one second. You know, éalaigh mise as an seomra seo, tusa fan ansin for a second Dara, go dtí go dtagann siadsan ar líne liom. Ní dóigh liom é, ní dóigh liom gur chuir sé isteach ar éinne. Right, fan second. Rachaidh mise béal dorais. Ambiance. Ambiance, huh? Ambiance. Maith sibh a chairde. Follow your Níl deireadh. Just mar eolas Dara, seo oifig na dTimirí seo agus an foireann seo. Seo seo an seomra a raibh Mícheál Ó Coileáin, seo oifig Mhícheál Uí Choileáin, Michael Collins anseo. Ó sea, bhí mé bhí mé ansin cúpla lá. Bhí tú anseo don traenáil, an raibh? Yeah. Right, tá mé ag fanacht ar an dream seo teacht isteach. Oh my yeah. Tá mé ag fáil go leor cleachtadh coirp inniu. Éasca. An go bheadh na céad anseo. Sin ar an dream. Dúirt sí dhuit le ar níos luaithe fan le. Má bhail ort! Sin Dara. Cé go bhfuil tú? Bíonn spin maith ar an am ar fad. Yeah! Right, mar ais anseo. Tá mé just fanacht ar na daoine eile. So tusa fan an líne anseo go dtí go bhfuil muid agus seasann siad. Ceart go leor. Cad tá ar eolas agat faoi Chontae Mhuineacháin? Faoi? Muineachán. Muineachán. Mo phríomhoide sa sa meánscoil is as Muineachán é. Oh yeah. Cén t-ainm a bhí air? Pádraig Mac an Rí. Yeah, gach seans is ainm coitianta go leor thart an taobh seo tíre. So b'fhéidir go. Tá mé ag ceapadh anyway. Tá mé ag ceapadh gur as Muineachán í. As Muineachán iad, yeah, tá go maith. Ah well. Maith sibh. Caithfidh sibh cuireadh a thabhairt dúinn teacht síos ansin. Tá mé b'fhéidir go mbeidh mé ag an Pop-Up Gaeltacht thíos ansin am eicínt, so coinnigh súil amach dom. Yeah, coinnigh. Ólaim Smithwick's dar just mar eolas, ok? Oh yeah, nóta déanta agam anseo. Ah? Nóta déanta. Tá pointí agat, réidh agat anseo, right, ina mhaith, ana mhaith, ana mhaith. Tá go bhfuil cá bhfuil foireann s'againne, tá siad fós san. Oh, yeah. Tá mé anseo in oifig Bhaile Átha Cliath na Gaeilge. So bíonn saghas cúpla duine anseo fosta. Níl mé ag rá go mbíonn siad ag obair, but tá siad fosta. Caithfidh mé bheith cúramach anseo, tá duine éigin tá sé fucking tá sé scian ina lámh. Mar sin de. So ah, píosa craic. Yeah, sin iontach. So bhí muid ag iarraidh fáil amach agus dúirt an an oifigeach i Durlas Dara Ó Dúbhláin linn é seo agus thosaigh muid á dhéanamh agus chuaigh muid ar líne agus ní raibh clue againn actually cé raibh ar an so ní raibh a fhios againn go raibh muid just ag dul a bheith ag caint ach Well, bhí muid ag coinneáil súil agus ag éisteacht agus léim muid isteach is amach ag brath ar an rud. Yeah, tá iontach, yeah. Um, bhí muid ag caint faoi go leor rudaí difriúil anyway, so tá go leor um, cineál bhí bhí mar content uh, faighte agaibh. Um, ach no, craic maith a bhí ann. Agus so coinneoidh sibh ar aghaidh le haghaidh tí lá, just Yeah, dul ar aghaidh go lán uh, tríd beidh roinnt mhaith de na ollscoileanna linn i rith na hoíche, so bíonn siadsan uh, dá mba rud é go raibh tú linn i rith na hoíche bheadh bheadh sibh ag fáil pizzas. So uh, sin chun iad a spreagadh chun leanúint ar aghaidh. Bíonn pizzas acu. Agus yeah, is píosa craic agus is bealach é chun taispeáint don domhan bhfuil eh, you know, go bhfuil an Ghaeilge ann agus gur teanga náisiúnta é. So like, beidh i ndiaidh tá Raidió Rí-Rá le bheith linn anois, but i ndiaidh seo beidh eh, craobh de Chonradh na Gaeilge i Cathair na nAingeal nó Los Angeles. Oh wow, okay. Yeah, yeah, yeah. So tá dream eile linn Copenhagen, Paris, uh, Brisbane, uh, like, oh, okay. like, an príomhduine i gceannas i Copenhagen, níl aon nasc aige le Éirinn ar chor ar bith, ní hé go bhfuil níor tógadh é anseo, níl muintir s'aige ón áit seo, just go bhfuil suim aige sa teanga. So, you know, just léiríonn sé do dhaoine in amannaí go bhfuil gur you know, tá dearcadh éagsúil ag daoine b'fhéidir faoin Ghaeilge. Um, yeah. just bealach deas chun cur in iúl dóibh cé muid agus uh, mar sin de, so you know, sin sin píosa craic ansin de. Sin smaoineamh iontach. Sin smaoineamh iontach. Ah yeah, smaoineamh am smaoineamh atá ann, yeah. Ah, tá leanfaimid ar aghaidh anseo. Beidh le feiceáil agus go mbeidh féachaint cá bhfuil mo chomhghleacaithe, cá bhfuil siad. Ah! Féachaint, tá. Níor mhaith liom thú a choinneáil níos faide ná mar chóir. Bhfuil nach bhfuil, níl aon léacht agat inniu, nó? Tá, ach téim go dtí ceann, tá dhá léacht, so téim go dtí dhá léacht maths chuile Dé Luain mar níl mé sásta leis an chéad léacht maths so téim go dtí dara ceann. Is é an rud céanna atá ann ach tá an léachtóir i bhfad níos fearr so beidh mé fós in ann dul go dtí an ceann níos déanaí. Yeah. Tá 's agam go bhfuil seo uilig ag dul amach beo. Píosa craic. Yeah, fan go bhfeic. Yeah, um, sure, fan go bhfeicfidh mé, just feicfidh mé cá bhfuil siad le féachaint an bhfuil siad ag teacht on board nó nach bhfuil. Agus cad é faoi Chorcaí agus tú ag dul amach go Corcaí, bhfuil, bhí an áit sin Gaeltacht i gcathair Chorcaí but um, sílim tá siad ag déanamh a ndícheall é a athosnú arís go bhfios domh. Hmm, an cén Uh, nár chuala tú trácht ar Gaeltaca? Tá sin reoite arís. Tá ar ais anois. Yeah, yeah, chaill mé thú ansin. Uh, Gaeltaca. Gaeltaca, ó, sea, yeah, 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 chuala mé faoi sin. Tá, yeah, cinnte bhí ann arís, chuala mé faoi an deireadh seachtaine seo. Bíonn an, bíonn club Gaeltacht, club. Is é club sort éigin, fan go bhfeicfidh mé, just tabhair second dom agus feicfidh mé cad é an craic ansin. Yeah, yeah, ceart go leor. Yeah. Tá tú ar mute tá cheapadh má tá tú ag Yeah, tá mé just ag iarraidh rudaí a chur chugat, tá fadhbanna teicniúla againn anseo. Alright. So bhí sin an rud. Tá súil agam go raibh sibh. Sorry mé anois go dtí an scéal. Carol. Mm. Oh. Right. Tá siad teacht isteach. Tá. Mothaím go bhfuil siad ag teacht ar an bhealach. Tá, I think go mbeidh mé. Níl fhios a'm, sílim go bhfuil rud éigin, ní amháin go bhfuil fadhb agatsa leis an iarraidh, sílim go bhfuil fadhb anseo go maith. Cad é mar tá sibh? Hi! Go maith. Cén chaoi a bhfuil sibh? Go maith, mo leithscéal faoi sin, fadhbanna teicneolaíochta. Mar a bhíonn. Seo Dara, seo Dara ó Choláiste Mhuire gan Smál. Hi Dara, cén chaoi a bhfuil tú? Corcaíoch ach thuas i Luimneach. Sin é. Agus le cúlra Chontae na Gaillimhe aige. Thig leatsa dul isteach i pholaitíocht, Dara. Tá méid saghas an cúlra sin agat. Gach aon chúlra. So, bhfuil sibhse réidh le dhul teacht isteach, Emma agus Réidh le dhul, Sheáin? yeah. All right. Dara, míle buíochas as sin agus eh, tá súil agam go bhfeicfidh mé thú arís agus míle buíochas agus abair Dia duit le Mark agus beimid ar ais i dteagmháil lena chéile, all right? Iontach, yeah. Go raibh míle maith agaibh. All right. Slán, slán, Dara. All right. Slán, slán. So a Ghoille, a Sheáin, an bhfuil sé fíor go bhfuil muid chun bheith ag cloisteáil fútsa maidir le cúrsaí dornálaíochta? An bhfuil sin fíor? Tá, thig linn, thig linn labhairt fá rud ar bith. Ná, chuala mé rá go bhfuil sin. Ah, cinnte. Iontach maith, iontach maith. Tá mise chun, fan second, tá mé chun mé féin a dhul a mhúchaint agus feiceann sibh mé? Oh no, tá fhios agaibh go bhfuil mé ann. Right, tá mé chun grianghraf a ghlacadh den bheirt agaibh, so caithfidh sibh bheith thar a bheith deas. One second, haon, dó, trí. Iontach maith, míle buíochas. Right, tá mise chun sibh a fhágáil ar feadh tamaillín agus bainigí sult agus yes, dornálaíochta. Beidh mé ag éisteacht a Sheáin, so tá mé Tá mé ag iarraidh spreagadh, like, you know, is is cuimhin liom bhí mé óg, bhí mé ag féachaint ar na scannáin Rocky agus bheinn ag deireadh an scannáin bheadh muid réidh le aon rud a dhéanamh. So tar éis bheith ag éisteacht leatsa inniu, tá súil agam go mbeidh mé réidh le dul ar ais ag an dornálaíocht arís. Ah, le cuidiú Dé. Agus Emma, níl fhios a'm. Cad é b'fhéidir bhfuil aon suim agat spreagadh a thabharfaidh mise dhuit mé. What? Níl 's a'm cén spreagadh a thabharfaidh mise dhuit. Ah, sé bíonn tusa ag spreagadh á spreagadh agus san oifig agus sin ag lorg eochracha san oifig. Sin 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 scéal idir mé féin agus Emma. Uh, right then. Okay, listen a chairde fágfaidh mé sibh ar feadh tamaillín, all right? Slán go maith. Slán, slán, slán. Hello, so tá muid anseo ar son Raidió Rí-Rá, mar a fheiceann sibh. Um, is stáisiún cairtcheoil don aos óg atá ionainn agus um, is mise bainisteoir an stáisiúin agus tá Seán ar dhuine de na craoltóirí is díograisí agus uh, is tairbhiúla atá againn. Um, agus tá muid ag dul a bheith ag caint ar feadh uair a chloig anois. So muid an-bhuíoch go Sheachtain na Gaeilge agus lucht Chomhrá agus an obair ar fad atá déanta acu. Seo an deichiú bliain go bhfuil Comhrá ar an bhfód, so bliain mhór Agus go raibh maith agaibh as ucht bheith linn. Mar a luaigh Seán ansin, tá Seán anseo théis a bheith i mbun caitheamh aimsire nua agus stíl saoil nó stíl beatha nua agus tá mé ag súil go mór le cloisteáil faoi mar actually níl muid théis a chéile a fheiceáil le tamall. Cén chaoi a bhfuil tú? Go maith, go maith, yeah, mar a dúirt tú, tá sé fada anois ó bhí muid lena chéile sa bhfíorshaol Agus yeah, rudaí iontach gnoitheach, tú féin iontach gnoitheach agus mé féin iontach gnoitheach le rudaí ach yeah, mar a dúirt tú, em, yeah, tá cineál iontas ar dhaoine cloisteáil fá seo ach thoisigh mé ag gabháil ag ranganna dornálaíochta agus tá sé cineál i ndiaidh seort achan rud a athrú, an cineál eh, meon agus achan rud a athrú ionam agus eh, tá sé go hiontach. Sin dóigh a tharla sé ná Bhí mé sa bhaile i nDún na nGall i rith an tsamhraidh agus cha raibh mé ag déanamh mórán aclaíochta ná ag fágáil an teach fiú agus bhí mé ag leanstan dornálaithe atá ina chónaí gar go leor domh i mBaile Átha Cliath ar Instagram agus bhí fhios agam go raibh siadsan i ndiaidh club s'acu féin nó cineál gnó s'acu féin a thoisiú suas ina raibh siad ag cur ranganna dornálaíochta ar fáil agus an chineál meon a bhí acu sin ná go raibh siad ag iarraidh ranganna a chur ar fáil do achan duine agus shíl mé nuair a nuair a thoisigh mé go mbeinn uafásach agus bhí agus you know glacfaidh sé glacfaidh sé tamall orm dhul i dtaithí air mar is ceart. Ach sílim go bhfuil go bhfuil mé i ndiaidh dul chun cinn measartha maith a dhéanamh. Bhí sé iontach greannmhar an chéad lá a chuaigh mé isteach, fiú ag dul ar ar chlé agus ar dheis agus ar rudaí mar sin. Sin sin ceann de na rudaí is mó a d'aithin mé ag déanamh na ranganna ar dtús agus aithním go fóill é. Tá an oiread sin smaointeoireacht i gceist agus caithfidh tú a bheith ag smaointiú fá 1000 agus 10 rud ag aon am amháin. Ach yeah, tá mé chomh sásta gur thoisigh mé ar na ranganna agus mholfainn go mór, bhí bhí ócáid acu thar an deireadh seachtaine, d'oscail siad gym s'acu féin so bhí siad ag ag tógáil áiteanna eile ar ar chíos le bliain nó mar sin agus thoisigh siad suas an áit s'acu féin ansin ar an Satharn agus tá áit ar dóigh acu, gar go leor do stáisiún Uí Chonghaile agus mholfainn go mór do dhuine ar bith. Tá daoine ansin atá díreach ag toisiú, tá daoine ansin atá ag dornálaíocht le blianta fada agus tá atmaisféar, tá sé chomh dearfa agus chomh taitneamhach agus agus iontach mar áit. Céard a bhíonn i gceist mar sin? An like seisiún amháin in aghaidh na seachtaine nó cén struchtúr a bhíonn ar an seisiún sin nó an gá duit beagán níos mó a dhéanamh? So an rud a bhí i gceist go dtí seo ná bhí rangannaí ar siúl acu ar an Mháirt, ar an Déardaoin, ar an Satharn agus bhí rangannaí acu ar an Domhnach fosta agus bhí mise ag déanamh iarracht an 4 rang a dhéanamh sa tseachtain agus shíl mé gur chuidigh sin go mór liom mar chuidigh sé liom dhul i dtaithí air níos gaiste agus an dóigh atá sé leagtha amach acu anois as rud é go bhfuil áit s'acu féin acu tá siad ábalta rangannaí a chur ar fáil achan lá den tseachtain so tá sé iontach ag brath ar do sceideal féin, thig leat bookáil isteach an rangannaí áirithe agus ansin an rud atá go hiontach chomh maith ná Bhí rangannaí acu do dhaoine a bhí ag toisiú amach agus ansin rangannaí do dhaoine a bhí ag déanamh dornálaíocht le bliantaí. Whereas anois tá tá i bhfad níos mó éagsúlachta fiú ná sin sna rangannaí. Tá rangannaí acu do do mhná agus do chailíní amháin, tá rangannaí acu a dhíríonn isteach ar rudaí ar luas iontach mall, ar luas iontach gasta. Rangannaí ansin atá níos bunaithe ar cineál bheith ag dornálaíocht go proifisiúnta agus rudaí mar sin. Tá réimse ar dóigh rangannaí acu. cinn iontach luath ar maidin, cinn sa tráthnóna agus sé iontach anois a bheith ábalta cineál amharc ar mo schedule agus a rá right, bhí mé gafa oíche Dé Luain mar shampla, rachaidh mé Dé Máirt agus rachaidh mé Dé Céadaoine agus mar sin de. Agus braithim leis an aclaíocht freisin, go minic sa lá atá inniu ann, tá ár sceideal chomh gnóthach, níl 's agam an mbraitheann daoine eile mar seo, braithim just go bhfuil rud éigin ar siúl gach lá den tseachtain agus tá sé deacair breith suas le cúrsaí agus bíonn beagán íseal ar fuinneamh scaití. Ach leis an aclaíocht, actually nuair a chuir mé é sin leis an sceideal, bhí níos mó fuinnimh agam, ar bhealach nár thuig mé a bheadh fíor ar chor ar bith, ach an mbraitheann tusa é sin go bhfuil tú níos spreagtha tabhairt faoi rudaí eile nó go bhfuil tú níos fearr in ann ag rudaí eile? Tá sé iontach iontach suimiúil mar an chineál nós a bhí agam roimhe seo ná rachainn amach ag obair, d'fhágfainn an teach ar maidin thart fá ceathair go dtí'n seacht, bhí mé istigh ar scoil agus ansin bheadh cúpla rud ar siúl agam tráthnóna. Rachainn abhaile ansin agus bheadh nap agam agus i ndiaidh nap bheadh, you know, ní bheadh fuinneamh ar bith. Tá sé tá sé chomh doiligh rud ar bith a dhéanamh agus ansin bheinn tuirseach ansin don tráthnóna agus whereas nuair a thoisigh mé ar an aclaíocht agus go minic is uair, uair a chloig sa lá atá i gceist, níl tú ábalta codladh ina dhiaidh, tá an oiread sin fuinnimh agat agus bíonn tú ag mothú chomh dearfa agus tá tú ag iarraidh rud inteacht eile a dhéanamh, tá tú ag iarraidh you know rud inteacht cineál úsáideach a dhéanamh agus um yeah mothaím agus ceann de na rudaí is deise faoin aclaíocht fosta agus tá fhios agamsa mé féin dá rachainn go dtí an gym i m'aonar ní bheadh an cineál spreagadh sin ionam. Whereas rud inteacht mar seo nuair atá tú, fiú má théann tú amach ag siúl le cairde nó rud inteacht mar sin nuair atá daoine eile ann le spreagadh a thabhairt duit agus you know tá an taobh sóisialta sin ann, cuidíonn sin go mór agus caithfidh mé ardmholadh a thabhairt do na na lads atá ag déanamh an an traenáil agus an cóitseáil ar fad, tá siadsan go hiontach. You know tá rudaí iontacha bainte amach acu féin, you know bhí um Tá ceathrar cóitseálaithe ar fad. Tá leaid amháin, Emmet, bhí sé sna Cluichí Oilimpeacha d'Éirinn cúpla bliain ó shin agus d'éirigh go hiontach leis. Jordan ansin agus tá Emmet i ndiaidh dul go proifisiúnta ansin le tamalt. Tá Jordan i ndiaidh teideal na hÉireann a bhaint sé babhta, tá mé ag meas. Cara liom ansin Eric tá cineál cúlra aigesean sa taekwondo ach tá sé i ndiaidh like cur go mór leis an ghnó agus ansin tá leaid eile ansin Joshua agus tá sé rinne sé a chéad babhta ansin ag an deireadh seachtaine agus d'éirigh go hiontach leis bhain sé sin fosta so you know ach tá sé iontach suimiúil tá siadsan go hiontach agus tallann ar dóigh acu féin i go leor bealaí éagsúla ach tá siad ábalta an cineál spreagadh sin a thabhairt dúinn ar fad fosta agus ní ní i dtólamh a fheiceann tú sin go bhfuil daoine atá go maith ag rud inteacht ábalta é a thaispeáint ansin do na daoine atá ag freastal ach tá sé iontach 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 dearfach ar fad. Is maith liom go bhfuil an réimse sin ann freisin, luaigh tú go ranganna do mná amháin nó cinn do like daoine ag leibhéalacha éagsúla mar is féidir leis bheith an-scanrúil dul isteach i spás aclaíochta nó gym go háirithe agus ceapann tú go bhfuil gach duine eile i bhfad chun cinn ort féin nó b'fhéidir go bhfuil tú just ag tosú ó áit eile nó ceapaim go mothaíonn go leor mná go háirithe nach bhfuil fáilte rompu i spásanna áirithe nó tarlaíonn sé go mbíonn daoine ag do cheartú nó cibé rud agus fiú má bhíonn fios do cheirde agat so tá sin an-mhaith gur féidir le héinne dul isteach ag aon leibhéal agus tosú uaidh sin. Yeah, agus d'aithin mise sin fosta os rud é go raibh sé dúshlánach agus tá go fóill, bhí sé iontach iontach dúshlánach ag an tús agus bhí siad iontach iontach foighdeach liom agus iontach dearfach nuair a bhí siad á mo cheartú agus rudaí mar sin agus sin an rud atá iontach suimiúil fosta curtha i gcomparáid le rudaí eile na ranganna eile atá déanta agam i gymeanna agus rudaí mar sin. Uaireanta téann tú isteach agus tá luas iontach iontach gasta agus muna bhfuil tú ábalta coinneáil suas leis an méid atá ag dul ar aghaidh, you know, ceapann siad, yeah, fágann tú, you know, bíonn, bíonn fhios acu, it's like, right, tá an t-airgead íoctha acu roimh ré, you know, fágfaidh siad, you know, beidh, beidh sé ceart ansin. Whereas, you know, leis, leis an, an chlub seo, le Fighter, Tá siad ag iarraidh achan duine a spreagadh agus caitheann siad i bhfad níos mó ama fiú ar na daoine atá ag streachailt nó na daoine atá an giota beag sa bhreis sin ag teastáil uathu. Agus yeah, tá sé iontach, iontach, iontach spreagúil ar fad. Agus ní hin an t-aon rud spreagúil nó an t-aon bhua a bhí agat le déanaí, bhí tú ag na galas Dé Sathairn. Sin gradam go heagraíochtaí agus grúpaí a bhíonn ag plé leis an bpobal aiteach nó atá á riocht ag daoine den phobal aiteach agus bhuaigh sibh duais Dé Sathairn. Yeah, ah bhí oíche ar dóigh ann do na Gaeil. Bhain muid féin do Bhród na Gaeltachta sa rannóg ócáid nó imeacht na bliana agus ansin bhí Éire Aiteach Ghaelach ansin agus bhain siadsan don chineál rannóg siamsaíochta. agus é tuillte go mór acu agus bhí na Gaeil Aeracha, bhí siad ainmnithe fosta agus bhí sé iontach. Ceann de na rudaí is deise agus is dócha go ndéarfainn labhairt as Éire Aiteach Ghaelach seo fosta, ceann de na rudaí is deise ná achan duine ag rá in ionad congratulations bhí siad ag ráit comhghairdeachas agus bhí sé chomh deas you know Paul Penrose atá mar chathaoirleach ar Bhród na Gaeltachta agus a tháinig aníos leis an smaointiú ar dtús. Rinne sé óráid iontach go deo inspioráideach ar fad agus bhí sé chomh speisialta go raibh óráid go hiomlán i nGaeilge ansin gur éist achan duine gur dhúirt achan duine sa lucht féachana comhghairdeachas fiú muna raibh siad 100% cinnte cad a bhí i gceist leis an méid a bhí ráite agus achan rud mar sin, go raibh cineál tacaíocht iontach ansin don teanga agus don phobal agus go raibh aitheantas ansin fosta do na Gaeil ag déanamh rudaí iontacha leis an phobal LADTA móide a chur chun cinn fosta. Bhí sé speisialta agus bhí sé chomh greannmhar ag amharc siar. Bhí mé ar ar bhus a 7 ar maidin ansin agus bhí mé ag dul tríd na grianghrafanna ar fad agus bhí siad iontach iontach siosmaideach agus ciallmhar ag an tús agus ansin faoi dheireadh na hoíche bhí mé in Supermacs agus bhí mé cineál déanamh aghaidheanna it was just ag iarraidh selfie maith a ghlacadh agus theip orm. So oíche ar dóigh a bhí ann agus bhí sé iontach suimiúil chuaigh mé ó na galas go dtí bhí na lads ag Fight'R, bhí siad ag foscailt gym úr s'acu, chuaigh mé ansin ar feadh leathuair a chloig agus ansin tháinig mé ar ais go dtí na galas. So bhí mé iontach iontach gnoitheach oíche Dé Sathairn ach leithscéal maith codladh a chur orainn agus cineál sult a bhaint as an oíche agus an comhluadar agus an rud, bhí sé speisialta. Tá sé actually an-deas agus tá mé ag tabhairt níos mó suntais do na hoícheanta sin ar féidir ceiliúradh a dhéanamh ar an obair ar fad a bhíonn ar siúl mar bíonn, you know, is féidir a bheith ag saothrú ó mhaidin go hoíche, ó dhubh go dubh agus cén mhaith mura ndéanann tú ceiliúradh agus mura théann tú amach leis na daoine agus an pobal timpeall ort chomh maith so is breá liom é sin agus comhghairdeas libh. Go raibh míle maith agat. Agus tá mé ag wonderáil agus mé ag caint leat agus tú ag dul ag 3 ócáid in aghaidh na hoíche nó ag dornálaíochta ar maidin agus i ndiaidh scoile agus ag eagrú ócáidí ollmhóra náisiúnta. Cá mbíonn an t-am agat bheith ag craoladh anuas air sin? Mar déanann tú 2 chlár dúinne, tá clár agat ar Raidió na Life chomh maith agus bíonn na podchraoltaí ar fad curtha in airde go snasta le grafaicí is gach rud eile. Like níl éinne i saol na Gaeilge ag obair chomh dian céanna agus agus ag múineadh ar scoil anuas air sin ar fad. Cén chaoi? Bhuel, bhfuil fhios agat seo, Tá mé ábalta i gcónaí am a aimsiú le bheith ag craoladh, is aoibhinn liom é, tá mo chroí istigh ann agus is dócha ceann de na rudaí is mó a spreagann, a spreagann mise cibé, ná a bheith ábalta aithne a chur ar dhaoine úra agus scéaltaí s'acu a chloisteáil. Sin rud a thaitníonn go mór liom faoin faoin chlár a dhéanamh agus ceann de na rudaí is deise fosta, you know, tosaíonn tú isteach ar agallamh le le duine inteacht agus uaireanta deir siad rud inteacht nach raibh tú ag súil le cloisteáil agus rud inteacht a chuireann ag smaointiú nó ag machnamh thú agus um, nuair atá rud inteacht iontach iontach sultmhar aimsíonn tú an t-am cé go mbíonn sé dúshlánach in uaireanta um, ach yeah, yeah, tá mo chroí istigh ann agus sin sin an rud a thugann a chineál spreagadh domh i gcónaí. Is léir sin agus is breá liom bheith ag éisteacht leat de bharr go bhfuil sé le cloisteáil go bhfuil do chroí istigh ann agus go bhfuil tú ag éisteacht leis an duine atá ag caint agus mar a deir tú bíonn na ceisteanna i gcónaí chomh machnamhach agus ceapaim go mbaineann daoine an-sult as a bheith i do chomhluadar freisin agus sin bua ar leith Do chraoltóir muid is ea, mar bíonn daoine compordach agus sásta labhairt leat. Ach is féidir éisteacht le Seal le Seán, maidneacha Shathairn anseo ar Raidió Rí-Rá, bíonn an podchraoladh ar fáil ansin, bíonn Gaelphop, sin ceol na mionteangacha agus ceol Gaelach, Dé Domhnaigh ag 4, nach ea? Agus arís beidh, ní bhíonn na seinnliostaí sin ar fáil, caithfidh tú tiúnáil isteach. Caithfidh tú tiúnáil isteach, cinnte. Ceist leis an gceann sin. Agus mar a deir muid i gcónaí, má bhíonn sibh ag éisteacht le Raidió Rí-Rá agus má cheapann tú gur mhaith leat a leithéid a dhéanamh. Tá fáilte roimh éinne a bheith ag craoladh linn, tá deiseanna cianoibre anois, deiseanna a bheith ag craoladh ón mbaile. Bhí muid ag cuartú agus táimid ag cuartú faoi láthair cúpla láithreoir leis na cláracha Popcheol le linn an lae a chur i láthair agus yeah is deis cineál Is deis iontach atá ann do dhuine b'fhéidir ag tosú amach, duine atá ag iarraidh cur le portfolio, duine atá ag iarraidh b'fhéidir showreel nó rud éigin a chur le chéile. Tá na huaireanta solúbtha agus ní bhíonn ach cúpla uair a chloig in aghaidh na seachtaine i gceist, mar sin mholfainn dul ag Instagram nó Twitter agus tá na sonraí ar fad ansin maidir leis na deiseanna sin, na buntáistí a bhaineann leo, cén chaoi cur isteach orthu, céard atá le déanamh. So yeah, ba bhreá linn tuilleadh daoine a mhealladh. Agus anuas ar sin, is féidir, cosúil le Seán, teacht chugainn le smaoineamh agus rá actually níor mhaith liom sin a dhéanamh ach tá an smaoineamh eile seo againn agus cuirtear fáilte agus traenáil agus gach rud eile roimh cibé duine agus ar fáil do gach duine. Yeah, sin an rud agus mholfainn go mór do dhuine ar bith atá ag éisteacht agus suim agaibh rud inteacht mar seo a dhéanamh. Nuair a thoisigh mise i mbaile Raidió Rí-Rá, is cineál, cineál cosúil leis an dornálaíocht, rud a tharlaigh agus tá mé chomh sásta gur tharla sé mar tá sé i ndiaidh an oiread cineál féinmhuinín a thabhairt domh ag labhairt os comhair daoine, tá an oiread cruthaíochta i gceist, bíonn tú ábalta do chasadh féin a chur ar rudaí agus cineál, Rud inteacht iontach iontach speisialta a chruthú fosta, mar a dúirt tú, tá an tacaíocht atá ar fáil sa stáisiún dochreidte chomh maith agus tá sé tá sé iontach mar mar dheis so you know duine ar bith atá suim agaibh sa chraoltóireacht nó rud inteacht úr a dhéanamh, rud inteacht cruthaitheach a dhéanamh, bain triail as. agus beidh sé go hiontach. Sin é, agus níl sé le feiceáil anseo seachas ár gcomhrá álainn seo, ach tá stiúideo aoibhinn againn anseo agus ba bhreá liomsa, go háirithe toisc go mbím san oifig béal dorais, ba bhreá liom go mbeadh níos mó daoine ag bualadh isteach agus ag bualadh lena chéile sa spás seo, an t-ádh linn é a bheith againn. So má bhíonn sibh sa gcathair nó más mac léinn thú ag breathnú air seo, ba bhreá linn dá dtiocfadh sibh isteach agus mar a deirim tá traenáil ar fáil ar conas na desk decks agus desk agus gach rud eile a úsáid. Ní gá bheith faiteach faoi sin ar chor ar bith. Agus yeah, is deas glórtha úra a chloisteáil sna meáin Ghaeilge i gcónaí agus is túsphointe an-mhaith é seo. Ach bhí mise an tseachtain seo caite ag ócáid suimiúil agus tá mé féin agus Seán théis bheith ag caint ar cheol agus ceol Gaelach agus ceol na hÉireann ar feadh cúpla bliain anois agus tá clár againn más maith libh dul ag éisteacht leis sin, plug go Bris Amach an Riail atá ar fáil ar Spotify agus ar rte.ie. Agus sraith a bhí ansin ag fiosrú ceol na mionteangacha, na dúshláin atá roimh cheoltóirí san earnáil sin, na buntáistí a bhaineann lena leithéid agus na deiseanna agus an todhchaí a fheiceann muid leis sin chomh maith. Agus chonaic mé go leor trasnaíola freisin. An tseachtain seo caite d'fhreastail mé ar Ireland Music Week nó Seachtain Cheoil na hÉireann agus bhí sé an-spéisiúil na comhráite a bhí ag teacht chun cinn go ceoltóirí Éireannacha agus ceapaim gur cheap muid go raibh roinnt de na fadhbanna seo ag baint leis an gceol Gaelach amháin but actually baineann sé le ceol na hÉireann agus ceoltóirí nua, ceoltóirí neamhspleácha trí chéile mar a tharlaíonn go minic is dócha. So mé ag wonderáil Céard é do thuairim ar an staid reatha atá ag ceol in Éirinn? Nó bhfuil aon cheoltóirí faoi leith atá ag seasamh amach dhuit agus tú ag tacú agus ag éisteacht leo? Yeah, so tá cúpla ceoltóir agus tá siad ag teacht aníos arís agus arís agus arís eile ar Spotify domhsa le tamalt anuas. Tá mo chroí istigh i nglór agus cuid saothair Jack O'Rourke agus go háirithe albam a chuir sé amach le gairid Wild Place agus em Rud atá iontach suimiúil faoina chuid cumadóireachta ach go háirithe ná go mbíonn achan amhrán chomh difriúil óna chéile, sna liricí ach go háirithe, agus tá sé ábalta rudaí a dhéanamh le le glór s'aige atá dochreidte ar fad. Tá mo chroí istigh i gcuid saothair Séamus agus Caoimhe Uí Fhlatharta fosta, EPs. Muna bhfuil EP s'acu cloiste agaibh, imigh agus éist leis sin. Rud atá iontach iontach suimiúil faoi ná Tá sé amhrán ar fad, tá 3 amhrán i mBéarla agus 3 gcinn i nGaeilge ansin. Agus leis na cinn i mBéarla, as rud é, bhí na cinn i nGaeilge cloiste agam agus iad á gcanadh. Tá leagan de Blackbird déanta acu le na Beatles, ceann de chuid Johnny Logan fosta, What's Another Year? agus Scarborough Fair agus tá siad i ndiaidh casadh iomlán difriúil a chur ar na hamhráin sin ar fad agus tá, sílim go bhfuil rud inteacht agus deirimse seo go minic agus banna eile gur chóir domh a lua anseo ná an Chéad Ghlúin Eile as rud é. Sílim, tá rud inteacht faoi teaghlaigh nó baill teaghlaigh ag canadh i gcuideachta a chéile atá chomh draíochta agus tá sé iontach doiligh. Is dócha, you know, thig le grúpaí cairde theacht le chéile agus grúpa a thoisiú agus mar sin de ach tá rud inteacht faoi teaghlaigh. Aithním seo le leithéidí Clannad fosta. Tá siad ábalta, aithníonn siad stíleanna nó cineál cur chuige a chéile agus tá siad ábalta rud inteacht iontach draíochta a chruthú. Cé eile anois? Fan go bhfeicfidh mé. Grúpa eile agus mé ag lua Clannad. Bainne, seasann siad amach go mór domh os rud é go bhfuil dúil mhór agam sa chineál phopcheol nó electropop agus tá siadsan i ndiaidh rud inteacht iontach iontach suimiúil a dhéanamh. Tá cineál pop sensibility ag na hamhráin a dhéanann siad ach tá siad cineál edgy nó cineál iontach cóilínta fosta. Bímse ag leanstan a chuid saothair Páraic Jack fosta, bhí mé ag ceolchoirm dá chuid. Díreach síos an bóthar ansin sa Unitarian Church i mBaile Átha Cliath le gairid, bhí sé dochreidte agus cineál áit iontach sin do ceolchoirmeacha cibé. Ach tá an oiread ann, Súil Amháin sin duine eile atá i ndiaidh cineál na rialacha a chaitheamh amach agus rialacha s'aige féin a scríobh agus rud inteacht chomh difriúil agus chomh substaintiúil agus doimhneacht iontach lena cuid saothair. Tá an oiread daoine ann, tá sé speisialta. Yeah, braithim go bhfuil an-bhorradh faoi cheol na hÉireann agus ceol Gaelach le cúpla bliain anuas agus bhí ócáid ollmhór ar siúl san RDS an deireadh seachtaine seo. Cén teideal a bhí air sin arís? Yeah, um, yeah, Re-sung nó? Rud inteacht mar sin, bhí siad ag ceiliúradh 100 bliain d'Éirinn mar, yeah. mar an Saorstát cibé. Um, Tá sé ar RTÉ ar an 30ú lá um, an lá saoire bainc creidim den mhí seo agus bhí sé chomh spéisiúil an éagsúlacht a bhaineann leis agus an réimse, like gach duine ó Cholm Mac Con Iomaire agus Bláth na hÓige go Denise Tyler, Dermot Kennedy, Lisa Hannigan agus gach uile duine idir eatarthu agus is breá liom nuair a nuair a bhíonn just scáth an méid atá ag tarlú. Um, cheap mise go bhféadfaí beagán níos mó rapcheoil a chur isteach caithfidh mé a rá mar tá an-bhorradh faoin earnáil nó an cineál réimse sin faoi láthair go háirithe i Luimneach ach fud fad na tíre dáiríre agus bhí sin go mór le sonrú um, ag Ireland Music Week an tseachtain seo caite just an an méid sin um, you know, popcheol beagán níos uirbí, R&B, um, an, an stíl sin tá sé ar fad ag teacht chun cinn, caithfidh muid Kneecap a lua ar ndóigh chomh maith. Agus bhí sé spéisiúil, bhí iriseoirí ó Rolling Stone agus Nylon um, a bhí ag taisteal ó Mheiriceá agus bhí siadsan, ba iad a luaigh Kneecap ón ardán seachas éinne anseo, cheap mé go raibh sé sin suimiúil. Um, So yeah, tá an oiread sin éagsúlachta ann anois agus uaireanta bíonn sé deacair b'fhéidir um, teacht ar dhaoine nua toisc go bhfuil an oiread sin ann nó an oiread sin ag tarlú bíonn sé deacair díriú ar ar aon ghné ar leith nó aon uh, ealaíontóir nua amháin. Ach um, ceist a tháinig aníos cúpla uair agus muid ag freastal ar an gcomhdháil sin ná an chaoi ar a dtagann muid ar cheol anois agus Um, you know, bhíodh sé an-traidisiúnta sa gcaoi go gcloisfeá duine ar an raidió nó b'fhéidir go bhfeicfeá é sa nuachtán, cheannófá an dlúthdhiosca agus bhí sé chomh simplí le sin. Agus ar bhealach bhí sé sin an-srianta nuair a deirim os ard é, tá sé sin chomh teoranta. Um, agus ar bhealach toisc go bhfuil sé chomh hoscailte anois tá teorainní nua ann agus tá sé deacair ar bhealaí nua. Ach cén chaoi a n-aimsíonn tusa do chuid ceoil? Bímse ag bímse ag úsáid tá mise gafa le Instagram agus sílim go bhfuil sé chomh áisiúil mar mar mhodh cineál le cumarsáid a dhéanamh le daoine agus le le theacht ar rudaí úra. Sin an cineál modh is is mó a bhímse ag úsáid. Ach sílim go bhfuil sé níos níos deacra anois ná mar a bhí riamh theacht ar cheol úr os rud é mar a dúirt tú bhí sé iontach iontach furast nuair a bhí mise ag fás aníos bheinn ag léamh Smash Hits mar shampla agus bhí fhios agam go raibh na hamhráin seo, go raibh na halbaim seo ag teacht amach, bhí mo chuid mo chuid airgead póca sábháilte agam, rachainn go dtí an siopa dlúthdhioscaí agus cheannóinn ceol úr. Agus shíl mé ag an am sin fosta agus tá mise cineál ag dul siar anois go dtí deireadh na nóchaidí agus tús na mílaoise, go raibh níos mó bannaí agus amhránaithe as an tír seo. ag déanamh go maith nó ag baint rath amach i dtíortha eile thar lear, sa Bhreatain mar shampla, Meiriceá agus áiteanna mar sin agus má smaoitiú ar leithéidí you know na Corrs agus Westlife, Samantha Mumba agus moll mór daoine mar seo. Tá sé i bhfad níos deacra, sílim, os rud é go bhfuil an oiread sin ceoil amuigh ansin agus an dóigh atá na cairteacha, mar shampla, curtha le chéile. Thiocfadh le hamhrán a bheith ina shuí ag barr na cairteacha anois ar feadh 10 seachtainí agus ní ní athraíonn na cairteacha agus tá sé iontach doiligh ansin, go háirithe anseo in Éirinn. do cheoltóirí agus amhránaithe grúpaí na tíre seo briseadh isteach sna cairteacha an rogha ceathracha nó rud inteacht mar sin. Agus tá sé doiligh agus nuair a théann tú ar leithéidí Spotify agus na hardáin seo, tá sé chomh doiligh you know, thiocfadh leat, you know, ainm cineál seinnliosta nó rud inteacht mar sin a chur isteach ag iarraidh thart ar ar roc-cheol as Éirinn nó popcheol nó pé rud atá ann agus tá sé iontach doiligh thart ar cheol úr agus caithfidh tú cineál a bheith ag brath ar ar thionchairí agus iriseoirí atá ag cur rudaí in airde ar Instagram le cineál aithne a chur ar cheol úr. Um, agus yeah tá sé doiligh agus go háirithe anois os rud é le rudaí cosúil le TikTok, bíonn amhráin ann agus tá siad cineál i bhfastach i i gcinn achan duine atá ag úsáid na na hardáin seo agus ní cé go bhfuil an oiread sin ceoil amuigh ansin níl cineál níl an luas céanna leis na cairteacha ná luas céanna le cineál iriseoireacht an cheoil agus a bhí ag dul siar 20 bliain ó shin, mar shampla. Is spéisiúil an oiread sin uaireanta a luadh TikTok ag an gcomhdháil sin, gach uile chaint, gach uile ábhar, bhí sé ag teacht in airde arís, arís, arís eile. Agus tá sé chomh deacair mar tá sé iontach mar áis le teacht ar cheol nua agus tá you know, leathanaigh ar leith atá ann le ceol nua a chur chun cinn, ansin tá gné sin de cineál tá tú ag iarraidh go mbeidh do cheol viral so go mbeidh sé in úsáid ar go leor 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 físeán agus tagann tú ar amhrán nua ar nós Strangers le Kenya Grace a bhris isteach sna cairteacha le gairid de bharr go raibh sé in úsáid ag daoine ar TikTok. Ach ansin tá sé sin chomh um, sealadach nó ephemeral mar rud mar d'fhéadfadh daoine sult a bhaint as an 30 soicind sin 1,000 uair ar an aip ach b'fhéidir nach raibh siad chomh fada lena é a cheannach arís. Nó you know b'fhéidir go dtaitneodh an t-amhrán amháin sin leat ach níl tú ag éisteacht leis an albam mar sin nuair a thagann ticéad ar díol an bhfuil tú chun ticéad a cheannach go amhrán amháin go háirithe agus dul in airde costais i gcónaí. So tá sé an-chasta mar rud is uirlis den scoth atá ann agus bhí go leor cainteanna an-dearfach faoi, now bhí an chomhdháil urraithe ag TikTok freisin caithfidh mé sin a rá, so bhí an chaint ar fad an-dearfach. Um, ach bhí ceisteanna agam maidir le cén chaoi a bhfuil siadsan ag cur leis an earnáil ceoil mar tá an earnáil ceoil ag cur chomh mór sin leis an aip agus ansin an cheist faoi you know, meabhairshláinte ár scríbhneoirí agus ár gcruthaitheoirí agus daoine atá anois sáinnithe sa cineál yeah. rat race seo a bhaineann le TikTok. Tá sé millteanach millteanach doiligh mar bhí mise ag smaointiú díreach ansin ar amhrán níl a fhios agam an teideal atá air it's like oh no oh no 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 an ceann sin agus bhí sé Bhí na hamhráin ar eolas agat agus ní bhíonn an teideal ná an ceoltóir ar eolas agat. Sin an rud agus you know bhí bhí sin ar déarfainn milliún físeáin ar TikTok agus ar Instagram agus rudaí mar sin. Nuair a chuaigh mise ansin ag éisteacht leis an t-amhrán ar fad, ní oibríonn sé mar amhrán iomlán, tá sé cineál cruthaithe leis an 30 soicind sin a úsáid sna físeáin agus mar sin de. Agus sílim, you know, ceann de na hamhráin eile a sheas amach go mór domhsa a rinne go hiontach mar gheall ar TikTok ach ansin bhí mé díreach ag smaointiú ansin ar Unholy le Sam Smith agus Kim Petras agus bhí bhí sin san san oiread sin físeáin ar TikTok, ar Instagram agus rudaí mar sin agus rinne an t-amhrán sin go hiontach sna cairteacha ach ansin nuair a tháinig an t-albam amach ní ní raibh an éileamh céanna air agus níl fhios agam bhí sé bhí tá sé iontach iontach spéisiúil agus Sílim sa lá atá inniu ann fosta go bhfuil sé iontach iontach suimiúil le cairteacha na n-albam. An chuid is mó de na halbaim atá ag déanamh go maith, tá siad amuigh le blianta, is cineál de bhailiúcháin greatest hits agus rudaí mar sin atá iontu. Tá sé chomh doiligh do cheoltóirí cuid ceoil úr s'acu a chur chun cinn agus go mbeadh an t-éileamh céanna air. Tá an ceol níos. I don't know, níl mé ábalta smaoitiú ar focal i nGaeilge ach disposable ná mar a bhí nuair nuair a bhí mise i mo pháiste, you know, rachfá go dtí'n siopa cheannófá caiséid nó dlúthdhiosca agus bhí ort éisteacht leis sin arís agus arís agus arís agus arís agus bhí aithne agat ar na hamhráin ar fad agus bhí luach ar an méid a bhí ceannaithe agat. Whereas anois os rud é go bhfuil ceol ar fáil chomh héasca sin, níl níl an luach céanna ar cheol agus tá sé millteanach millteanach doiligh dá bhuel sílim nach bhfuil is beag amhránaí atá ábalta airgead a shaothrú ó bheith ag eisiúint ceoil, caithfidh siad dul agus ceolchoirmeacha agus camchuairteanna agus obair eile a dhéanamh agus tchíonn tú sin le cuid is mó de na daoine atá ag obair san earnáil cheoil sa tír seo, tá post eile acu. So tá sé, tá sé, tá sé, tá, tá rudaí iontach iontach dearfa faoi leithéidí TikTok agus na hardáin sin ach ar bhealaí eile tá sé ag éirí iontach dúshlánach do cheoltóirí agus daoine atá ag cruthú agus ag eisiúint ceoil fosta. Luaigh tú ansin an nós albam nó cassette nó cibé rud a cheannach agus éisteacht leis arís is arís eile go dtí go mbíonn na focla ar fad ar eolas i do ghlanmheabhair. Cén cinn a sheasann amach dhuitse a cheannaigh tú agus tú níos óige agus a d'éist tú leo? Bhí mise ag smaointiú ar seo le gairid os rud é bhí bhí clár faisnéise nó tá clár faisnéise ar Netflix tá mé ag meas le David agus Victoria Beckham agus ní fhaca mé an rud iomlán go fóill. Chonaic mé an físeán sin le Victoria Beckham ag maíomh gur ón aicme oibre daoithe agus yeah. Posh Spice shíl mé go raibh sin iontach iontach greannmhar ach is cuimhin liom nuair a chuir sí a céad singil ina aonar amach, Out of Your Mind, rinne sí sin le True Steppers agus Dane Bowers agus is cuimhin liom bhí mé go huile is go hiomlán gafa leis an t-amhrán sin agus siar siar sa bhliain 2000 ní raibh sé cosúil le anois, you know, chomh luath agus bhí amhrán réidh le theacht amach, thiocfadh sé amach. San am sin bhí, bheadh na hamhráin ar an raidió ar feadh cúig nó sé seachtainí agus ar Top of the Pops agus CTUK agus na rudaí seo ar fad sula raibh an singil eisithe agus is cuimhin liom bhí mé i nDún Éideann le mo sheanmháthair ar feadh cúpla seachtaine ag an am agus is cuimhin liom ag éirí ag leath i ndiaidh a sé ar maidin agus ag dul síos go HMV ar Princes Street chun an caiséad a cheannacht agus tá sé agam go fóill agus tá sin cineál giota beag cringe ach giota beag galánta ag an am céanna. Ach sin, you know, sin mar a bhí sé agus, you know, sin bhí, you know, cé go bhfuil an-chuid daoine ann a cheapann go bhfuil an t-amhrán sin millteanach ar fad, you know bhí luach ar ar cheol, bheifeá ag fanacht le rudaí theacht amach agus mar sin de. Sa dóigh atá daoine le Taylor Swift anois agus tá sé iontach sin a fheiceáil agus daoine eile cosúil le Lana Del Rey, bíonn daoine ag fanacht ar na halbaim ag teacht amach agus téann siad agus ceannaíonn siad na halbaim ar ar an lá a thagann siad amach agus suíonn siad agus éisteann siad le achan uile amhrán agus bíonn siad ag déanamh cineál imscrúdú ar na hamhráin ar fad agus bheadh sé iontach dá mba rud é go raibh an nós sin le níos mó ceoil. Ach sin sin rud atá sin rud iontach speisialta a bhí ann blianta ó shin atá cineál caillte agus tá sé iontach go bhfuil an cineál fandom sin ann le leithéidí Taylor Swift agus Lana Del Rey agus bannaí mar sin ionas you know tá súil agam go dtiocfaidh sin ar ais níos mó. Tá go leor faitíos i láthair na huaire mar gheall ar AI sa gceol agus an tionchar a bheidh aige sin ar an earnáil trí chéile go mbeidh Ceapaim féin nach rud diúltach ar fad ar fad a bheidh ann mar déanann sé roinnt mhaith cineál democratization is dócha ar na huirlisí agus na cineál bunús an cheoil agus an chaoi go gcruthaíonn muid é sa gcaoi go mbeidh sé níos inrochtana go daoine nua, daoine ag tosú amach agus mar sin de. Ach tá go leor imní faoi you know, AI ag glacadh ról an cheoltóra nó an ealaíontóra agus ceapaim dáiríre nach mbeidh sé sin ina fhadhb de bharr na fandoms sin agus de bharr go mbeidh níos mó luach ar an bpobal a tógtar timpeall ar an gceol agus cineál an an mothúchán a thugann ceoltóirí áirithe don lucht féachana agus mar sin de, like an pobal a bhíonn ag leithéidí Taylor Swift nó Harry Styles agus chonaic muid i rith an tsamhraidh na físeáin agus. you know, na damhsaí a bhí á gcumadh acu agus na nósanna a bhí á gcruthú acu le freastal ar na ceolchoirmeacha, bhí you know, éadaí ar leith á gcaitheamh ag gach duine. Ní dóigh liom gur féidir le AI é sin a athchruthú. Ceapaim gurb iad na daoine ag an chroílár, b'fhéidir, a thabharfaidh an croí ar ais don cheol agus b'fhéidir go ndéanann sé maitheas ar an iomlán. Sílim go bhfuil an ceart agat mar cineál nuair atá an deireadh ráite, is rud iontach sóisialta atá sa cheol agus fiú nuair atá daoine ag fás aníos agus rud a thagann aníos go minic nuair atá mé ag déanamh Mo Cheol Thú ná tábhacht an cheoil sna déaga agus Bíonn ceol in úsáid ag daoine le aithne a chur orthu féin mar dhaoine agus le aithne a chur ar dhaoine eile agus is cuimhin linn ar fad a bheith sa mheánscoil, mar shampla, agus bheith ag crochadh thart le daoine a bhí cineál suimeanna céanna acu agus mar sin de agus you know you know bíonn cuimhní againn ar fad an chéad ceolchoirm a bhí againn agus rudaí speisialta mar sin agus sílim, mar a dúirt tú, níl AI ábalta an chineál mothúchán sin a chruthú. Tá sé cineál, tá siad i ndiaidh é a thriail le rudaí ar nós an Whitney Houston hologram agus mar an gcéanna le bhí cur i láthair a rinne siad ag na Billboard Music Awards nó rud inteacht mar sin le Michael Jackson agus bíonn rud inteacht iontach fuar faoi sin. Now sílim go nglacann daoine leis i gcás ABBA agus an an Voyage, glacann daoine leis sin as rud é go bhfuil ABBA i ndiaidh a ráit arís agus arís nach bhfuil siad ag iarraidh camchuairt sa bhfíorshaol a dhéanamh agus you know tuigimid ar fad sin agus na cúiseanna taobh thiar de ach you know níl daoine chun dhul agus you know hologram de Taylor Swift a fheiceáil má tá siad ábalta Taylor Swift í féin a fheiceáil ná you know fiú is cuimhin liom dhul ag ceolchoirm de chuid Ed Sheeran ansin le bliain nó dhó anuas agus tá cineál croí agus anam ansin nach dtig le AI a chruthú ná a bhaint amach. Agus sílim ag dul amach anseo fosta beidh níos mó de bhéim agus tá níos mó de bhéim anois ar ceolchoirmeacha beo agus like bhí sé iontach suimiúil ansin le gairid you know an banna Huartan as Béal Feirste, an chineál frenzy, an rud atá go hiontach ar fad agus bhí sé tuillte go mór acu faoin chéad ceolchoirm a rinne siad, bhí siad ag Féile na Gealaí, bhí siad dochreidte agus rud a bhí iontach iontach suimiúil ná b'in an chéad ceolchoirm a rinne siad agus bhí achan duine ag caint fúthu ina dhiaidh, right, tá seo, tá seo millteanach speisialta, tá seo go hiontach agus ansin rinne siad cineál ceolchoirm thuas sa bhaile ansin i mBéal Feirste agus bhí achan duine ag iarraidh dhul agus freastal ar an cheolchoirm agus bhí daoine ag cur rudaí in airde ar na meáin shóisialta agus bhí buzz iontach iontach speisialta faoi. Agus tá sé iontach nuair a fheiceann tú sin agus níl AI ábalta rud inteacht mar sin a bhaint amach agus sílim go mbeidh níos mó de bhéim ar ar cheolchoirmeacha beo amach anseo fosta. Cinnte. Céard é an t-amhrán deireanach a d'aimsigh tú in the wild? Nó. Fan go bhfeicfidh mé anois. Tá sé suimiúil, le le hamhráin bíonn siad molta domh go minic. Ceann atá mé gafa le le gairid agus Moladh moladh domh éisteacht leis seo ná amhrán de chuid Melanie Martinez, Pity Party. Á bhí tá sí iontach agus bhí rinne sí leagan beo de ar chlár teilifíse éigin agus sheol mo chara Adrian an físeán chugam is tá mé gafa leis an t-amhrán sin ó shin agus sé iontach iontach suimiúil le gairid bhí tionscadal ar siúl againn sa rang ar scoil, tá rang a 5 agam i mbliana agus bhí duine de na cailíní ag déanamh tionscadal ar Melanie Martinez agus chuir sí ceist orm ó you know dúirt mé dúirt mise go mí go mé go mbím ag éisteacht le Melanie Martinez agus luaigh mé Pity Party agus she's like you know tá sin cineál overrated agus bhí mé like oh god cringe face bhí mé like here. Ag éisteacht. Achan, achan uile seort rud faoin spéir. Bhí duine de na páistí ag canadh The Sound of Silence lá amháin agus dúirt mé, sin cineál, cha raibh mé ag súil leis sin. Tá siad, bíonn siad ag éisteacht agus sílim de bharr go bhfuil. go bhfuil siad ábalta, aithníonn tú an chineál lorg atá ag TikTok agus rudaí mar sin ach de bharr go mbíonn siad ábalta a dhul agus éisteacht le ceol ar bith, aon rud, tá tá na suimeanna ceoil chomh éagsúil óna chéile. Tá sé iontach iontach suimiúil ach yeah, no de réir dealraimh tá Pity Party overrated ach tá mo chroí istigh ann. Cé eile? Um, cé eile? Um, bhí sé suimiúil actually le gairid chuaigh mé ag éisteacht le seinnliosta amhráin a bhí ag barr na cairteacha sa Ghearmáin sna 1980idí. Tháinig mé trasna ar físeáin ar YouTube. Yeah, iontach iontach niche ar fad agus d'aithin mé actually tá go leor den cheol seo iontach iontach suimiúil agus an rud a thug mé fá deara ná you know, ba chuma, you know, ba chuma leis na Gearmánaigh nuair, you know, tá siad breá ábalta cineál rialacha s'acu féin a scríobh agus rudaí s'acu féin a dhéanamh le, le cúrsaí ceoil. So bhí moll mór. Agus an ceol i nGearmáinis a bhí sa chuid is mó de nó an raibh Meascán, bhí, yeah, bhí meascán agus stuff idirnáisiúnta go leor, an, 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 an cheol is mó a sheas amach domhsa ná ceol Gearmáinise. ceoltóirí cosúil le Falco agus Peter Schilling agus daoine mar sin. Yeah, tá sé aisteach agus tagaim trasna ar rudaí mar sin anois is arís agus an chineál nós a bhíonn agam fosta ná nuair atá nuair atá amhrán gur maith liom, éistim leis arís agus arís agus arís agus arís agus arís agus yeah. Sin rud Sin atá agus Padam caillte Pam. agam beagán. Bhí bhí an nós sin agam dá mbeinn gafa le hamhrán go n-éisteoinn leis 300 uair agus like Yeah. ní fhéadfadh aon rud eile breith suas leis ar an Spotify Wrapped fiú dá mbeinn bréan de faoi dheireadh na bliana. Ach de bharr go bhfuil an oiread sin ceoil ann agus níl 's agam an mbaineann sé leis an gcaoi go mbíonn muid ag cur cláracha ceoil i láthair nó scríobhaim beagán faoin gceol freisin, braithim brú i gcónaí bheith ag éisteacht leis an gcéad rud eile. Agus tá an liosta, tá liosta nó seinnliosta agam de cheol le héisteacht leis atá níos faide ná probably cinn atá cloiste agam cheana. Ceapaim go bhfuil muid á gciceáil amach ó chomhrá 23. Bomaite, yeah, b'fhéidir b'fhéidir trí nó ceithre bomaite níos luaithe mar caithfidh mé rudaí a aistriú. Agus beidh rudaí teicniúla i gceist leis sin. Sin go breá. Lean ar aghaidh go dtí tiocfaidh mé isteach oraibh ar an ar líne. Tá tú tar éis ár sruth cainte a bhriseadh anois. Oh my Bhí orm féach a ghlacadh is bhí mé ach tá Seán tá sé go chuir tú ceist ar bith ar an Cén tairbhí? Seán Ó Murchú sé dul isteach orainn. Beidh muid libh ar feadh cúpla nóiméad eile. Níl 'fhios a'm an bhfuil bealach do daoine labhairt linn, ba dheas like ceisteanna a thógáil nó rud éigin. Yeah, bheadh sin go hiontach. Níl 'fhios a'm an bhfuil sin indéanta ach is féidir labhairt linn ar Instagram, TikTok, Twitter, cibé áit ag Raidió Rí-Rá. Seán T Ó Dúcháin. Seán T Ó Dúcháin ar Instagram agus ar Twitter fosta. Yeah, chuir mé an-spéis go hard sa gceol an rud sin a luaigh tú faoi rang a 5 bheith ag éisteacht le gach cineál rud. Like, tá sé sin an-suimiúil mar ceapaim go raibh sé sin fíor fiú nuair a bhí muid ar scoil, like, is cinnte nach raibh an rogha céanna ceoil agam is a bhí ag mo dhlúthchara, bíonn muid fós ag argóint faoi sin. Um, agus bíonn daoine cineál ag rá like, oh, tá Spotify ag athrú gach rud agus YouTube ag athrú gach rud, but like, ní raibh Spotify nó YouTube ann an t-am sin agus bhí bhí sé sin fíor fós. Yeah. Um, Caillteanas mór a bhí in Phantom FM ceapaim. Yeah, like is cuimhin liomsa you know, bheith sa mheánscoil agus ag éisteacht le Phantom FM agus Bhí sé chomh cool. Ah, bhí sé bhí sé speisialta agus eh, bhí bhí tréimhse 3 nó 4 bliana ann, tá mé ag meas, agus bhínnse ag éisteacht le Phantom FM mall san oíche agus chuirfeá aithne ar rudaí úra. Má smaointiú leithéidí Bell X1 agus Snow Patrol agus bannaí mar seo. Yeah, Damien Rice agus you know daoine mar seo. Um, Daoine nach bhfuil cur amach acu ar Phantom toisc go bhfuil siad an-óg. Nó b'fhéidir nach bhfuil sibh in Éirinn, is cineál stáisiún ailtéarnach bradach a bhí ann, so Pirate Station. Um, agus bhí sé thar cinn agus tháinig cuid de na DJs ab fhearr a bhí againn, uaidh sin tháinig cuid de na hamhráin agus na bannaí is mó agus ceapaim sa lá atá inniu ann is iad a bheidh ag casadh like Pillow Queens agus mm -hmm. Kojaque, Fillmore, um, Thanks Mom, like bheadh siad ag casadh an stuff sin dá mbeadh siad ann anois agus sin na ceoltóirí ar gá dúinn tacú leo ceapaim agus yeah. nach bhfuil le fáil ar ardáin i gcónaí. Casann muid iad ar Rí-Rá nuair is féidir nó um, Ach yeah, ba dheas rogha alternate bheith ann. Sin an rud agus bhí siad i gcónaí go maith, bhí sé iontach iontach suimiúil, bhí siad i gcónaí go maith ag aithint rudaí go breá luath a bhí iontach iontach speisialta agus difriúil agus go raibh caighdeán iontach ard iontu agus you know go leor daoine a bhí ag déanamh ceol go neamhspleách agus ansin an chéad rud eile a tharlódh ná bheadh albam tagtha amach agus dhéanfadh an t-albam go hiontach agus bhí ardán ar dóigh ann agus bhí 's agat i gcónaí le Phantom dá mbeifeá ag éisteacht isteach go gcuirfeá aithne ar rud inteacht iontach iontach speisialta úr. Yeah, is mór an trua nach bhfuil rud inteacht mar sin ann. Agus is dócha fosta is rud é you know gur cineál pirate station a bhí ann. Bhí siad ábalta rud s'acu féin a dhéanamh agus bheadh siad ceol s'acu féin i gcónaí agus ah bhí sé iontach. Cuimhní maithe. Hello, Sheáin. Cad é mar tá sibh? Is fada an lá go bhfaca mé sibh. Siad le le intervention a dhéanamh. Níos tusa Gráinne seo ag ar grá ar an trá. Grá ar an trá. Nach bhfuil sé feicthe agat fós? Chonaic mé rudaí ar na meáin shóisialta right agus mar sin de. Tá sé ar siúl anocht ag a 9 má tá éinne ag iarraidh breathnú air. Bímse ag éisteacht le Lyric FM nó bímse Radio 4, BBK nó rud éigin mar sin. Raidió Rí-Rá. Oh, Raidió Rí-Rá, Raidió Rí-Rá, yes, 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 cinnte, cinnte. Right, here, caithfidh mise sibhse imeacht, fíorbhuíoch, caithfidh sibhse imeacht agus caithfidh mé mar caithfidh mé rud a athrú agus ní an duine is fearr, well, níl an taithí chéanna agamsa ar cúrsaí teicneolaíochta. Muna oibríonn seo beimid ag beidh comhrá ag dul amach ar smoke signals agus ar no Morse code as seo you know muna oibríonn seo i gceart. So caithfidh mé tús deireadh a chur leis anois a chairde. Go raibh míle maith as an deis, bhain muid an-sult as. Ah, bhí sé speisialta, go raibh míle maith agat. Maith sibh.